O te whatala whatu I le atunu, maha lor fo lau ni fo tai au fo tātou au lia, o le stofis furu iwa aso le fo launga ia me, te usanga I lua afe lua sifuru mo le lua. Si fonga le neo le lau mua Wellingtone, alo mai au si mai al wha fonga le tātou sauni ngā lotu le tai nei, teita ia le sunga, le whawhenga, Pastor Tomasi Taito, le mai le Livingstone Evangelism Ministries I Lower Heart. E usi mai al wha fonga. Le atuai, whaapea o na nau o le aila I vai tafi. O lo whaapea o na nau o lo uanganga I a te oe. Ua fia inu lo uanganga I le atua. O le atua soifua. O a fea ea o te alua I loa ai au I luma o le atua. Ua whaia ulo I mata ma ume e ai ao malapo. A o whai mai pea I lato o fea ea lo atua. O te mana tunatu I ia mea, o na whaavai ai lea o lo uloto I tutonu I a te au. A wasa mātou o whaatasi ma le toa tele. Ma mātou savavali le fale o le atua ma le leo fia ma le vi inga. O le toa tele o e whai le tau saminga. Lo ua ngai, se ale mea ua e whaanoa no ai. Ma e atua tu vale ai I tutonu I a te au. Ia e whaamoe I le atua. Awa au te vivi I atu I a te ia. Ono o le whaoratanga mai o na luma. Moni upu a le whai salamu. Lo mātou atua I le nei tae au. O mātou anganga, o mātou tangata a toa. Mātou te fia a ai, mātou te fia feinu. Mai lo wanganga. Lo wanganga lea na te whaamalo si ina. O anganga o tangata uma I le nei tae au, latou uma. Ma leifua mai, whanunga le lei, ona o le tau singa. Ma le leo leonga o louka ao maalosi I lunga ia te I latou. Le mātou te whawhitai Jesu ona o le mano o lautoto. Ua mawhai ai ona mātou toi au lia mai. O se aso wa e whaopopo I soifua o tangata, ma so mātou wola. Mātou te vivi iae ma mātou whaapea ifo. Mātou wangangai, lo wangangai. Mātou te whiawhiainu atu I a te oe. E nau e pei o le nau o le aila I le vaitafe. Le nau o mātou wanganga lo mātou atua. Ina ia maafuta ma lo wanganga. I le ao a toa ma le po. Vi ia oe lo mātou atua I le nei tai au. I lau tau singa, I au tangata. Pita I au na. O au sina o ratu nu ai maise, mātou uma, tupulanga, ma so o se tangata. Ua e lavia ina, ua e toi au maia, ua e toi tai mai o lātou soifua. I le nei tai au fō. Vi I ai oelo mātou atua, I lau lava suafa Jesu o mātou wale ma mātou wala au atua. Amene. Ia, la tātou pese maile. Nei tai au, ia tātou. Mata I lea. Lo watu
Luka nuna ta upe sruma lima. No wo o mai tātou i le whai upe valu e whape neilo na whai tauina. Oi ea fo i le whawhine e ana tupe fuanga fulu. A whai ere i loa i ate ia le tasi tupe. E le tutu e se afi, ma tafi le fale. Ma matua sa ili iai se ia maua. Una tātou tala noa maile a matangole. Nei vai aso ole tangata ua se po le māmoe ua se. O le tala lea i le whawhine ua whaamatala mai ai le tupe ua leiloa. Po le tupe ua pau ona le winga o le tala le melea. O le tupe nei e se fulu e ilunga o le veli po o le tali fufonga o le whawhine. E se fulu tupe e mawhaina e tau ai i luma o le uwhimata o le whawhine. E tā pena e avelo na ola i lana tani. O le amatanga po le mafuanga lea o le ola o le whawhine. Na te iloa ilona whaata waina. Le value o le tangata. Lua. O le tala lea o lo whaamanatu mai a te i tātou ina ua tā pena le whawhine lea e ofo ina lona ola i lalo lana tani. Le mafuanga lea e se fulu ai a tupe e whaapena o nei lunga o le uwhimata o le tina i le teimi alu ai le tina i utaia i le teimi alu ai e whaipoipo o le winga o le tala e le mawhaina le iloa se ilonga e pau ese mai le mea o loo whaapena o na tautau ai e se fulu e le o se me te tangotu ese se si mea o le e alu atoa atu penei to tonu o le uwhimata le rongo winga e whaamatala mai ai na pau ese le tupe le tasi mai le mea na tu uina ai e le atua po le te tala no atu i le amatanga o le tatou o le mea na tu ai oe le atua o le lofa lea ina
lau tele o le alofa lea o le atua, o le maualunga, o le umi, o le loloto o le alofa o le atua, i ate oe mau. Na ia tu uai oe le maualunga lea i tatau o na tātou wola, ma e soifua ai i le olanga le nei, e whaatalitali ai louto e whairoa i mai Jesu Keriso. O lea la ua au mai ai i le tala lea, e fōringa, e whaamatala mai i ate haule, e le anganga pa ia le tala lea, o le tangata ua pa u. I ai le tangata ua se, po ua sasi, lana whai unga, o le mea na ia whaia. Ai e iai fo i le tangata ua pa u mai, mai le angasala, ua le mawhai e se lima o se tangata, o na toi a apa atu i ai, o lo soifua o lo atua, o le a ao le mawhai o na wha apu upu uina, na te lawe ina po o le ale ma mau, po le ale maua lalo, o le mea ua e pa ua na i ai, o le a ao le mawhai na wha atu la i mai ma toi au mai i ate oe ilunga. So o le tupe la le se furu, ele o whaapea o se mena whaaputu ngā tupe na mawhai ua le iloa. O le mena i to tonui na i le veli po le uwhi mata le tina, ai uapa u ese le tasi. E whaamatala mai lo tātou wola au nanga, po lo so i fua i le tae haole nei. I lo ala wha i mai le manui o le atua i le tae haole nei. E iai le teimie e te wha le tonu ai ma o wha le tonu. E iai le teimie te pa u ai i se, ai aua e te whaavaivaia ina, aua e te nofoa ina. O ngā whai mai le tala, e ao o na tafi ma tutu le la mepa. E tala ngoa mai le mea lea, e ma whai lavana ma naia le ola, e tafi. O le tafi, e wha matala mai ai, le mea na e pa uai, po le mafu anga na e pa uai. Le ngaruenga o lo o whai e au na le atua po o mātou nei, i le aso sa, ma le aso sa, lato te launga ina le fionga le atua, ina ia mawhai, o na tafi, le winga, ina ia mawhai na whaamama ina pea oe, matu uina le loto tele i ate oe, matu uina le whaamoe ola i ate oe, mata watu i ate oe, e iai le manuia i tua atu o le oti, e whaamatala atu o le upo le atua, o le mena e ta o le tafi. Ai o le tutu o le la mepa e maua ai oe lava ia. E te iloa ai lava oe lo wola wha mamaina. Le tu ai ngā tangata o lo o iai lava oe. Mea le e mānai ai le wha matala mai ona. O le salamo e wha se fulu. La whai tau ian whai upa e lua. Le whai upa e lua e whai mai. Na ia ave ina e au ai le lua e mālai ai. Ma le mea matua pala. Na wha atu ina fo i o vai lungo le papa. Ua ia wha mautu ina ai la usavali. O le tala le tangata o tā vita. O le tala a le tangata na pa u. Ai o le tala a toa le mele peifo na tātou a mata mai le maa moe na se. O le tala nai au mai ai. O le fina ngalo lea o le atua ia te i tātou au e te nofo ai. Au e te se loa e nofo ai. Au o le whai unga o le tala. Wha mai ina ua maua le maa moe na se. Na matua isa pai le fata, ma wala au lia na uo, e oli ina ua sala mō le tangata. O le maa naia na pe o le au wha inga a toa na o le tala le nei. O le oli o le langi, ma le oli o le fina ngalo le atua, ina ua e sasi, ai te wha apea ifo i ate o e lo ua tua e, ua o se, ua o sasi, ua o wha le tonu. E o le mana ia e le atua, pei o le tala le na whai e Yesu. O saule farasai o ua whai mai mlanta talo. Whai mai o le atua o haa o le tangata e tō anga i le lotu. E le misi sa o lotu. E le misi la use furua. E le misi. Ai tū le te lona ma whai mai na pōpōlo na whata. Whai mai i ate i alo o tu ai. Alofa mai. O haa o le tangata nga sala. Le langona lea o le tangata na se. Po le langona o le tangata ua pa u. Tātou te le no foai. Po le ase mea ua e sasi ai, po ua e pa ua i foi. I le savalinga o le nei tausanga male o ngā tutonu o le atatou o atu i ai, po o ana nafi. Lea ta ua atu i ate oe, le tatalo lea le tangata na pa u. Le tatalo lea ta vita na pa u mai ona o le ono patsepa. Le fai mai le tatalo na ia ave ina e au ai le lua manu e maa lai ai. Le maua lalo le ele e o iai se lima o se tangata. Le maua lalo le ele mawhaina o atu ai le lima o lau o.
Le mawalalo le mawhaina o atu ai le limo lo tu o lua se tu lau. Po o ai lava po o le au na le atua. Ai o le mawalalo lea, na o le a aoa lofa o Yesu Keriso. E mawhaina o atu i ai. Mai a apa atu, ma toe au mai oe, na mafu ai na tangi ta vita whai mai. I le whai upu moma e whaatari tali alo u loto i ate oe Jehova. Le mana ia leo le tangata wona iloa, ua ia sasi, ua ia pau, ua ia whaale tonu. Na te le alu loa, ai whai mai le tala le tātou tu si whai tau, whai mai na tafi ma tutu le la mepa. A o alu savalinga isara elu whai mai le atua, ia o tau manatua, le mea na tau pā u mai ai. Lea na iloa i le tangata po e pena pa u isara elu, po le a le la tau whaale tonu, ai na muri ai lava Yesu Keriso, le whai mai le tala Paulo ia Korinito, na muri a le papa, o ai le papa, o Yesu. Le rata uatu ia te oe le tae ao le nei. O lo o muli lava loa li i o Yesu Keriso ia te oe. Po o whea le mea o e iai. Po o e iai le whale mai o lo o iai ia. Po o i le whale pui o lo o iai ia. Po o le whale whaingaruenga o lo o iai ia. Po o lo whale e lau i loe sesi o lo o iai ia. Po o le maua lalo le lua lea. O lo o iai lava Yesu ia te oe. Na o lo whaapea ifo lava i lo loto. La ua Yesu e po lo atua ua o se ua o pa u mai le mea lea e lo i loa mai e se tasi e lo i loa e lo to e lo i loa e la ufana e lo i loa e lo wainga ai ua o pa u lea na fai mai ai le tala le tusi pa ia aua fai mai na tia tafi na ia i loa ai le mea o lo taati ai na ia tutu le la me pa na ia i loa ai o lo o pala le koin lea po o le tupe lea pena fai atu o le malama leo Yesu Keriso na te wha mamai na ai oe na te tau le lei ai oe na te wha matala i lumo lona ta ma haleluia leo lau savalinga aua e sasi ua e pau aua e te nofo ai le na fai mai ai le tangata le nei o ta vita ia te tātou le tae ao le nei fai mai na ia a apa mai na ia wha atu mai a te au i lunga vele maua lunga lea o le umi lea, po le lautele lea, po o le loloto lea o le alofa o le atua. E ui ana o sasi, e ui na o pa u, ai le mana o le atua tu o se mea mawalalo. Fai mai le tala ta vita i, fai mai na ia apa mai, manu o te mālai ai sea, e le au i ai se lima o se tangata. Po ai ale pele ia te o e le mawhaina auro na lima, i le lua e manu e te mālai ai. Ai fai mai le tala ta vita, o le lua manu o te oti ai, o le lua manu o te whanu ai, o le pau manu o te whanu ai, le pau na o pau ai, o le sasi na o se ai, o le mea na o leanga ai, e le iloa mai e se tasi, manu o te whanu ai, manu e lusi ai lau ainga, e lusi ai lau te olua, e lusi ai lau whanau, ai whawhetai ona o le alofa, ma le lau tele, le aro o le maualunga o le alofa o le atua, lea na ia fai mai ai tāwita, na ia a apa mai ia te au. Fai mai ua ia whaatu ia te au i lunga o le papa. Ua ia whaatu ia te oe whaatasi mai ia. Fai mai ua ia whaamautu ina la usavali. Ma na ia ia whaamatalanga e tāwita o le tala. Fai mai e ma le tala tāwita i le tala mole. Fai mai ua ia tuu fo i le pese fau i lo ngutu. Fai mai na tuu ina mai e te ia le pese fau i lo ngutu. O lo vi inga o lo tātou atua. E i loa ai e le toa tele. E mata tau ai i lātou ma lātou whaatua tua i a Jehova. Fai mai le tala tā vita na o sasi ma o pa u. Ai na ia au mai le lua lea. O ia wha mau tū lau savali. O ia tutu le la mepa. O ia wha mamā i a te au. Na o i loa le mena o pa u mai le tafi. O ia tutu le la mepa. O i loa ai. O tū mai. Ai lae o te pala. Ai o le tutu wino le la mepa. O ia wha mamā ai i a te au. Fai mai la ia. O ia wha mau tū lau savali. O ia tu mai a te au le mea maua lunga. Fai mai o ia tu upu i lo ngutu. O ia tu ulana pese o te pese ai. O ia na tu ule tatalo. O ia na ia tu upu maalie i a te au. O ia tu ule ngaluenga o te ngalue ai. Fai mai la i o le tala ta avita fai mai. Ina ia i loa e le toa tele. O te le i wha vai le te mina o sasi ai.
o te le i whaavai le te mina o pa uai, o te le i mosu i le te mina o whaale tonu ai, ai na o tu i lunga, na o ia whaatu ia te hau, na ia tafi o ia whaatu ia te hau, lea Samoa i le tae ao le nei, le mana ia nao le tatalo le tangata ina ua nei loa, na pa ai le whaavai ai, na ia whai maila na tala, ina ia i loa ele toa tele, ma mata tau ia Iova, te i loa o e lau sasi, te i loa o e lau pa haleluia, a e tū manu malo mai ai, e whai o he, ma whaata ita inga i le toa tele, e whai o he ma wha manu ianga i le toa tele, e whai o e le, e te au mai ale ola, i nisi na latou sasi, ma latou pau i le mea lava le tasi, a o le mea le wa e manu malo mai ai, o le mea le wa ia whaatuina ai o e ilunga, whaatasi mai ia, o ia tu o e le maua lunga, e te ola ai, whai mai ena ia latou i loa e le toa tele, e te le i vai le mea lea, o na manuia i la i o latou loto, ma latou whaatua tua ai ova, Samoa lea o ngale na, whaamanatu, o le alofa lau tele lea o lo tātou atua, o le maua lunga lea o le alofa o le atua, o le loloto lea ma le umi lea o lo na alofa ia te i tātou, na te le tu ua oe whaatusa, ma lo le lou whaale tonu, na te le tu ua oe lalo e tusa ma lou leanga, na te le tu oe pei o le sistema le lalo langi le nei, a e whaale tonu, e tu oe le mena e whaale tonu, e tusa ma lau soli tu la fono, a te iloa oe lou atua, na o lou whaapei, pei o le tatalo a tāwita, na o whaatalitali, na matua o whaatalitali lava ia Iova, o na whaasanga mai ai lea o ia ia te au, ua whaafofonga mai fo i o ia i la ualanga, pau lava lea, o lo whaatalitali, e lea na ona tauna e whaatalitali, matua whaatalitali ia Iova, e ui ia na ui tāwita i le whaingata, ina ua sasi, mapa ai mana o tāwita, e ola le tamaititi, ai o pena o whai atu, o le mana onga o le atua, ma le korsi na tu uai le atua tāwita, ma le savali na mana o ai le atua ia tāwita, na whai mai ai le atua, tāwita e le ola le tamaititi, na te i tāwita ua oti le tamaititi. A te iloa la, lea na manuia, whai mai na whewhewhe le telo tangata, ai mai senai fō mai, na latou wa aia le tama. Ai whai mai le tala le tuspa ia ina ua oti le tamaititi, na tū ilunga le tangata lea, ua ia ai, ua tā ele, ua toe wha au, lana savalinga i le atua. E le soso animo oe le tae au le nei, i le awhionga pa ia le atua. Le tātou te nei loa e tāwita, e nei loa e le atua, le whina ngalo alofa o le atua, e maua lunga le tu ua na tu uai e ia tāwita. E le mana ona i e toso tāwita i lalo i lana whaale e tonu, pe toso i lalo i lana mese se na whai. E alofa le atua i le tangata. O le maua lunga le na tu uai e le atua, le ola o tāwita ina ua sasi, ina ua pa foi. Ai whai mai le tala tuspa i ana ave ese le atua, le mea e na te tua fia tāwita ma au mai a tāwita i lalo. O le o tia le tamai te tipo le atali ilea, o le au mainga e le atua o tāwita ina ia sa ola na savali, ma ave ese le mea e na ia vai ai. E iai le taimi te whaapea la vai, o le mea le te manatu ai, o le mana onga le te mana ai whina ngaro, lofa le atua, e sila fia e ia, o le mea na e te toe vai ai foi, ma e toe pa uai. O nei maua lunga le mea mana o le atua tu uai tāwita, o le ala lea, e le mana o ai le atua, e ola le tamai titi lea, o na e tosoa i lalo le male, fina ngalo o le atua, i le mea tu uai le o langa o tāwita. Lea lana tātou vai, na toe tā pena ina lava e le atua, le tangata, na te whae ina, na te au maia, restoa ina le ori oli o tāwita, ma le ola o tāwita i le li. E whape nā i tātou le tae au le nei. Lea na pena whai mai e tāwita na o matua whaatalitali ia Iova. Le winga o le tala lea, na ia matua i salamo. O le fofo lea, i lo tātou sasi, ma lo tātou pa whafua se mai. Ai sea langa pena o whai atu. O le tupe na i e se furu, e le o ni whaaputu ngā tupe. O le mena pa mai i le veli, pa o le ufi mata o le tina, na te avelo na ola i lana tane, na pa mai ai. E whapena i tātou le tātou savalinga.
Le tātou wola o foina i le ali, e ia le teimi e sasi ai, ia i fo i le teimi e pa uai, a e whaalongolongo mai fo i le tae aole nei, a o tā pena ai lo waso, i le whaingaruenga, ti ute ma fe aule nei tae au, ia e mana tua le fionga le tua, le maua lunga, o le me mana o le tua tu uai oe, a whaiwa e sasi, ua e pa u, fai mai le tala tāwita na o matua ta talo, na o matua wha atali tali, na matua o wha mawalalo, na matua i o salamo, na o langona i le leo Jehova, ua ia tala noa mai, na ia a apa mai ai lo whawhitauri, na ia i loa le meo lo o tangi ai le ao marepo, na ia i loa le meo lo o ave avenga ai, na ia i loa le meo lo o whapena, ona peye e whai ma me polota ai, la usavalinga, a ole atua, e ou le malosi atoa, ole atua, e ona ina oe, ole atua, leana, ia au maia, lona fatu, e maliu mo oe, e fina ngalo lea ole atua, e toe tuu oe le maualunga, o le mehe te mana oia, impo le fina ngalo le atua, le maualunga o le fina ngalo le atua. Pena o fai atu la utala le nei tae au, e le au ia se lima o se tasi. E le au ai fo i se iloa o se tangata, le se sina te iloa. E mawhai ana e sau to tono le ainga, ai le mea lau atupu, e te nofo mai, ai ua e whaale tonu i manatu, ua lei sau ta oto e whai sau malo longa, ua lei se moe, ua lei ai se fe au e whaia, ua whaale tonu ai, ona ua e pau, ai le ai se si e iloa, o lo manatu e le mawhai e se tangata, ona toi whaatula i mai, i oe le mawhai e se tasi, ona whaatula i mai oe, aina o lo watua. Yesu ke riso lea, lea na whaia le whata oto, lea na whai mai, na tafi tafi. Maia tutu le la mepa. Ina ia iloa le mea na e pau mai ai. Ma ia wha mamaina oi le mala malama o ke riso. Pena o whai atu ina woa Israel wa manuia whai mai le tala le atua. Ia no nofo le manuia le mafu anga le na whai ai le atua Israel. Ia o tau manatua le mea na tau pa u mai ai. Ai sea o le mawalunga i o le mea na au mai ai le atua Israel. E le whai e le mawalalo le mea na tu wai e le atua na whawhanga ai ma whaainu ma au mai ai le atua lona nu. E whapena oi le sila whanga a le atua. So i fua i le tae ao le nei. E alu la i le tae ao le nei. Alu fia fia. Alu male oli oli. Ia eiloa. Wana olo watua wa ia whaatula i mai oi le mea lea. Pau lava leo le tala e te whaia. Whai lo watua e. Ua o se se. Alofa mai. Alofa mai ia tea. Lean whai mai e le tala Yesu. O le tatalo le na sili. Ina ua whai atu le tangata. Alofa mai ia tea. Ia le tatalo lea. Ma ia e matua whaatali tali ia Jehova. E alofa ngia i tātou e ia. A olo whaatali tali mai ia te oe. I sau tala no atu. Ma sau vala au atu. Vi ia oe lo mātou atua i le nei tae au. Whaftai ono lau upu lau whetalai mai o mātou anganga. O oe lava o le atua e le liliu. Pe mātou te sasi ma mātou whaale tonu. E le liliu lava oe lo mātou atua. E te tausi ia i mātou. E te leo lava ia i mātou. E te whaatuina mai i mātou. E te au maia i lunga i mātou e tusa ma le maua lunga e o lo fina ngalo e mātou te o lai. Lea lo mātou atua i le tae au le nei. Ta talo i le manuia o tangata i le tae au le nei. Ti ute ma fe au ma whaiva o lo tau ngalu e ina i le nei tae au. Ina ianga le lei oe i loa nganga pa ia i ate i lātou. Lavia ina ma leo ina o lātou ma fau. I lau wha amalo longa le atua i nisi o le whale mai. Le atua ina ia lātou malolo atu i o au. Wha atua atu i ate oe. Awa wana o oe lava. Mātou te mawai. Le ola i le olanga le nei. Ma le ola i le ola atali. Angale le atu oe le atu i nisi o le whale pui. Ina ia o ngā, ina ia lātou whaatali tali ai. Ina ia lātou salamo ai. Ina ia lātou i loa ai. E tonu lava oe lo mātou atua.
Whaftai le atua ono le nei fo ia la leo. I lātou umaro o ngā lulue, i to tono le ofisa le nei, po i to tono le nei ngā lungenga, we e to tofia i lātou uma. A mata mai lava i le pule, se i o lava i so se tasi to tono le nei, ngā lungenga po i to tono le nei, whaasalalau. Le tio whaasalalau, i e anga le leia te i lātou. Tau si i lātou le mana o lou lava suafa Jesu Keriso. Leo le oina o lātou mawhau whau, i o lātou manatu. I lou lava suafa Jesu o mātou ole ma mātou tatalo atuai. Amene. Amen. Ua whaafonga le tunu i tātou saununga lotu o le tau nei le teita ia he le sunga le whaawhingainga Pastor Thomas Taito ma le Livingstone Evangelism Ministries I lo hati a whafteitele lava ma lo ta pena le sunga talo fo ye familia le tua le yaso mo le fuanga whafteitele lava le uto e 2 minuti o le tale o le valu ya tatu pokalame le ata o le tai au ya so fo manuia le taimi. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Bavia, so fonga lo mua. Ata o le tai au. Tatu por kalame le ata o le tai au ia le fu tatu tu fe lo ai ia pe foi ona ia le aso na nafi ua fasa launga tatu no le lua le se foi ngal wen le tai au ma lo fo lau ma lo ta pena tai foi le tu le ona ma lo se fu muia ta lava lai ia ole tau foi fa malo la vol tai fo mon ono le fo tatu mau dia mai tai au matango fi le lo fo malanga le tu le fo tombua le sunga fa fenga di tai au ya wa foi le fala e wino le tatu tu o le fo wa fue fa ya tu fa mga luenga ya fa na foi la wa ya tu nga luenga e malo fo tau tu e lo sunga di tai malo lo ia le foi lo pa ia tu fa fe lo i tatu fa lo longo ma mai moa ya e fa talo fatu e pa ia la foi nga luenga to fe le tu o fe o le tale le lo fa mota le malu so se fatu fa taulang fa ya pel favor talo mata po ia le favor tatu tu ia malole so fu manuia malole langi matafi fa talo fa foi le lolo tato nu ta mam tina matua le fo wa fa mai fa nu le nei tao ia malole fa to malole ta watai fa talo fa foi le lolo tato nu le fo wa ia tu fi au mga luenga ma sanyo lisi foi tonu fi au mga luenga I tonu ainga wa foi tapena ino tau maftanga matua tao me se foi o fanau ia fe lava tafa la langi lo mo mai ai tatu fa salonga I lungo pe nga ngalo le ma to te fa talo fa tu si fonga la mo Wellington le tasi ono te smaltas fa mo le le tio fa lo longo lungo la Facebook ma pe foi lungo la YouTube
ta alofa lava. Ia, o le tae au le nei ia, o le utatu o me le stofi. E lo le utatu fo lau atu i le na tarata atu le whai. Unga o le masina, ma e ule alofa mleanga leo le tua u fo. I fo tamalosi, fo iso i fo le le tunu. Tofu ale tangata ia taito o tasi. Pe a fua ia i le 4 piliona o tangata le laula. Moni. Ia ai, tofu ale tangata ia malana me alofa. Ma ana whaamanianga mai le atua i le aso mrea. Sa o le le. E le tātou te ilo e tsao al pese fo i le atamiti. O le atua e te le. Ia, moni. E matau tia. Moni. Ia, pe o le winga le na. Ia, e le whapea e tasi ale atua a olona malu malon sisi. Ese malon ta mau ainga. Moni. Whaasa fua mai lawa ia i tātou le aso ma le aso. Sa o le le. Ia, awana i ngalo. Tātou tuli vai ai te leo teimi, tātou te talo. Ia, pe o na pata i tātou le o whainga alua ngā le atua. Tātou to anga te talo. Ah, o le le ia. Ia, ma lo lava le tau atai. To tele lava le tātou au whalongolongo foi. So se atunu o la langi o mo meli tau tua. Se la foi dim sila nei. Ia o lo mori mai o la tō lo whaanga. Ia mori foi maa lo whaanga mo uto. Umalo wha maa lo atu. Ia o swinga foi winga le tau ni vai tau. Le la vua matan tau longo na isi vai ngori sila maa lulu. Ia o tātou Wellington. La maa na ia maa whanwhana. O sawa nei maa lo siel sa vili. Ia mantua i loa lele i el tūlanga foi lelo le tau i tātou siso manga le i tātou li tio. Ono tātou i sio e la au te tele i. Ia moli. Ia o matua i to uru ale lau le la au la tau wa matua tele lungo le au wala. E o mai tono le tātou luto. O tu ale mo mata le whiangi ia iu. A lai mawhanawhana, e le malurur sa vili wha. Mawhanawhana sa vili, o tu ale mo whape, e se foi le au ngai, tele a foi taimita te te leo la au ma. Ma whaala whao tō tāi fo i whanua. Ia ai, tate wa ai ai. O le fo i tau mai e la au tau mai tūlanga o lo angianga insa viti. So tau e, o winga o la au le tau mai e, wa i fo le swinga fau le anga i. Pea al pese vole le seri fatu pese ua, to ulu lau mea pula o le o lang tuai. Ia lena. Ia lela wambata to ulu lau mea pula o la au i o na lau tuai. Ia o tāpena fau i o so moe fau. Moe fau. Taimi o le. O se tema, oktopa. Na, e talwhea ngai umamea na whai e le atua i lana fuafuanga. O meo la au o manu vai whao, e fuafua i le soifuanga le tangata na lawarunga i e lana fuafuanga. Moni. Ia o tātou la, ia e te tau ana tātou whao ngā te tau mea uma. Ia me tātou whawhitaia le alofa i le aso ma le aso. Ia, sa le ia. Ia, le o le atas tātou pese. Ia whanga solo le tātou pokalame le lintai au. A tālo whatu mto e whamanui atu le amtanga le sfau whiau ngā luenga. A o ngal whanau me se fuafuanga e malanga ia mare tāpua inga le au mātutua i ainga. Ia mare sunga ia tēnā i tautua o le pese ntusia ia e le au pese foi le ale mātulua. Mātā Samoa o smel whawhaua. Olo
Ia whatala whatu malo so i fwos me whafonga le tātou tala o le tau o le so me melo official vai tau e ina i timu ia a mata no kilia marangi le lei se taimi ia pe so i whiwhiloi le aso nei e malo nosi sa vili e o atu lava le iwa 10 kilomita le i tū lai no fuanga tai lai le malo nosi sa vili o le aso a tai ao ia e ina i timu le titi a mata o lava ia le matole la malo nosi sa vili nisi o taimi i vo i wila mawhai titili o le asto nai ma tele ina langi le lei le tau. O le aso sa ina i timu na kili ai lea ma langi le lei le tau, fa pia foi le aso ngfua e langi le lei le tau. Ma vai atu ina ui i ka piti ma lua tu whanganui ma tau naki e langi le lei le tau le so, ai ei wila manai whai titili. Ia o Marlborough, Taubo, Hawke's Bay ma wai rapa, pe fōringa mai na o Hawke's Bay e le ini ti munga i le aso le nei, le langi le lei wha solo ato le tau. Taupo, Marlborough, ma waiwe rapa, ia ina i timu nisi o teimi, le wa ia le mata le lai nisi o teimi, na i o atu i le iwa 10 kilomita le mana nisi o savili nisi o teimi no fuanga ta lai lai. O le maulano le fua le mana ulu fa mawina inu una uta ua, o lo ia i le iwa i Marlborough. Ea mawhana whana i luas ful whan maurunga fa mawina i Hawke's Bay, luas ful male lua lo ia i whanganui. Ia luas fulu lo ia i waiwe rapa, luas fulu taranaki lono wingo le lava lai mawhana whana le tau. Mawa yatu iau kilani le soe wha malu malu muta ulu nai timu wha pewhoi Hamilton tu salei mau kilani. Mawa ele motu isaute le so he whaiasi malu nosi usavili mai tau utu iai. Langi le leile nu uleo Dunedin wha pewhoi kala estete ta ulu te munga Invercargill ia ma Queenstown ia o le nu ulea o lunga le peto i lunga o le motu isaute ia ina i timu vai fo le mata le lai nisi o taimi. Maunano le fua le malulu o whamawina e lua i le nuulea o Queenstown. Lima no i Invercargill. O leo te lenga o lea turu nei aso e matele ina whelanu lanua i le aso peso i whiwhiloi. Ia ina i timu ia i fo ia vai fo le mata le lai nisi o taimi le tele o vaenga o lea turu. O pia i ina i timu e luas fulu valu fo le vele luas fulu ono le mafunu whana. O lea ngoto i fo le lai ni so Wellington e le te o le lima. Se fulu tasi menu te ai le lima i le fiafia na nei. E oso ai le la tai au, luas fulu lima menu te ai le fitu i le tai au a tai au. Fua le malulu wha mawine Wellington e manu tua oi, ono ia i le ono wha solo i lunga le sifuru ma le wha. O le e malulu na, e a mawhana whana ono ia i le sifuru valu, wha solo atu i lunga i le lua se fulu. Le lai mawhana whana le tau le nei taimi. Ona se atu le tala o le tai mo le au wha ngota, Wellington e sua le tai le te o le fitu i le tai au nei la o sua le tai. Pe le tai i le te o le tasi i le au au rito e sua le tai. La tai le valu i le pōna nei. Pori rua, sua le tai to e valu minute i le se fulu rua i le au au nei. Pe le tai to e 5 minute le ono le fiafi to e sua le tai. Te o le se fulu ma le lua le pōna nei. Tala nao le tau ma le tala o le tai mo le silafia. Ia mawha malo tu lava le ulafu tupe le anga le nei. O le suinga le nei o le tātou tupe pe fo na yele nei aso monon whaatulanga ina. Ta sintara New Zealand maua le tupe Australia e valus ful mar valus sene. Ta sintara New Zealand maua le tupe fiti e tā la tolus ful wha sene. Ta sintara New Zealand maua le tupe Samoa e tā la ono tasi sene. Tā la ono tasi sene. Ta sintara New Zealand maua le tupe Meleke po le tupe Amerika e ono fulu ma le lua sene, ono lua sene. E nao tā la ono tasi
ia tūlanga wa e tātou tupe nei aso, ia ua fo ile la foino lau se leni moro wanga le lei seo tātou tanu whaftai. O le whamanatuina fo le nei o tātou waso soifua e pei foi o ramasaniele nei tai au, ia mo i latou uma rawa e fia maua ia fia maua mai ne latou whamanuyanga, ia au ne ngalo tātou tuatusi le nai lafo mai le imeli o le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia manuia tele lava o tau waso soifua i latou uma o whamanatuina o tau waso soifua, ia tele tau mea rofa le nei aso. Tusi le nei, ia e whaala e o wina i fo i lo tau pa ia mo lo tau mamalu. Mo mai le tusi Ioane, o lona mta upo iwa, aru fai upo e tolu se fulmaltasi. Ai pe tai, a matau se tasi le atua, ma whaia lona whina ngalo, o na whaafofonga mai lea o ia i a te ia. Ai pe tai, a matau se tasi le atua, ma whaia lona whina ngalo, o na whaafofonga mai lea o ia i a te ia. Ia, o le nā, aunga nama le whaamoe moe le tātou wola ma le soifuanga, ia tātou whaia le whina ngalo le atua, o na tātou manuia i lea. Manuia telo tau wa soifua, al pese nei tai nātu mauto. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga a ofesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga a ofesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala a fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala. Ia tala falava smai whafonga o tala mena tupu la langi le ia sau tātou ria le aso sifuru ma le iwa o le masino me. O le sol tau sanga e fitu tasi lima ia na tulai mai ia pope krekui le lua ia whentai tai o le ta e kalese katoliko. O le aso le tau sanga tasi fitu varu o ia o le aso pou li uri lea mo ingelani. Tu sai afal se funu tai au ua peia la ua lewa le po mtua maa fia le puao e mai se foi ia o le asu. Ia ua lafo ia tu ai foi le situ saio le situ e fia le tu saio kanata io ia matua po liuli i le aso nei i le tausanga tasi fitu varu o au afana sifuru tai au o le aso nei i le tausanga tasi iwa o ia lea ia po le tamale o le au le soni na taunu i Samoa o August Neil Spita Castel Nelson ia o le so ia na maliua ia pia ia o ia foi lea o le tama o le taitai foi lea o le mau o Ole Frederick Nelson o le so i le tausanga e tasi iwa tasi whaana whaavai e fale tupe o Amerika Samoa po le Bank of American Samoa
na whaavai e whainga māloa Amerika Samoa, na no ta inga ia whaasawa ini tupe e tangata nuu ia o Amerika Samoa. O le aso nei i le tausanga e tasi iwa whaatolu na whanauloa i le palemia o Peletania na taimi o Winston Churchill o le aofo atu le soasoni a Peletania ia Amerika i le taua whaasanga ia Japani. O le aso nei tausanga e tasi iwa tasi na palota i le atunu lea o Croatia ia i le lato referendum sa whaia i na ia tuto tasi. O le sol tausanga luafe ma le tolu le lo longa te tele i Amerika Samoa na solo el palapala mali waitangata e toa wha ia ma le toa valu na manunua ia na fola i loa e le kovana o Amerika Samoa tongi ola tula fono ia o le amata o iei nei Amerika Samoa i le tūlanga o le mata i tū mai tūlanga o lolonga ma solonga o palapala mtapunia umai ngā luenga ia maonga i le aso nei tausanga i lua afe ma le tolu. Ia o tātou tala nā, e toi maua le whapoponga le tai masani whaftai lava.
fianga mai malo sione no ia il fatawa ina o tina io ia malo na tina tele io il fatawa o tozo mi o to e te tau a foi mono mel fa tau o tina wa pe o la to ia le fai ngoi e ia uputa to Samoa fai ngoi o la to ia le fai il fatu ai ia pe e sa ole tal Buona sera. Io tele io fa la ngoti. Lei fola il pacchetto il tato mano. Lo ha filu todo, stai mi fa oli. E o te lo voia, te le foi la to la fia, te foi la to la le fia. Tava ia tuar for po na po i New Zealand tu watu le au fai New Zealand tangata ila na ia foi i rona ia manatu malona ia finangalo pe o le altu langa il paketti o nisi lava ia e fia o nisi ia la le fia ai pe o le winga foi le o foi le valo anga nisi ina ia tele il paketti il tu langa foi le o le tau fai ti o le tau se fo o nisi la fai mai le vaenga le mental health o fatele ina foi ai o fesili foi le lo fesili lo le lo ma fa ma tanta no mal tinana po tinana ai ngana po fa ai lo po si va ngale le o fatele ina foi mo le tele o tangata o fa le tonu ma fa te lo tu pela va ia tu ele o tangata se fo o tangata se fo tangata se fo ia wa tile ina le lo fo le foi le util fa so pe fa menis ia ai ole foi le pe tato mali ho tato longa te mo fano te lo vai aso ele o se tu langa foi le fa pe na New Zealand ole la lo langi ato ai ma fu uma mai ata maleo ole kamaleo covid fa mai e palasia ne lo mal sa pensini lo ia o inala le ma fu ina ta faleto ale aso tau lo il paketti ni to e fela tala o paketi tau sanga mo vai a fola mel malo me yo le onga fu ta me tau sanga mo universite politics e vai le ma nei yo na voi fa mo ya sa wisi paketi tau sanga swing o tupe mo a inga ma nei ya sa ulisi paketi le na fola mai oi tala no fo se inga tu la o tongi maula ale ma nei ole vai ma nei lo tau fa lo il paketi le la tau e fa nga ina ya o nanga fio i lo tele ko ringa mai o le afa pel pasese a tatu fa no ngoi nei yo la to e feo i Wellington e mo mai ya e o le tele lava o na tanga ta i le spaghetti mo tu la tau fale tu la tau wa o so fu malo no ina ya la tatu ta le so no le botare van ya to ta no fa so ta o ste mi ma te mle ya ta la mai Samoa yo so mai le fa fonga au te toi whātala whātu le tātua tenu nefo i aso fau, ai o le tautua māsani a se whonga le lau moe ala an tala fau mai Samoa, o se mai al whāwhonga. O le reporti la te mai o whaamau maunga le soifo malolo ino le whaama i Samoa, mai le aso valu o me le aso sale o na tuatu, se i o mai le aso sale whaai unga le vai aso le aso se fulma le lima o me, o a whaamau wina ai le afe ma le ono tangata Samoa fau, wa afia il siamo al fama il covitis for wiva. O le to telo ilanto lo mawe fama mongo wa afia, o ilanto i lo alala i upolo, le o se full wafe tol se lau se full male valu, so o iei masala fai e afe ono se lau tol se full male iva. To a se full male ono male moto manono tai, ai ua fa au popo le isi to olua ia ilanto wa afia, mai tangata o lo malanga mai atuna o i fafo, ma wasi tia i le fitu se fulu ma le valu. E lima ngase asa o lo whamawina o lo tau fil fele mai tele mito tua e le potu tinga ina. O le report le vai aso lea o lo whamawina i le tina lima se fulu ma le iwa tau sango le matua soi fua. Wa maliu o noa fianga o le whama el covitis fuluiva, mai ele i whaia so na tuipui puipe o na whamawina le reporti. Mo o tuai lanta o maali liu i Samoa le wha mai al COVID-19 e le lua se fulu ma le wha. E wha maumunga lava le soifo maloloina, o le aso lua se fulu ma le tasi o Aperila o lo mawa lunga i wha maumunga le soifo maloloina, tangata na a fie le wha mai, lea na se lia ma le ono se lau. Pei tai o mai le aso se fulu ma le lima o le masina le neo me,
Wa palasi lalo I fo ma le lua se lau I lātou ua fia. I lea kalafi wa whaelo ai le sau I lalo foi numero tangata a fia I aso taitasi il wha mai. O le tu pao ta maitai o lo mawalunga I lava I lātou o lo a fia maua I wha maumaunga le 5.5% mai le whaita wa o whae o tangata Samoa ai 5.12% mo le tu pao le I. Ese lava sini tau sanga te itasi e whaamana tuai le tāua tele o le ngā luenga wha tau si soi fua le larolangi e pe foi o na whaamana tuina e le larolangi I le vaiaso le nei le ua wha au tuina le tau si e ino le soi fua malolo ino le larolangi. Na whae lo le presidente o le asocio tau si soi fua I Samoa so li alofi papalii. E wina ese I au tui tau sanga uma ai tasi lavalo na wha wingaina o le tui nātu lo le soifuanga a toa o le tausi soifua o lona mafau ma lona malosi ma le wha maoni ai wha langolango tasi lava I le tua e manui aila na au nanga I le atunu. O Samoa lava ia e silia ma le ono se lau ana tausi soifua ia li matama I tai. Pe tai e silia ma le toa lua se lau I lantau na a fia le wha mai ma wha nofo e sea mo le 5 anga e le fitu aso au fina wai e whaatino tiu te mga ruenga au whenga i le atuna o male whamai. Sau noa so lia lofi, o le teimi nei e leo tai o na lava li matamai tai tau si soi fua, e lantou te ngafa tau li maina le una I o le ngā ruenga le teimi le nei. O le ala fo ilea a toe mahalorosi mai tau si soi fua na a fia, ma toe fo I e toe wha a wau le ngā ruenga. O lo ieli whanau nau le tamai tai peristen o le sosi, e na ia si tia le au whae o tau si soi fua nga I antu le lumanai, e tau tua ma au nei le atunu. E te tau ona tāle I tu lai whae le a fiafio le aso lua le vai aso fau, le aso lua se fun ma le whao me, wa tau li mai ne le whongwhitalai le tali tusia, mai se tasio sui whai pulo le pāne mene, wa whaasanga iei se isi fwoi whai tionga, a se isi fwoi sui whai pulo le maota. E le whaelo ina le fionga le whongtalai le swafa o le ana le whai tionga, ma le swafa o le olo whaasanga iai peitai, wa ia tau li maina le whai tionga, ma wa mai e fwoi na tu inatu le kopi o le whai tionga, e le sui whai pula le mota o lo whaasanga iai. O le whai tionga o le leusta ia le sui whai pula le mota, o ai e ingol tu la fono tu mau le mota, tasi fitu valu pui tasi. O le ai loiloina le fionga le whongtalai le whai tionga mai le sui whai pule, pe uaha a fia e tu langa aloa ia whapale mene, pe ono tu inatu se komiti lantou te iloiloina a mionga tāwaloa, e tu sai matu la fono tu maua le maota. O le aso fono le pale mene le aso tolu se formalitasi o le maasina le neio me, o le atu ina mai ei se tali a le fionga le whongtalai le maota, e wha te tau ile nei mata upo. O le aso le nafi na toe amata fo I tuai whana wa onga I tūlanga maasani o awa onga, mai na wa ai e male awa nanga wha le soi fo maloloina, e nisio whai te to au nisio kolisi mawalulunga o onga, wa wha tino ai siaki mo le wha mai mo whana wa onga, wha pena fo I li I matama I tai whaya onga. A mai ta wina I nisio wa onga le aso na nafi, o lo wha solo lava o na e atu vasenga mawalulunga, ma ua whaatu langa fo I aso te itasi o le vai aso. Ai o nisi a onga, ua toi wha au popo isi potua onga e tala I aiva senga te itasi. E na ia tau sisia si tasi o vaenga o le polo inga, o le nofo mali te tu vā, mo le ta ilua mita. O lo whaata ua pea I lo toa te itasi le whai o tali fofonga, ma whaali le pepatui, a o le iulu fale le lo toa. O mai tawina fo inisio kompania na nafi o lo lanto whaiele ngā luenga, o le toe whaala I titi leo le pepatui mai le tūlanga sa iai mō mua, e whaafai ngō fia I mō le a e o whana wā onga na whia ave ai. Pei tae na amata mai le tae au o 5 tā lanto se fulsene, ai o ane le au auli o toe si I le isi tā la whao popo. E wha solo tu lava le vai aso fau, o na a e whana wā onga mai a onga tūlanga lua, se ia o lava ia o ngā amata. O tātou tala fōwia mo le nei aso, man wielu tātou tino. Whāsoi fōia.
talo flava o le whaapoponga mo mua telefon mai le si ufonga le lau momo le nei tai au. O le aso sifol ma le iwa o me lua fe lua. O lo ofisili sili pia nisi i se tūlanga le mautonu mo le whalema i le Heart Valley, ma au nanga le soifua malolo ina le i tō malo o Wellingtone. Ina ufa maonia le tūlanga le ngā whatia o mafui e lulu. I se tasi o vaenga tele o le whalemai, na tā ua le pulenga whalemai. A le Heart Valley i au nanga whaasalalau o le taimi nei, o lo ufa ngā solo fuafuanga ma tā penanga, pe whapefe o na toi sifi ese tangatanga se ngase ma au nanga, ma le here taunga block, le e le fitu iwa pasene o moenga o le whalemai. Na tā ua se sui o le pulenga whalemai o le Heart Valley. John Tide, e aona lātou sa ili, po o whea e mawhaio na ave i tangatanga se ngase, o lo o whaia whaatala noanga ma whaalapo tuputonga whaatu ma oti, o lo o whaatino ina au nanga, o whalema i whaatu ma oti, o whale e tausi e tangata mātutua, o lo o waava ai fo i po o whea e mawhaio na whasosoani e toile pule ngā whalema i a Wellingtone pori rua makapiti, po le itu malo a toa, na ia tā ua o le a ave sea tangatanga se ngase mai le whalemai, peitai o lo o yele whaanaunonga tele, ia mawhaiona whawina ni whale le tō mau, e mawhaiona toi fo ia tu ia i tanga se ngasi. Na whaamauni al pulenga whawhalema i al Heart Valley. I nisi o au nanga whaasalalau le asoa na nafi, e na o le 15% le malo si o le vaenga o le whalemai. Le ua tā ua o Heritonga, i whaatulanganga o le malo losi o whale e whaatitau i mawhui e pe o na iei le taimi nei. Mai matoa mawalalo pe afua le 12% o whale i loai e le ngā whatia ni mawhui na tā ua le Minstown soifua maloloina Antolito. O le awhai se whai unga i le lumanai o le whalemai, mō naiwa iaso i o lumanai, mai te tau lava na iei se whalemai le Heart, mai mawhai o na amatatu ua tangatanga se ngase ma le au whai ngā luenga, ia vaenga o le whalemai, i naiwa iaso lumanai nei. Na sauno le whaipula le National i le Heart o Chris Bishop, e le mana o iwa ai atu wale i se whalemai loa Heart, ma le awhina o malosi na ia mauti noa, e tō mau pēle i le whalemai le tō malo, ma ia lava o na whaatou tonga ina ia mawhai o na tausi e tangata o le Heart, e le soifua malolo ina. Ua tālo sanga ina mauna ina le whainga malo a New Zealand, ina ia whaatino ni whai unga e umio nao ngā e fua i whaafi tāuli, o le ola mativa o lo o haafi e maafutanga o tangata Pasifika i le atunu. O ieni wala au le malo ina ia mana tuane le si iti o le taulu soifuanga, pe ato lau la lātou tala whaatitau au tu o le tupe i le so. Ma ia whaieni whai unga e tali ei whaafitau li o le soifua malolo ina mō tangata Pasifika, le sa tili whaatitele ina le whaale tonu i le taimi o le whaama i pipisi, e to o tele whana wā onga Pasifika i le itoe fo ia onga. Tano mai le taimi na amata le whaamai, o na sao e whai ngā luenga e wsosoani e tutongi pili au lātou a inga. E silia ma le 25% o tamai te Pasifika i tutono New Zealand. E ola ini o langa mātitiva, e tu sai masa i li linga na whaalauloina le tausanga taluai. Mai le whaalapo tupatonga o le Child Poverty Monitor na whaalia Dr. Seriane Naipi o le University o Kilani. E te tauna whaatuatua na ile malo i fofo, mani whai unga e mō na o sina taimi pu'u i le tausanga i lua whelua sifulu. A whai o le pālangi e iei le whailunga tikiri, e tolu sifulu ono tāla lua i vasene le tutongi le tō la. Ai a whai o le tangata Pasifika e tolu tasi tāla lua sifulu whasene. E tau mai ai e se fulu afe 5 se lau tāla, e la ititi whai le tutongi o le tamai titi Pasifika i ele tikiri i tausanga te tasi. Nai lo isi, a e tutu sao lātou whaailonga, pe ona tāua Dr. Seriane, mai mo mio na si itia tutongi, e mo mio na whai se fufuanga le si itia o le tāua le soifuanga, e mo mio na whaafela tai, pe whaatutu sa tutongi. O le whaamoemoenga o le maafutanga o pisinisi Pasifika i tutono New Zealand, ia a whea i se finangalo le malo i lana pāketi o le neitau sanga, nisi o lātou mana onga, a o whaafeanga i eima le COVID-19. O le pāketi po le tala whaatitau au tō le tupe le tau sanga taluai, na tu ina toi le malo se vai ngā tupe se lau ma le 8 miliona tala mo Pasifika. E langolango ai le ola lau le leo na tangata, a o toi tau whaatulanga māti na e mai a fianga na iei le whaamai. Na tā ua le taitaifono le Waikato Pacifica Business Network o Rachel Afea ki tau moe pe au, o lona whaanaunga ia iei se tali le malo e ala ilana pāketi. Ia afianga le mawhau o au whai pisinisi Pasifika ona o le whaamai. O lo whianga i pia pisinisi Pasifika ai maise ia ai laiti,
Mawhainga tai le taimi nei pe ona sauno le tai fono, na ta wai si tangata Pasifika whai pisinisi, e mo mia le malo na wha manino le leitu langa ngawaa, ma le vai ngā o tupe, mai le bāketi o le nei tau sanga. Na ta ua sa tasi o whai pisinisi, Julius Mata Upo, e le imanino le leile wa aingo ia tūlanga i taimi o tuanai, ma ta alo sia ia mawhai e la tau lo puleina ia vaenga, o na wha manino le leini whai unga, pe feo na wha aluina ia paketi mo pisinisi Pasifika. O le itu lai lua le awaulio le soe tō lau wai le tala wha atatau au tu o le tupe, lua fe lua. Na tāpunia maloka ina le whalipuipui i rimotaka le jaya o na nafi, ina ua whao o ina atu i aini whainga tau wha amatau e whaapeo ni pomo na iai le whalipuipui na toe te tala i le afa le tolu le awauli ina ua mai aso e ngā leo mā lātou ta i whau whaapitoa. Masa ili ele no whanga atoa peitai, e le ini mea na maua ono masalomi ai, e moni a whainga tau wha amatau, na ta wai leo, sao lato mawaina ni wala awe winga ia whainga tau wha amatau, peto sa o le luas fuluminu te ele iwa ili taia o ana nafi. E to a iwa fe lima se lau fitu se fulu leo wha inga o tangata faun wha amaoni el COVID is fuluiwa. E to saima wha amaumongo lea so ana nafi, ma le isi to tolu sifululu o tangata maali leo, ma ua o atu waile to afe ma le sifulu fito, tangata ni usila ua maali leo, o a afia le virus e le corona i titono le atunu, e to sai ma wha amatalanga le matanga luenga o soifua maloloina. Isi pepa o wha amatalanga, ua ta wai, wa si iti alfa inumera tangata maali leo, ma le tolu sifulu tasi i le tolu sifulu lua le na wha amawina le solua, ina ua toi ave seina le isi to o tasi, o na ua wha alua ona li potia, o tangata i tolu sifululua ia na wha mawina i le lisi o le au maali liu o le aso ana nafi o lo au fi tangata na maali liu i le ono vai aso utua nai talo mai le aso lima o aperila e to o fase lau lua sifululima tangata o lo tau fi e fale mai e au fi e le to o iwa i potu mo ngā se ti ngā ina. I whawhatu ni usila, o lo fela ta i lava le lango i tu e lua, a e toi oni na yaso fili le whainga malo fau a au se tā lia, o whai titia i le wāl whainga malo so whaatasi, ma le vaenga whai bit to o tele, leo lo a ngai a le malo, o limas fultasi i le whasfulu i pasene, mai le limas fulfa i le whaona pasene, na ese mamawalu ngai le lango mo le itua ngai, e tu sai masasai li lingai finangalo le tunuu, na whaiele le Sydney Morning Herald, safa amawina le whāwalu pasene, na sauno al palimia Australia Scott Morrison, o se tūlangai whaalo tele ina aila lātou i tū, e lata i leono miliona tangata o mai o na whaia lātou pālota, ma o le astona i nei, luas futasio me, e whaiele whainga pālota tele a le atunuu. Watu ina atu se talo sangalo ia Finland masue tena ina ia ofi atu i tutono le NATO e maafua ona osfa ingalu si olo whaiele atunu o Ukraine. E si lia male lua se lau limas fulfita tawa Ukraine. Na si ili mai vayanga awa Lucia i Mariupol ma ua muta i tawa inga. Ia sa vevela ile vayanga o le atunu o Ukraine. O le talo sanga Finland masue tena. O se taimi ua tu sia i tala wha solpito e tu sai, ma se wha amatalanga le whailau tu si o le NATO, i se wha atasinga na tu ina atua i ame pasa o suetena ma Finland i le wha alapotupotonga a lātu si talo sanga. O le asotofi e tali malo i Presidente Joe Biden, o le United States ita i o ia malo e lua i le maota pa e tala noa ina i e talo sanga. Sa whai tau vai aso o wha atau te elu si ei fuafuanga le NATO, ai fōlinga mai o toi solo muli, ona sao lātou whailoa, e le ini whaafitau li molo usia i le ofiato Finland masue tena, i le whaalāpotopotonga vanga nā wa avenia lātou fita mani au upenga. O le si ili mo fita Ukraine, wa fola i Putin lo na mana lo, o la songa fuana tu ua i pasia no whangai Mariupol, masale o ina e tane tau wa Lucia, na ta ua Lucia o la tonga fita manunu a Ukraine, le whaapeo o atulito o limas fultasi, ele o mai loa pe whaise mali lianga e whaafsuia i ei pāngo tā i le vāo mālo e lua. I ta alonga, wanga ile la kapia la langi whaatapula alfa numero whaia o ngai lungo le malai i taimi o ta alonga. O le malanga ta amilo le Liona Beretania ma ayalani Afrika i saute le tausanga taluai. Na ofo i le whaatonu sili o le la kapia Afrika i saute, Rasi Erasmus, se ofu toleni, ma le ofo tangata avevai, ma tamo ile tele o taimi i tatono le malai, ma ana whanguvai,
e ave whaatonunga i a lātou tamata alo na whaitio i nei Warren Catlin. Le whaia o ngā le liona i lea taimi, lea ngā yoinga pe ta ina i ta ua, sa whaatino lavala na ngā yoinga i tula whono mai e ingol ta longa, pe ta ai o lea solua na ngā ele la kapia lalangi e ta ofini whaia o ngā ulu, po ni whaatonu sili o la kapi, mai le wha o ngā wawanoa o ave vai, e whaatonu i a lātou au ilungol malai, ma ua whaatanga i nai ele la kapia le lalangi, le whai o se whaata i ta inga, a matatu le asomo mua i ulai, o le ato ilo ina ta iala mo fo mai ma le au ave vai, e mawhai ona o ilunga le malai, ye se tapo laa, o avano e mawhai ona lātou tala no ai ma lau whali i matafua, ma ia ni tapo po ni whaasalanga, mo so se ngā yo inga lawe whaalawe le ta alonga, ma o ai inga ia watu i nātou whaafautuanga, o le ana o i lātou e whaia tonga fitingo ni au manunu e whaatanga e ave vai i le au ta alo o lo lātou tonga fitina, ma o le ai ni whaasalanga i a lātou au. O mai ona filifilia le au ke le kitel whaia o ngā Ingelani Brandon McCallum, mo ta alonga mo mwe lua ma le au New Zealand i le masina fau. Na wala awina McCallum, nisi tamas to olua le ita alo mua ilana au eto asful tolu. O McCallum o le sa kapiteni le au New Zealand, ma o lana whai unga mua le talo na avea, ma whaia o ngā fau o Engelane, o lo kapiteni na e Ben Stokes, o se ali i New Zealand, aina soifua e le tele o lona o langa i Engelane. Tala fau ia ma le si ufongo le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au. Malo whaftai te maula vino e whafonga te alfau di tai au nei lava. O le taimi leo luas 10 minute o te ai le valu. Tā leiva, ia, te whafonga le whapoponga o tātou alfau. Ia, o te loele o nofo le leina i a inga ono i o lātou tangata mamai mga singase i le. Whale mai le Hart Valley o no le tala leo au mai nei. I le tūlanga o le le saonga le mū mai le luru ma fue. Tau le fitus fulu iwa pasene o mai o lo iai tonu o le whale mai lea la a iai le fofuang. Ia, ele o se whainu mela le titi. Esa. Wa te lea la le popolenga o foi lea o le pitonu lea o lo wahata male. A me sa le pule ngā nu, le whai pule, le pule nu umale. O na tūlanga foi lea o le aia ina male a whaina o le whale mai. Ia, o lono winga leo, whai meo le tau sue le, o tau sue ni whale ave iai ia. E le fweleo toi whapopo mai le vaenga i le pisi le iei, ne toi fua mana no ina i le. I le whamai. Ia, ma le maunga singase ese. Ia, ma le umia le lisi whatalitali mo e fie whaita o tonga mo tonga fitinga. Ia, toi whapopo atu ai fwoi ma le whale mai lea, ia, o te lea lea whaina. Pe ilau le taulongo fwoi le tātou. Whai tete i le so on te ui isi si a whaina anu le whale mai. Ia, le mele le tūla i mele taimina nei. No inga e wai whai titi e fwoi le mo le tele o whai tionga e ave nei fo mai. Ono le tele o appointment whai mai mo le maua se avanoa ma whatalitali, se nisi whatalitali umi. Ia ale fwoi lawa. Wai tasi le whale mai tele pe fōringa e tua ia ia. E tua ia whale mai tele Wellingtoni. Ia o le tele o fwoi leo tangata e anga ia le a pisi Wellingtoni ia wanga ia anga i vaenga lea Lower Hutt. Ia manisi whale mai. Ia ai peitai o leo tupu mai ia. Ono o whale awa tuai e te tauana. Ia, sa. Tauana whaafou. Ia ina ia saunga le mūru tūlanga o tangata mai. O lulu so o mafu ele na whaia i loa i el por kalamele al malo e siaki whale tau na wha mana losi. Whale tau na tuu i lalo. Mana tuan whale le nzato i eitai. Te leo ngā nuenga na whaia i wha mana losi e whale na. Ia na mela utu si i elo i lunga ma le rent. Ia matua tau ngata lava. Toi tia whalua ina le rent. Na, tia whalua ina. Ala mena la tu. Ia ai malo. O le tewa whaia tu nei si fuanga tato malo. O le ufatu langa mai. E le test fo ile le tau le pre-departure test. Le whaonga e testa i oe ai tele i alu. E se ma le atunu o e te alu i whafo. Ia po atunu ufuilai a oe o mai. Fōringa mai o le wawe e se fiti ma Australia. O au kuso le na fuafua le tato malo e le toi whaia le test lea. A le ala fōringa mai. O le atu umai luma. E le toi whaia lona winga takatai wo i sa mo le temine. O le whaila tau test. Ia. Au tātou ia sau ni o
i se taimi e ono sui e il mano ni usila. I le toi whai ala, e te latua o e anu Alu o me masan. Wa pe foringa mai o le te tu mai i luma o le tu langa le ana tale le pora ia iulai. Mai a o to pale sa fo foi. E no vinga lewa ia ia su ia uma la vo tu langa o le ia inga o le pui pui nga la vo fa mai. Awa ia le afo tasi o tato o whalongonongo na wisa Samoa. Sa wha matala mai na oi New Town whai le test. O le test lea a e lua tau. O le tau e mena o vave maua. Te vaianga i le lua se lau mana tupu ia. A le isi tau e tuaina maua se lau mana tupu. Na wingala. O le ave ese fo ila lea tupe mai le tangata malanga. Ia la le toi whaalawe lave fo. Wala tala moni ia sa le test positive. Ia wale mwhainonat mana. O ngau a tol pases. Ia e mana ia fo i o le o tātala noa ina ia whamanino le lei. Ia le lai le iloa se taimi e tu mai iai. Tu so au kusono tu e se el mano. A le lau whaaloa mwhailo mai nei el minister o Chris Hopkins. E ono tu mai iluma ele ilola se aso. Talo ia tu mai nei iluma ia uni po iulai. Ia manuia ilola tau ia o isa mo te mine. Tau tātele. Tau tā. A whai o le siaki le lua se lau mo tupu tāla e lo no winga e. Ia po se lau tāla e tau tā. Tau tātele. Ia te stiva inga nā o le poken mane la alu sa moe. Na? Ia wa te mine ia tātou leo atu i ni usila. O le wha mai sa mo wha mai fui tātou. Ale te tilo mai la le la te tilo mai ia sa mo le loto o le la. Ai. O le matua i wha pene ia le mafia fio tanga o whai. I tupe. Ia, alo whatu manu ia tā penanga o ngā luenga whia ule nei aso ma o ngā whanau. Ia, le la tās tātou pese vai foi. Si whonga le la mua lua su whaminu te ute e nere vanu. Fia fia. Lua. Fia fia. Bolu. Fia fia. Sau. Fia fia. Saungi. Sauria. Fia fia. Ola uloso. Ile manongi ole puatangofo. E ono mea tele ai suia I saufa asolo. Ifa apea ole teine. E la lele ifa a ole ole. E mata ata ai tumo ile taufa ase. Samoa ele osea tunu utaliola. Wa uma ona tofi ele pei o tonga. Te tasi o ananga nu utaua. E winga e se le utaua. Le malo fiembo o le tangata tau. E la e ia so o le faa pau pau. Vai tui manava e ngata I tuli. O le silika la nuli uli. E moni la valea. E moni la valea. O le tatau. E tau alea. E ui ina pala pala. O pango mane maa. I peita I o le taulanga. O America Samoa. I le teine ea. I le teine ea. I le teine ea sawi e tao. I o I pango. Se I fili ai. I se me e mani e ai. I se I fili ai. Se me e mani e ai. Sunga I la uva ai. Oi awe. A o e a sunga wasisenga. E moni e a osia univa aina. Teba talo fae uala bea oe ile lauleva Samo emo e ita ile alanga I isasae Vetawi matanga tatoe fo ia na I isisifo Eta ino isia mea fa avale vale Wa ela bea tele ile lauleva o telekea O ilo ua
faasilasilanga taua. I le avatele ma le whaaloalo mātou te wala awa tua i le paia ma le mamalo Samoa. Paia lava lea i le usonga tu mua mapule a inga ma o lātou tama o tama fo'i ma o lātou a inga. I tu au ma lātaua a inga i le tai ma le wa au whanoti. Sua ma le vai whanua. Fofo ma i tu langi. Sa ole ma le lau niu sai lua. A fifio fa atui ma to o le fale ula ma upu i le manu a tele. O paia le popo ma pa le solo. O pa ia ua nofo fale ia sa atui ia maa tulona lava. Tulona iau pa ia faale atu nuu, faale tala le lei ma faale malo. O le ale inga fatauni maina i se mātou faamatalanga. Ai mātou te faasila sila ma le faalo alo atu. I le pa ia ma le mamalo si o tātou atu nuu o lo ono nofo ma papa a au i Wellington e nei. Whapea o na nuu tua oi. O le a whatau nuu ina le sauninga lotu ua tāpena ina ele mafutanga whaife ausa o whaatasi a Wellingtone, Porirua ma le Hutt Valley. E whaamana tuina i le ono se fulu tausanga o si o tātou ma lotu to atasi o Samoa. Matatala aloa ia ina i fo'i ma le vai aso o le ngangana Samoa. I le aso saa, aso lua se fulu iwa o me. I le e kalesia e whakasa Hutt Valley. Tuatu si se lau iwa fitu Rata Street i nai. I le afa le ono i le afiafi. Afifio maia, susu maia ma au mailo a inga, whaapea lau e ka lesia. Se i o tātou patipatia whaatasi le alofa ma le anga lei o le tātou tapa au o le langi i lana pule whaasoa. Tā lona sa aloto mai si o tātou atunu o mai pule nga whaakolone. Ai avea ma maa lotu to atasi e pei ona iai nei. E whaamoe a mai a le tātou tapua inga i le afiafi. Ona whaai ule ai sina vai vivela ua tāpena ina ele mafutanga whaifi au. Ma le whaalo alo lava, whaafetai sa inia ele laulau a fono. Ma alo whaafetai, ia, tātou whaasesilanga tā ua nā ole. Tā penanga fo ele mafutanga, whaifiau so whaatasi Wellingtone, wale whaamina tuina o le ono, sifuru tausanga o le malo tō tasi o Samoa. Au vai atu kalena. Tu sa le to e lua vai aso uma le masina nei. Te lua aso. E uma i le aso lua, uma le vaso le ono tua. Ia, ona so le mo le aso mua. Mua mua. Ua afa le tausanga. Afa tausanga. Peia le sa to ate atu ya noa. Ya. Sa o le ia so. Va fetele. Va ve. Te no e ta ui o le mta ui e fia fa so e fo le tai au le nei e pe o le tulanga fo lele o le fa fani fo lele ma le wale o le tula fo no kiwi se vale o te vai ai. E ma faina mai le kiwi se vale stanga te so so ni le stanga te fa tau se fale mua. Ai pe fo ringa me ia me tupu le va a inga pe a le mautu le fa vai me. A me sala me o fale. Io e fale. Po ni me to tino e fia ia i te lo tangata. Pe la ili tala na le tate e fo le ili au le ainga le o femisa il fale. Ai le ava le tamale me Australia le ole tala le o fo ili ma fo fau. Le vo ta fai tau ni tai. O le tina e valus fulu valu tau sa. Ia. E no fo le manu tu pe le vine tau mai le ilo la fale. Tol su tau sanga o yesi di lo motu e sona fale. Le la o tangi mailan tama o avel famsino ai o foi la o avel famsino tangi mailan tama avelan tama le Australia o te tau ona tongi atu lon tina lona sia o fale ale me failan tongi tina o le tali la le me famsino fa tau lo fale o fa tau lo fale valsu vanto sang le la fa tau e sel fale ia ona fa na vai le avel tu pele lona tali lan tama le o ia ai no fo ai rongo te su se me ali ia no fo ia ia il fai le tato o langa fa Samoa tu fo le fai ia se il longa se motoa ia po le a fai mai ia o fai tau nei male ila ngona lo talo tole e fai tau tu tala ia ele se tala e foi le mana ia se e te le sona pe o mal o ngone ia na mai la so walu vai lo to la lang tele te vai na umato e tapa matina. Na umato e foi mai la inga. Ia. Ta lo fai. E tai tu sala per tala le ai. Tu so le lua fe maliva. Ia isa o ele fine manan tap teine ia ai la o fa tau pe paloto malo ele lu se la di mas fu afi. O kilan. Ona vese ele le tamatene le manan tolua. Ai o le tolu fu afi. Mai lo le ia deposit. Ia pe deposit ele fale la pe ono e potu mo e pe lima. Ia no foi no le ainga. Ia me la tupu o le
tu se le tamateine malona tina malona uso se la lo matua mana whanau teine to lua wa whaina le to lua o le isi teine o le teine la le whailon to lua o le vana whai o le saunga lai tonu o le si whai a wha fau o le ainga mata lo le wha vesi lo malme tai milane la wei o le wha amsinonga le whina si lia masfuru tau sanga talua ia le o le wha amsinonga ia mafua mai ono le pepaloto na malo wha tau o le whale pe o le sona ta u o le mele o le fa pepa uma me uma e mo ia fa tenga e mo ia ta o le uso ai o mai lo tanga te ese pe tu lo lava fa te tenga o le uso le am tu ai fa fani ya le le mio e fai lo la ta to lua na ese lo ina ringol le sona ta ua il mele fa pepa uma me fai le marienga tusi la fa mau ma ave seloia o tele fa le te lo le ta por aí na ele sim ta por fingofi wala fa pela o le tu mo le mo tu fa le ainga le wala tu pe yo no po tu mo ngo te vai le lua il tolu milion na ta o fa le o ki la ni termine e le fai a fi na ngol termine ia o le pauale tali al famsinonga o taliale o le tali o le afa tau fa ia a vai lu pe vai to wa fa pe o ta ua le o ta wa foi le te fa tau ta fa le ana no mai ta te to lu tonu a matalona suile le o le pese le wa lo no winga a fa pe o le na fa pe o le o le na afa ta i limas fu pasene il fa lo no winga a lu la fa pe mai em faina tongia me te o le limas a fa o le fa le lo milion lo no winga e te tongia limas la wa fe ma ona va tu le fa e fa pena foi la no tongia limas la wa fe ma na fa e va tu ma tu le fa ya a le faina lo o le tat fa ta o fa ai vai lu tu vai la o le ma faina no por kala merkiwi seiva ona o mai le ainga tu fa ta se la to kiwi seiva fa ta inga tamati na ma fa na to lua tu fa ta se la to kiwi seiva fa ta o le fale mua ma le tua la o tamiti e to lua e le to e ola o ila no por kala mer malo le fale mua e o fa mo la e ile aso e vai ele tu pe le fale le ai ma nei e fa te inga e il tamiti fa te tinga per tama e luas furu afe lan kiwi seiva tina e fas furu afe o le tali e fas furu afe o le fine o nos furu afe ese uma tu pe tangata nei fa pasene uma aone vai tu saina ia ma vai se lo ia fai me ia wai alu aso so to e vesi mul alu fo longa fai langi fo longa tama fai langi fo longa tina la to el fa no to lu le la fai ainga io mai no ia sa uno fine no ftane sa uno le tama le fai va in fa no fai lo imal fino ai o tu lo ia la ma fa le pepa la i pepa wala o loa le mta upo le ainga o te mautino te ilo le mta upo le ainga le nā le te lau loa ai se foile le ni foile ni malilienga na tu umutu iyo ma ia le la fa tau dat fale ai tau tua na ma o tau te no fo fa ta ma tau ia le la walu sa ulole tangata esele sa ulola ia tamana sa ve ulole file mule sa ulole fa ia vale sa me foi la nava forma aí se fai nga o fa tau se fale e foi le wo a fo fa paset ne le pe a sa va pe o le ile sa mo na fast food wafe o tamai tai ana se la wafe fa paset ne le wala e te le tu peles ida ya o de to vivesi muli e umane ale mta wa alu mta upu nga tanga te tele na paset na wa saulo fa pe o ele no su tas pasene ya o ma o malisi tanga tale I lena ya lena tai lo se fu tai tolu tai fu mon tu pasene fa pelo o ele le la to tong ya tu e tamale ya tu pe ya o lo na lo ola ele so ni lo fa le ya se auso saulo le I todo la Talsi. Su yelo na male. Mal va mo o tata no la ifale. E isi tama le sa le pepa ile tai ole. Na matua tangi ya si tama. Ese. Umana o lo alu ngal we ngalo na fale fo wa fa. Le umana tongi company na fa winal fale fa se la fitus fafe. Fa se la fitus fafe tau le wa we. What? Alu fule le tongi. La lana tan normal company pe amal to lima to no va yaso umal fale al meu tu
Wangau mativa company, wangau. I. Era matua faina ya ma fo stama le wole uma le fale. Wole no po fia sulu ye. Fenga tai o ia me a. Wai fōringa mai ato e alu sisi kon karate fōu e mai wha umar fale. O sidi atu la non tonga. Wole no la stama po le me la fai. Ele lei tele me lo fale fo ai fa. Ai a ngau company. Ai al fale fo le laua ia ia fa tau. Ia laua ia fale. Pero na vai nga ye. Fai no atu tala yo mele tupu e so ni inisio fa sweet feeling ata fa tau fale fo. Fale moto. Wa mene kon karate ia me se foi la ia kon karate ia na fau fale. Ia a fa pe foi o la e na fa ia la tou mali dienga foi le ia e bankrupt lo me wa nga motiva. Ia ele ia se sitali el fam sinonga fa ia ua matu ai waru ai lalo le vaenga na o le se tupe. Ia o lono winga. Ia wale na tongi tangata whainga winga tongi ia o le se a o le foi le fifilinga i kont karate na o le lea se kont karate la po. Ia e pe ai o le kont karate foi lea tongo fie lena ia il malienga stama e talsia. Lo po fa fong mai se si te le atu lo na ilo mal mamla ma wana o fo ya i me fa pe. Ya fi fa so me vol tato fa so na la ye ni stanga te feeling o me fa pe. Ya mane tu ele ma uni lo ia. La ye lo ia el tato tu no FCD ya i me fa pe. Ai o va tu fo ile le si tala le ande ile taiao. Tu sa le lo mia ma i walu lu ngol fo i numera o tangata mai fa e fia ua le tusfo laule lanu auro ni usila. O le code and passport. O le lalo le por kalame le malo ni usila. E tanga te o mai visa ta fao. E tanga te o mai visa whainga luenga. E tanga te o mai ni usila o mai malato tanga tupe te tele. Nala. E teu i nei pe whainga luenga i nei. E mau ai lava noe mau ilato si tseni mano fo mau. O le mai taula le e le kompani le ulato whasala wina le taio nei. I le valu afe sfuru valu nu afe sfuru iwa. Valu sfuru fitu pasene le tele o tangata u fatu. O tupu tele nunga le valu sfuru fitu pasene tangata u o maini usila. E fia mauani alata u passport fapea. Malata u tanga tupe. Ta uis fam talanga. E mai fatau i le tu sfala usila. Male sitsen. I alata u tanga tupe. E o mai lua afe lua sfuru. Lima sfuru pasene. La ya alu irunga. O nuula ia... O lo pito sili na tele tangata millionaire. O lo fio mai ni usila no foi. Ma mai la to tupe te unei. Initia, Sri Lanka, ma Amerika. O atunu o se so oyai. O Filipina po o Filipino. Ma South Africa. Afrika Saute. O atunu ula nei o le matua maua lunga le lisi tangata millionaire ma billionaire. Tu sa o le ta o le vanga le lato plan B. Tu sa awani me tupu ya tunu ula no foi. Na oso alva le mai New Zealand no foi. Ala o passport New Zealand. Passport New Zealand. A o ia inga la le vanga le. E ma faina vai nga i tolu miliona ia por se fulu miliona la tupe university nei. I tonu la New Zealand. Ai te tauna vai tauna i a le tolu fa tau sanga fa nga lu i nei la tupe fa fainga lu nga nei. Ai o le matu tua i la tau Italia i la lo fa mo le. E ma faina vai la tau i la lo ifo le ono sfulu lima tau sanga. Le pensione na ia lo no winga o le vaenga le tolu miliona a university tupe nei tauna i lalo ifo o le ono lima tausanga mai te e mawhai o na tautala i ringa ngana wha apeo tānia English ia tele aia inga tele aia inga ai saua malautanga tupe e vai la e ele ese na tautala wha apeo tānia pe sa o le ono miliona wa le whinga la leo te ilo le la whangai fanga yo ye no winga la no foi fa foi o alo tala te un atupe ni le fai nei te un tupe fanga lu ya tal si tu so plan P ta mai ya ava pe o tau mo o le mele ye no so le mele ni zila la fie e wa tele o tu nu la tele na pisa o ma tele o intia le o me tanga tupe o intia tal si ele o tupe ele tupe le fai beia tato mo tupe laundry mane ya ole tu la na ya ele ai ma se tato Pacifica e ma fai ona foi le ona au ai le vai ngale o foi le 30 miliona fai fa se va na al po ya sta sto te no é uma de tu va ta miliona le fai sa mo tu malo ava pe le ya ole tu fa ngata miliona ga ko sa so pe to tongi New Zealand tato miliona ali
Se fai to inta to no fo mal fata o sanga le lai. Al mele le sa mo tina tele la to tu pia ta sia tale le vale ya se. Ya. Ka to tala no nei vai ngana pe fi fa so ai. On na finali poti em tu ma ia le PlayStation o Rusia so. Ai vai le fono ta ta le na sa ni telefone sa vi. Ya. Le no le Mario po. Tu so le ua maua o mai Rusia le no le. Ave o matanga ta Ukraine o ave Rusia to fiti wa fa pa ngo ta o taua. A o le fono la Lucia na fai. So te fai atu o opo e whao ngā tangata i tono le parliament. Ma mai whena whalafa inga ni seuri. O tangata umai o maua tau ni sala umai le oti. O isi tala whai mai o tangata ni tūno ua. O momo me ola ai tino tangata. O lana winga, whauringa mai. Alu e se ia velena me Putin. E iei fo ile tangata muta utia tu lai mai fo ilusi. No winga to inga tangata ia o le nuule o Rusia. Rusia. O ia le tai tu mai e fa pe ha to inga tangata nuule. E fa maururunga ma ola to longona. Ia e sa o le iso. Ale la fa longo atu le o tom fai o fi mai Finland ma Malaysia tu no Sweden. Ia le o tom fai o fi mai nato. O ape tasi le vaenga le ina le fia le tangata le Rusia le president Rusia. Ele mana o ye Ukraine tono le neto o apele sol o te o pe se neto lato o le mafu anga tolu na fa vai le neto e fa sanga ya Rusia mela na le fe wa tu tele nu mela ai mai se o Rusia le ale li o la o le neto Rusia e wa te le la fe ali poti le wa men tu ma ia le PlayStation Rusia ya mama Talusia ia sui mai se tangata lumana e sau e pe tangata pe o tatou. Na tatala noa fo i desi vai aso ma awale ole ya inga lewa ye prestene ya. Le na tatala no mo moi foi. E le to ise pa no talo no inga tu o se longa o matua ma ia wale mfaina. Pe i foringa mai ole la to con karatena. E tofi ata prestene ia malu atu e fa uma. E umi ia. Ngene ia mas tangata so le alo fa tangata e muli mai tu o to ina le ale. Pe o tangata na le no vai e tu le na tu e o ia le na le chat le te tau. Le fingos fa inga sol. To e tu fa ta tia le pepa i lunga ia. O le pol ta marone. E ia mas tangata so le mol file muso. Ti se le fi foi le tata no nga le sia so va dia tia le pepa le. O i tata no le sia so. E ile tama titile ile na company le tio e toso ia interneti fale o ainga no fanga fo e le ye so taing ale o vetu pe pa ile taio nei o le tamata la vona le o mawal fa ilonga le o le Wellington of the alvango le utalvo le ngolto metito Alex Stewart tata la no ai tau sangate ale o vetu nei ya o ia le o mawal fa ilonga la ititi tele tamajiti o le ngolo company o le Wombat Net ya me se la va inga mau tua fo ya la ya no fela ngalo le titi ya tamajiti ai o man tua fo ia le trade me ya na fo i penga sota inga le fa i lunga fa feta wa ia e pe fo linga me la ititi fo i lava le tau sanga le ina mawaina na mataina fu fitu tau sanga le kolisi ia le na fai ya le o sawa se company millionaire tau se lo ia le fa tau se lo fit se la million ia le ma wele pe tol se la million ele ma wele on tama le wa million ale na ave mo on tama e va il tele pe o moken e po sa do le fena po kala mileta pe mai pusi Wellington ia pe o vai ngara ia so ngama teknologia tamiti nei vai tau ia ma nei tele nei ni fa na fa e ina la tu tom fa e nga tele o ia al so nga fo indi me mo wal manu ia la tele ta la tele le fa fi fianga le tai auto su to le minuto le tale le valu si fo ne la mua e tato por klam fa to o le tu la forno le o la va mai le sunga sua fe tele nga fa mo lalo ia ile tato no le se fo mo le tasi Aveta
Te patau la I tangata ua tumu tumu A fai e te le fai te I taimi umala E o se fa alave lave Iso o se tangata Aveta avale Aua e te halu ona Ia faina se tangata I le auala Ai le leina I tamaiti o le aonga Maua o e leo sia kisa o I le sela Aveta avale Aua le sona fiti vale Le fonga umile na e no foyo utalane Ai le lei luma o le tala loa E moane o I o le ata tu le tamaloa Samoa nei ka apea foi o Sekia Samoa get what's up video Samiola malangala ala alo ileva alele Se vai se swinga esse mai male ele Se eva eva tasi pe auto le fatto pe atua ia lui sei si me Se ia io se asona utto e poi mai le Malanga nene ilunga watu ua ole laute Wali alota tina tau oso mai fo ilo fefe Mala yale malanga pe anda fa apu Ua tau oso fo ile ni niva ole ulu fai lo sina moi Nuli nuli ane ua tau Samiola umalangala ala alo ileva alele Se vai se swinga luese mai male ele Se eva eva tasi pe au ole fata pe atua ia lui sei si me Se ia io se asona otto e poi mai lea
alota tina tau osu mai fo ilo fefe. Mana ia le maranga pe ana wha apu. Ua tau osu fo ile ni liwa o leu. Wai leo sina moe muli muli ane ua tau nu. Whawhiwhianga o le tae au, tau tua le siufonga le nau mua, a maa loa tuai to tele o le tato au whawhifonga, ia ma le tato au mai moa. Le vanga ia fia whamanatu. O le aso luas fulfitu o le maasina ne o le aso foi le asau tato le te o foni. O le ala vase me te mawhaia, ia, talia ma le ngā fia le tato tau tua nei. Whaivana watu le tato whaptu te unga tupe to iei lau fawai. Lua, e iai le tatou tauvanga solo o le ngana Samoa, o le utu o le tauvanga solo o le COVID-19. Whai lau solo i ona lafo mai le whai tau o te mātou. Ia le fo tā pena le tatou, fisana i whai longa e. Tau iai o tau o le a mai au tau solo o maana elva vea mai. Le a lava le matua o lo usau i fua. Ia, o le emaili e lafo mai lau solo o le info@samoacapitalradio.co.nz. Ia na matou fai tau atu le. Whapena te no whale na e te leo whai ngā luenga ia po. Nā fu i a whonga mai. Ia tustusi lalo. O nei vai ngai a fiu le solo. Ia fuala le teimile na loka i tātou. Ia tau whaonga o loa le whare o loa. Nei mea mana e au tu tonu ia whai whatu i o manatu. O anisi vai ngai o manatua. Ia teimi o whai ngō tui. Nā. Whai ngō whai o tui po. E pe o lea mai le solo. A lea whamatala mai e tu tonu. Ia ma wholele ma le whaahi un tūlanga le wei tau tātu whonga. O anisi vai ngai a fiu tonu solo. O le kiwo tāwa le fwoi na whai test. Whai test. Ia e whamatala fwoi na i le solo na ia le ti ngā fwoi le leo tūlou au puisu po pufonga. Ia ma ula ngona le taimi whatu a te amai, whatu a tau mai ele whaamai. Ia nā. Le whaamai le amatanga le amatanga lua whelusfu. Nā. Peo taimi nā le na ese a tātou ula ngona le taimi whatu a whai mai e o le la tātou level 4. Lockdown. Ia te whalongo le mea tau lockdown, loka umon mea. Ia, ese vo. Ia tanga whamtatala mai tono lau solo. Ia, pea mai lau solo tātou tau wanga solo e whatau wana ngana Samoa. Ia, ona mea leo lau solo tu i ia teimi whai matatu ai lau solo. Ia, tau mai ai tau tuai mono suafa. E ese tausanga tapula ina. Afa pea lava te inga lua mai solo a mai au tau sanga i lalo. Ina vai lo leo vai ngai tu i whai longa. Ia wā sau solo le tamititi valu tau sanga. Ina anu ale le vanga tamaiti. Se au lau tau tolu sfulu, lau tau ionas sfulu tu se. Au mai alau solo i nei, a mai a mau tau sanga i lalo, ia. E le tau atu le nungon e au tau sanga e whatu langa i po whele ngā tupulanga tu i lau solo. Manino le leile tu singo le suafa. O le si vai ngā fwoi le tau ai mene o pasingo solo. Awana i ese upalangi e tasipo se sia upu tutono le. O le whatau ino le ngan Samoa. Ia, moni. Tau whaia i e whaali liu ale upalangi le lo mawa whau. I se upu Samoa e momoli mai. Ma ia pāleni le lei, ma ia fwoi le ngā tusa le lei le ta ungo o leina whai pumo momo. Whai ungo le. O au ia. Wa e msalo pou whaalua na whaila usiaki o le whamai lo COVID. So sala o ta itali altavale. Le lau saul fo mai tu mo ta utafa. Em tu ale lo mal fo mai feo i utafa. E feo ila lo in tu ati ngā tu puiso. Sa orele. Ia mantua foi e foi te milena matou atu ai lena la to matou solo matasima ma mari fai matou usiaki. O le foi le o tau le fie le to mai tai fo mai le sa. So o le matua i o vai atu le fasila au le nau toton. Va pe sole. Lo ko ki o lo fai. O va sole. O va kwa. O le telele na e ale o te toi va ai atu nei le mingo le rap test le mai ni. Ia fai mai nan sa e wai ruma i au tafal puisu ma lisi tu wane fa fonga le tunu. Al mele na yenta tu i. Ia. E tu sala e mora tala le si no matua na fanta. Ia. Ma ia na ole fai a taimi fa to e mena e mena test. Ia le tata no i wai fo taimi na. Ia i watu wai taimi. Ma so le wa tu alva vai to cha li stimi no mo to ti cha no mo lo putali. O va tu sol. Ia ma to na le yo e fai ni test.
O pe olai. O ta fe fa pe o ta fiola. O tala lo mtu ma ya na walu. Fa tu au fa longo ala le sta ta wala fa se test. Me lo tu ole fa vai lo pu isu to ti au me lo puta ringa. Ai fa pe ai fa longo tu silo mtu o la pe o video montaringa. Ya ai o la ngona. Ya fa ali o la ngona le solo. Ai e mata utia fo itala le na vai o to ma fa ye. Tatou ia le sau ni uni atu e watu e fai tui. Fa matalanga tangata ia futa uma mai na o fai tui ma fai ngot. So e o so fua lo tale fialu e. E fai mea nei, ono fai mai soli. O le matua tinga. O fa pia. Ia, ai ono le tatou a foi ia tele no. Ai mana ia, au tau te wharo longo fa matalanga. So se mata upo e nini usila, au tau te wharo longo i mea ni o fa matalanga. E au mai. Wa foi e se le kiriva ina mai ngau. O whamatalanga ia tui. A ore mana ia. Aru saoa ia. Tate i roi fo ile tūlanga ore. Ore me tauna i roi fai. Ia fuala tau teslena fai matasi ma. Ia na uman vile puzu. Le vaiana vile puzu tasi. Tala mai sa mo. Si mai al fafo. Au te toi whātala whātul tātua tanu unefo i asa fau. Ai o le tautua māsani a se whonga le lau moe ale an tala fau mai Samoa o se mai al whaafonga. O le reporti la te mai o whaamau maunga le soifua maloloina o le whaama i Samoa mai le aso valu o me le aso sale o na tuatu. Se i o mai le aso sale whaai unga le vaiaso le aso se fulma le lima o me. O whaamau winai le afe ma le ono tangata Samoa fau. Wa afia il siamo al fama il covitis for wiva. O le to telo i lanto lo mawe fama mongo wa afia. O i lanto i lo alala i upolo. Le wa se ful wa fe tol se lau se ful male valu. So o i masala fai e afe ono se lau tol se ful male iva. To a se ful male ono male moto manono tai. Ai wa fa au popo le isi to olua i lanto wa afia. Mai tangata o lo malanga mai atuna o i fafo, ma wasi tia i le fitu se fulu ma le valu. E lima ngase asa o lo whamawina o lo tau fil fale mai tele mito tua e le potu tinga ina. O le report le vaiaso lea o lo whamawina i le tina lima se fulu ma le iwa tau sanga o le matua soi fua. Wa maliu o noa fianga o le whama e o covitis fuluiva, mai e le i whaia so na tui pui pui pe o na whamawina le reporti. Mo o toa i lanto o maali liu i Samoa le wha mai al COVID e le lua se fulu mal wha. E wha maumunga lava le soifua maloloina. O le aso lua se fulu mal tasi o aperila o lo mawa lunga i wha maumunga le soifua maloloina. Tangata na a fie le wha mai, lea na se lia ma le ono se lau. Pei taia o mai le aso se fulu mal lima o le masina le neo me. Wa palasi lalo i fo ma le lua se lau i lanto ua fia. E lea kalafi wa whaelo ai le sau i lalo foi numero tangata a fia i aso taitasi il wha mai. O leitu pao ta maitai o lo mawalunga i lava i lantonga lo a fia maua i wha maumaunga le 5,5% mai lu whaita wa o whae o tangata Samoa ai 5,12% mo leitu pao le e. E ese lava sini tau sanga te itasi e whaamana tuai le tāua tele o le ngā luenga whaatau si soifua le larolangi e pe foi o na whaamana tuina e le larolangi i le vaiaso le nei. Le ua whaau tuina le tau si ino le soifua malolo ino le larolangi. Na whae lo le presidente o le asosio tau si soifua i Samoa so li alofi papalei. E wina ese i au tui tau sanga uma a e tasi lavalo na whaau ingaina o le tui natu le soifuanga a toa o le tausi soifua, o lona mafau ma lona malosi ma le wha maoni, a e wha langolango tasi lava i le tua, e manui aila na au nanga i le atunu. O Samoa lava ia, e silia ma le ono se lau ana tausi soifua i li matama i tai. Pe tai e silia ma le toa lua se lau i lantou na a fie le wha mai, ma wha nofo e sea mo le lima anga e le fitu aso, ao fina wai e whaatino tiu te mga ruenga, ao whenga yeile atuna o male wha mai. Sau noa so lia lofi, o le teimi nei e leo tai o na lava li matamai tai tau si soifua, e lantou te ngafa tau li maina le una i o le ngā ruenga le teimi le nei.
O le ala fo ile a toe malolosi mai tau si soi fua na a fia, ma toe fo i toe wha a wau le ngā ruenga. O lo ieli whanau nongo le tamai tai Peresten o le sosi, e na ia si tia le au whae o tau si soi fua nga i antu le lumanai, e tau tua ma au nei le atu no. E te tau ona tāle i tu lai whae le a fiafio le a so lua le vai aso fau, le a so lua se fun ma le whao me, wa tau li mai ne le fong fitalai le tali tu sia, mai se tasio sui fai pulo le pāne mene, wa whaasanga iei se isi foi fai tionga, a se isi foi sui fai pulo le maota. E le whae loa ina le fionga le fong fitalai le swafa o le ana le fai tionga, ma le swafa o le olo whaasanga iei peitai, wa ia tau li mai na le fai tionga, ma wa mai e foi na tu inatu le kopi o le fai tionga, e le sui fai pulo le maota o lo whaasanga iei. O le fai tionga o le leu sta ia le sui fai pulo le maota, o ai e ingol tu la fono tu mau le maota, tasi fitu valo pui tasi. O le ai loilo ina le fionga le fonfatalai le fai tionga mai le sui fai pule, pe ua a fia e tu langa aloa ia wha le mene, pe ono tu inatu se komiti la tau te iloilo ina, a mionga tawa loa, e tu sai matu la fono tu mau le maota. O le aso fono le pāle mene le aso tolu se formaltasi o le maasina le neio me, o le atu ina mai ei se tali a le fionga le fonfatalai le maota, e wha te tau ile nei mata upo. O le aso le nafi na toi amata fo i tuai whana wa onga i tūlanga maasani o awa onga, mai na wa ai e male awa nanga wha le soi fua malolo ina, e nisio whai te to au nisio kolisi mawalulunga o onga, wa wha tino ai siaki mo le wha mai mo whana wa onga, wha pena fo i li i matama i tai whaya onga. A mai ta wina i nisio wa onga le aso na nafi, o lo wha solo lava o na e atu vasenga mawalulunga, ma ua whaatu langa fo i aso te itasi o le vai aso. Ai o nisi a onga, ua toi wha au popo isi potua onga e tala i aiva senga te itasi. E na ia tau si tasi o vaenga o le polo inga, o le nofo mali te tu vā, mo le ta ilua mita. O lo whaatawa pea i lo toa te itasi le whaio tali fofonga, ma whaali le pepatui, a o le iulu fale le lo toa. O mai tawina fo inisio kompania na nafi o lo lato whaile ngā luenga, o le toe whaala i titi leo le pepatui mai le tūlanga sa iei mō mua, e whaafai ngō fia i mō le a e o whana wā onga o na whia ave ai. Peitai na amata mai le tae au o 5 tā lato se fulsene, ai o ane lea wauli o toe si i le isi tā la whao popo. E wha solo tu lava le vai aso fau, o na a e whana wā onga mai a onga tūlanga lua, se ia o lava ia o ngā a mata. O tātou tala fōwia mo le nei aso, man wielu tātou tino. Whāsoi fōia. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o tala whauma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. E silia mo le toa whaasela uni tangata ni usila ua le mawhaiuna maua se vaenga o lātou penisiona, talo nā mataina ni tapu e whaasanga I whaalapotopotonga tau tupe, a le malo o Lucia. Ua le mawhai o na ngāio I le matanga luengo le atina enga o anga whasotai po le MSD, se I vāngana ua toi ave sea ia tapu, ma o se ngā yoinga o le ato e ilo ina le lua whelua 5 peita I wata ue whaapea e ono le tupu lava le ato langa. Mai le o iese whetu na inga malusia mo le pui ngā o tangata taito tasi, ma whaala potopotonga ina ia mauti noa e awa noa I vaenga I te tau nanga wa aiai, pe le suia fo I le to la fono. O le asong fuana wha ilo le matanga luenga o le vai whafo ma whaatawa inga, ni ta iala fo I whale tupe ni usila e taua tu iai, e le o le nganga le o le afia I o ia tangata penisiona, o lo ta ua ia ta iala, e mawhai whale tupe o Natalia ni tupe whaaui mai whaala potopotonga tau tupe a Lucia. Ina ia mawhai ona tatongi atu ia tupe o aita la fuai I tangata penisiona, o lo ono nofo I ni usila. Na whaafsota ia nisi, mai le to a whase lau lua se fulu leo lo o a afia ai, le matanga luenga o anga whasotai, masafa iei fo ini whaasea nisi o I lātou, o na olele mawhai na maua pe tala lātou tupe o penisiona, le tau fie te tono te o ngā tupe, I whale tupe a Lucia.
Watu ina atu se tangi fou tu whaatasi le whaamsinonga mawalunga I au kilani e whaasanga I le A2 milk ma o le tangi lo na tolu le ua whai le kampani. O lo talo sanga ina I la tolu o awhia whaatasi le tangi. Ni taui mo le au whaisia I le suso le A2 le whaapeo lo whia ngai ma maftianga ona o ni tupe ua le maua po tupe ngau. I le taimina pa ua I tau o sia le kampani le vao au kusalua felua sifulu ma me I le tau sanga taluai. O lo ofea ngai fo I le A2 milk, mani tangi tu whaatasi se lua I tutono Australia, na whaila I nā tole masina o Ketopa ma Novema, I le tau sanga taluai. O le tangi fōlea na whaia ni usila le asona nafi, o lo taitaia e Phillips Carlton QC ma le Thorn Law, ai whaatupe ina I le Courthouse Capital. Watoe momoli le komisi mo mtauptau I pisinisi le Commerce Commission le Vodafone New Zealand I le whaamsinonga I toi talo sangaina le sii ilungo le whaasalanga le company. Ina ua whaasese ina tangata whaatau I la tau whaatau sina whaapisinisi o interneti te le vavave. Na whaatonu ina le Vodafone. E te tongi se salatu pe lua te sima le 5 miliona tala I le masino Aperila e le whaamsinonga whaitu malo. Ona ole solingo le dola fono whaatau inga tala whea ngai. Taluai la la tau whaasalalonga whaapisinisi o le FiberX mai le luafis fuluono e o atu I le luafis fuluvalo. Sa whaamaunia mo liango le Vodafone ina ua taita ina se sema fau o tangata. Sa whaapea o leno whaatula company se au nanga ato atoa o le fiber optic broadband peita ai ele ai. Masasi se fo iona whailo I tangata whaatau o le FiberX sena o le paule o le au nanga o le oa vanoa I le vaenga o le atunu. Na tawa le taita I fono le komisi Anna Rawlings. Watu ina atu se talo sanga toi apili le whaamsinonga mawalunga o nei le oatangia mai le whaasalanga le onga le solitula fono ale kamupani. O lo ofisili sili bea nisi I se tūlanga le mautonu mo le whalema I le Heart Valley ma au nanga le soifua malolo ina le tū malo Wellingtone. Ina ufa maonia le tūlanga le ngā whatia o mafui e lulu. I se tase o vaenga tele o le whalemai. Na tā o pulenga whalemai. A le Heart Valley I au nanga whaasalalau o le taimi nei o lo ufa ngā solo fuafuanga ma tā penanga. Pe whapefi ona toi sifi ese tangatanga sengase ma au nanga. Ma le here taunga block le e ye le fitu I pasene o moenga o le whalemai. Na tā o se sui o pulenga whalemai a le Heart Valley. John Tide. E aona la tau sa ili po o fea e mawhaiona ave I tangatanga sengase o lo whaia whaatala noanga ma whaalapo tupatonga whaatuma oti o lo whaatinoina au nanga o whalemai whaatuma oti o whale tau si tangata mātutua o lo ai fo I po o fea e mawhaiona whasosoani e toile pule ngā whalemai a Wellington e pori rua makapiti po le tu malo a toa na ia tā ua o le a ave sea tangatanga sengase mai le whalemai peitai o lo o yele whaanaunga tele ia mawhaiona whawina ni whale le tō mau e mawhaiona toi fo I atu I tanga sengase. Na whaamaunia le pulenga whawhalema I al Heart Valley. I nisi o au nanga whaasalalau le asoana nafi e na o le 15% le malosi o le vaenga o le whalemai. Le ua tā ua o Heritonga I whaatulanganga o le malolosi o whale e whaatitau I mawhui e pe ona iei le taimi nei. Mai matoa mawalalo pe afu le tolu 5% o whale I loa ai e le ngā whatia ni mawhui e na tā ua le minstau soifo maloloina Antolito. O le awhi se whai unga I le lumanai o le whale mai mo nai vai aso I o lumanai mai te tau lava na iei se whale mai le Heart. Mai mawhaiona amatatu ua tangatanga sengase ma le au whai ngā luenga ia vaenga o le whale mai I nei vai aso lumanai nei. Na sauno o le whaipula le National I le Heart o Chris Bishop e le mana o iwa ai atu wale I se whale mai loa Heart ma le awhina o malosi na ia mauti noa e tō mau pēle iei o le whale mai le tō malo ma ia lava o na whaatau tonga ina ia mawhaiona tau siei tangata o le Heart e le soifua malolo ina. Ua tālo sanga ina mauna ina le whainga malo New Zealand ina ia whaatino ni whai unga e umio nao ngai fwoi whaafitauli o le ola mativa o lo o hawhiei maafutanga o tangata Pasifika I le atuno. Wa yeni wala au le malo ina ia mana tuane le si iti o le tau soifuanga pe ato lau la tau tala whaatitau au tu o le tupe le so. Ma ia whaieni whai unga e tali ei whaafitau le soifua malolo ina mo tangata Pasifika le sa atili whaatitele ina le whaale tono I le taimi o le whaama I pipisi e to o tele whana wa onga Pasifika I le itoifo ia onga
talo mai le taimi na ama tala wha mai, o na sao e whai ngā luenga e fsosoni e tongi pili au lātou a inga, e silia ma le 25% o tamaiti Pasifika I tutono New Zealand. E ola ini o langa mātitiva, e tu sai masa ili linga na whaalauloina le tausanga taluai, mai le whaala putupatonga o le Child Poverty Monitor na whaalia Dr. Seriane Naepi o le University of Kilani, e te tauna whaatuatua na ile malo I fofo, mani whai unga e mō na o sina taimi pu'u I le tausanga I lua whelua sfulu, a whai o le pālangi e iei le whailunga tikiri, e tolu sfulu ono tāla alua I vasene le tongi le tō la, ai a whai o le tangata Pasifika e tolu tasi tāla lua sfulu whasene. E tau mai ai, e se fulu afe 5 se lau tāla, e la ititi whaile tongi o le tamaititi Pasifika I ele tikiri I tausanga te tasi, nai lo isi, a e tutu sao lātou whaailonga, pe ona tāua Dr. Seriane, mai mo mio na si itia tutongi, e mo mio na whaiesa fufuanga le si itia o le tāua le soifuanga, e mo mio na whaafela tai, pe whaatutu sa tutongi. O le whaamoemoenga o le maafutanga o pisinisi Pasifika I tutono New Zealand, ia a whea I se finangalo le malo I lana pāketi o le neitau sanga, nisi o lātou mana onga, a o whaafeanga iei ma le COVID-19. O le pāketi po le tala whaatatau au tō le tupe le tau sanga taluai, na tu ina atoa I le malo se vai ngā tupe se lau ma le 2 miliona tāla mo Pasifika, e langolangwa I le ola lau le leo na tangata, a o toe tau whaatulanga māti na e mai a fianga na iei le whaamai, na tā ua le teiteifono le Waikato Pacifica Business Network o Rachel Afea ki tau moe pe au, o lona whaanaunaunga ia yeise tali le malo e ala ila na pāketi. Ia afianga le mawhauwhau o au whai pisinisi Pasifika ona o le whaamai, o lo ofeangai pia pisinisi Pasifika a e maise ia aila aiti, ma whainga tai le taimine pe ona sauno le teiteifono, na tā ua isi tangata Pasifika whai pisinisi, e mo mia le malo na whaamanino le leitu langa ngawaa, ma le vaevaenga o tupe, mai le pāketi o le neitau sanga, na tā ua sa tasi o whai pisinisi Julius Mata Upu, e le imanino le leile vaenga ia tūlanga I taimi o tuanai, ma tā lo sia ia mawhai e lātou lo puleina ia vaenga, o na whaamanino le leini whai unga, pe whaapewheo na whaaluina ia pāketi mo pisinisi Pasifika, o le itu lai lua le awaulio le soe tō lau ai le tala whaatatau au tu o le tupe, lua whelua lua. E to aiva a whelima se lau fitu se fulu leo wha inga o tangata phone wha amaoni el COVID-19. E to saima wha amaumongo le asoana nafi, ma le isi to tolu se fulu lua o tangata maali leo, ma ua o atu waile to afe ma le se fulu fitu, tangata ni usila ua maali leo, o a afia le virus e le corona I tutono le atunu, e to saima wha amatalanga le matanga luenga o soifua maloloina. I se pepa o wha amatalanga, wa ta wai, wa si iti alfa inumera tangata maali leo, mai le tolus fulu tasi I le tolus fulu lua le na wha amawina le solua, ina ua toi ave seina le isi to o tasi, o na ua wha alua ona li potia, o tangata I to tolus fulu lua ia na wha amawina, I le lisi o le au maali liu o le asoana nafi, o lo au fi tangata na maali liu I le ono vai aso utua nai, talo mai le aso 5 o aperila, e to o whase lau luas fulu 5 tangata o lo tau fi e whale mai, e au fi ele to o iwa I potu mo ngase ti ngā ina. I whawhatu New Zealand, watu ina atu se talo sangalo ia Finland masuetena ina ia ofi atu I tutono le NATO e maafua ona osfa inga lusi o lo whaiele atu no o Ukraine. E silia ma le lua se lau 5 fulfita tawa Ukraine. Na si ili mai vaenga awa lusia. I Mariupol ma ua muta tawa inga. Ia sa vevela ile vaenga o le atu no o Ukraine. O le talo sanga Finland masuetena. O se taimi ua tu sia I tala wha solpito tu sai, ma se wha amatalanga le whailau tu se o le NATO, I se wha atasinga na tu ina atua I ame pasa o suetena ma Finland I le wha ala potupotonga a la tu si talo sanga. O le asotofi I tali malo I Presidente Joe Biden, o le United States ita I oia malo e lua I le maota pa e tala noa ina I talo sanga. Sa whaitau vai aso o wha atau te elu si ei fuafuanga le NATO, ai fōlinga mai o toi solo muli, ona sao la tau whailoa, e le ini whaafitau li molo usia I le ofiato Finland masuetena, I le whaalapot vanga na wa avenia la tau fita mani au o penga. O le si ili mo fita Ukraine, wa fola I Putin lo na mana lo, o la songa fuana tu ua ye pasia no whangai Mariupol, masale o ina e tane tau wa lusia,
na ta ua lusia o le atonga fita manunu a Ukraine. Le whaapeo o a tolito o 5 ele o mailua pe whaise malilenga e whaafsuia i ei pāngo tā i le vāo malo e lua. I ta alonga, o le awha amawai mamalo lo Helene Wilson mai le whaia onga le aune tipolo le Northern Mystics. I le whai unga le taamilu sanga le ANC Premiership o lo wha ngā solo. E ono tau sanga talo na i tau aveina lea mata whaioi. O le avea mawhaululunga le High Performance Sport New Zealand. I le itu o polo kalame mo le itu pao tamaita. Na whailo le polo kalame le lava le itu pao tamaita i to whinga taitai ma whaia onga i le whaatumutumunga o ta alonga. Na yelo na whaamoemoe o to lava le whai unga le lua whelua tolu o avea ma whaia onga ma le Northern Mystics peitai na ia ta ua e maa na ia tele le avanoa lea uanga iai e le manao e misi. Wanga ile la kapia la langi whaatapula alfa numero whaia o ngai lungo le malai i taimi o ta'alonga. O le malanga ta'amilo le Liona Beretania ma ayalani Afrika i saute le tausanga talwai. Na ofo ile whaatonu sili o le la kapia Afrika i saute Rasi Erasmus se ofu toleni ma le ofo tangata avevai. Matamo ile tele o taimi i tatono le malai ma ana whanguvai. E ave whaatonunga i ala tau tamata alo na whaitio i nei Warren Catlin. Le whaia o le Liona i lea taimi, lea ngā yoinga pei ta ina i ta ua, sa whaatino lavala na ngā yoinga i tula whono mai a ingol ta longa, pei ta ai o lea solua na ngā ele la kapia lalangi e ta ofini whaia o ngā ulu, po ni whaatonu sili o la kapi, mai le whaa o ngā wawanoa o avevai, e whaatonu i ala tau au ilungol malai, ma ua whaatanga i nai ele la kapia le lalangi, le whaio se whaata i ta inga, a matatu le asomo mua iulai, o le ato iloina ta iala mo fo mai ma le au avevai, e mawhai ona o ilunga le malai, ye se tapo laa, o avanoa e mawhai ona la tau tala no ai ma lau whali i matafua, ma ia ni tapo po ni whaasalanga, mo so se ngā yo inga lawe whaalawe le ta alonga, ma o ai inga ia watu ina ato whaafautuanga, o le ana o ila ato e whaia tonga fitingo ni au manunu e whaatanga, e avevai i le au ta alo o lo la ato tonga fitina, ma o le ai ni whaasalanga ia la ato au. Tala fawia ma le si ufongo le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au.
Lai whawhiwhianga le tai au, tau tua si whonga le lau mua i Wellington ia ma lo lava le mafuta mai lua sifuroro me lo te utene le iwa. A whai te le maua le lau ina o le lisi a lau wha ure Universite Victoria te lau atu ne se folu. E o le sifutasi le porkalame le tula fono. E ui al tatu tatali e mu fia ia pangalea. Ia le ufa mawina ne ni usila u ova male afe tangata ni usila u mali li ufa ma italu na amata mai. Ia mele ia ine tatu tangata Pasifika mu Samoa. Whalu tele tuai wha ma whanwhana tiri por kalame o te utomo o tō ainga. Alo al tati ngā ma launon sa. Ele ia se o tātou na manatu e o le taimi lea. Ia pangale o le wha ma i u wha lawe lawe. Ia le umafua i pe ua lusi fu mantupu e fo ine tatu tangata i Samoa le ua afia so i fu e wha. E lusu whalen sau le telefon. Ia pe afua ia i le tūlanga le o atu le wha ma. Ia ele i lawa sisi e whaitio le tūlanga lea. Ono le tūlanga i o le wha mai e lea sa lapata ia mai tātou. A le whai al tui. Ia e siri atu ono wha le ton. Ia e mese foi. Pe whai fol tui. Ia ai olo o iaini mai foi e whia ngai ma. Ai mai se lava i e tātou ta māma. Tina mātutua i tūlanga foi leo i e ono mai tū mau o leitu. Mau ai lātou. Ia le foto ia awhi atu i le vai lusile. Ia o ati le i ona wha le tonu e wha mawhanwhana i le atua i lātou uma i a ingau. To se ono nei vai tau afe te le numela ia be afe so fitu ia afe mon tupu na lo fai ia le la vai alu aso uma ole vanga le na mai nei tatu telefo e fa mana tua i so se fa sala longa fa pisi ni si lava e soliere tu la fono ia na u soliere tu la fono fa to inga ole Vodafone le na mo li el fa misinonga mo meu fa sala longa tau fa valea le la tu fata silon fasalanga e lua te si male lua 5 miliona ta la. Ai o le folinga mai o le a pili e Vodafone. O le tu langa tonu le ana le tu i e le Vodafone non tau favale i tangata. Tu so le la tu fasalanga la wina o le fasalanga le moni, le fata te inga o le vai tu i e pe tu sa il male tala na au mai. Tu sa i le la tu au nanga. Ia la to nanga sa te tauna la to fasala la wina. Ai o ta utanga tana le paualo la o nanga le tala fia ngai ma uto. E se le fasala la unga, e se la to nga luenga la fai tu sa wale ele sa o la to fasala la unga. Ai o le si foi vaenga e ma nei foi se fia le tunu. E iai le vaenga i lunga o penga of sota inga. E te tango ai esu ele sa o sawa o la internet. No internet. Fai le fa na ulo te faia. O le fata te inga fa pe mai le ua mai le kon kalate o sa o sawa la o mai. Asi aki atu ele speed test le ai la titi. Tala noa iai le au vanga le ama ile internet i le ufale le o tusa mana o fasalonga. So se awa unanga la te manatu ele tala whianga i la tō fasalonga i le a Milton. E iai lava le o penga sota ina ngā le Commerce Commission. E te alua omi le Commerce Commission. E iai ale whaila na ilunga ina whaila i lau whaiti o ngā polo fasea. Le lau te matamata le whaila le terminate o lo wingoa le whaiu. Ia fa matala lo ia ile mele te le fia ia faina ia mala wi meli mala mete no foi mala no mela ia ona failo le ona ma va ile vai ngale ma fa tulanga o le ta ua na le io tu la fono fa ta winga mal me foi not fia e tanga tani usila o le va vena la to pikia o me se e fai company ia ma fai tio ia al moli ia fa sala o le vai nga ta ua le ta upule a wota te no foi no foi. Awa oi tinga ina ya tatou. A le fa le o ia tatou leo i taupu ia. O le tau le na pe fo na tau. O le o tata ni usila e fa pena. Na mai se me le talafenga i vai o ai olo. Ia e fai le faitio o ave ia le foi le faitio. O le foi lo mai vanga le. E fa tau le o la tou ni fai lo se so. E vai lá te leo fale tonu na o ele Vodafone. Ia o tasina ele va pe ve te leo Vodafone ni New Zealand ma me ole ata aloi i to inga fasalonga tau fa vale fa pe le o siaki ne ta. Fasalonga so company ma so se o nanga. Ai vai le lo va lo festival no lo festival va lo le fa yela to ngalunga para este tema Wellington. E pe o le si va na tu fa tasi umana sala. Lo te si male lo 5 miliona tala.
tupe tangata. Manongi mai kofe. E Posa kofe Wellington le manongi mai posa kofe I polua. ole o vai tu oi ai wa tau masani ia lo fofonga I fali kofe le masani na ela tu da na ela tu tai Wellington mai tama fa kofe ya o tele inu ai la o le tau ta ai ta te la tuile le tai o le manongi o Wellington nei kofe le tai so tatala noa I le lua tau sanga talu ai le tapunia o le whanoa noanga tu ai whanoa noa tata Wellington o tapuni le fali kofe le ta o le historia e tu tonu ai nai mekta o Midland Park I nai Limited Key e le mau mal parlemeni ia o te le ala vaenga le parlemeni vaenga le o ina e to te le no tau mafali kofe le taiao ma le o ona e to te le manongi io e manongi tau mo fie pe ia mai tele foi e se lau montupu tangata e o fi tongo o se lau ia e tele a foi na watu foi le network ai le tangata ma e lo tu le tangata e tala noa fai le fono e fai e fai I mal kofe ale na loka tapuni ia fa pele to tala o le ala fa no na o tangata Wellington e ale la wa ale o te fa te wa tu nei ia ole o to e tala mai o fa pe o ira le no fo tamare a to fu ma inu kofe pe me to le tau tau kofe ia ai me mo la to fie vai ngale ia ai le fo le la to kofe le la to fo I ti tau mafa ia ma te le la to masani o la anga ia tu ia o le na ta o ne se fulu to la wele le lisio o la fa a le na sauni tala savarin le ese sengo le tikui tanga Pasifika ma le tikui tanga o ma o fa tai le news le tai o na le o ta manino mai ale tu langa fo le o le alo ese mai le tanga pa langi vai ane e le o se fo le fa no lan ole mo ta langa ta pu ta wana ta manino le mele tu ole ta ua I o me o su enga vai nei le fi nau o tanga te fa su enga e no wa maua a fai tu sa ti ke wi tu sa nga ruenga ai o mai fo te le tongi o tamalo lo le tina le foi la o le liu fa sanga su enga e le su ino tamati palan ma tanga Pasifika o mai pe tu sa ti ke wi I uma universite ma ti ke wi tu sa le tu sa tamai e mai nga ruenga se fulu afe si le tu tongi o palan I lo tongi o Samoa ma Pasifika al ma nei su enga nei e to le woki atu mo li fa ma mai me e tanu na le pongsa sa olele e ala le se la nga tu bulanga le o mai e ala mai no ta foi fa pale sa olele ya te le torsu uno ta la li tu la le ti kui el parang ai torsu ta sita la le ti kui ai tu sa ti kui ai man tu foi la ina o saulitala o to e ma fa le tu langa foi le I mo meo makao ile makaino pepane o ina I loa pe watu tikui o tamaitit Pasifika lea I was fulu ono pasene pasela tikui ai mai tikui o parani e fitu skul pasene alaitus o mamala me o le so nga le no voltala wai e fai great foi lea ia fai go tikui ya o tinga ele fa pelo ma fa so wai ia tamaiti Pasifika wala ma fai ona la to foi ona la to ausia ia tu langa mo lunga nai lo tamaiti no palang le la winga fa to la a mai la le tikui o tamit Samoa fa te inga a mai tikui tamit Pasifika I va su non pasete na pasi a mai tikui o le palang e fitu pasene na pasi a mai la tu le fitu sul pasene le to lo no tala e va tu le iva ono pasene le va tu e to tastala te le to no fa pele o te lela o mela le ta fa ngorano le palasitoni ma nei te le so nga Maria la vai la to pule nga luenga ma va le fa pale le o Pasifika foi ele o to o le walo tu sa o Pasifika le to talo alo se si tatu tanga le na la le aso lua e le la to fa fonga tatu nei le se fulu le lisi le o la fa o mal savali no fa ele so lua ia ai o le lisi le na la le so lua to la utula nei le to fa sala to por kala mele ma nei ia Paul le tulanga le malo te mine wa va ai tune le lisio tangata fa u le wo ia la lo wale la lo ifo le lua fel to lua fel tau sanga il universitas o va pelia e pa le va ngal malo fa io su ngal wenga mo na tone wa e mo folet
Ia o tofu i Australia, tofu i America tele o tangata whau. Pau Ono alo whainga tūlanga tau to. leo a oe tongi al student loan. Ia. Mana ngā tangata ele isanga student loan nana leila scholarship ia e alua ia. Ai mai maula ta mai le nā au nei ia le alu mai ia whao ngai se tunu. Wa ale tongi ia student loan nga ia e toi foi mai. Sa lo le local mala vale. Yo, sa ole mai ko ya. Le fa tu langa le le tongi nga lau loan ne na ya o ngai. Su era ngā luenga ia ma mata lona e so soni na yo matua. Ma lo le tau wivi. Na ma nei ia o le fa tu langa o to tongi o le vanga le ngā lulu so fo ma lo loina. Ia. Ia o le sa faile teva ma fatu na i to tongi. O vai atu la le fa tu langa fo ina sau. La tau e whenga luenga tonu ngā luenga fo i e tau administration. Ia. Ma ngā luenga i to tonu ese mai fo ma. Fo ma, Mai la tau mai fapto. O vai atu, pia male, fa se fulu pasene usi i tie tongi nisi vai. O le matua te te lea. E le tangata e fa se fulu walu a whero na tongi tau sanga. Ono se fulu i wa whero na tongi tau sanga. Tua mana ia. E le tangata sa lima sumon tupu, ono sumon tupu wa whero na tongi. Ia, o wapea. Talo si o to tele ne tatu tangata Pasifika o manuia i si tanga le al soifua maloloina. Awa o manu foila pe o tala le si tonga el palangi ia le si ia tele tatu. Ia o le fitau foila. Ia e whafonga mai la le tenga lue so si au nanga soifua maloloina o si i lau to tongi. Wal tatu le tio foni le fai vaso le. Si i lau tongi ia vai le 2% nansi. Fa sau ne tatu. Fa le ia ti le tatu fa salong. O le si le salong. vaenga e ta ua to le whamena tuatu. Tele o tatou whanau i e whainga luenga e o atu umatua matua tausi le whale. O lea life so sana, o lea lai ngā lua atu tatou li te o e whawhiawhia ma taito onua ina nei matua le whale. Ia. Ia, e le isi si o sau tausi matua o lea nofu ala tau le whale. Ale ki manle te o mwhalongolongo mai maua ia. Oi oi. Ia, ma lei fwai nei matua tausi o le whale whai whanau e afe mai e. Mai si so sana wa le taito onua ina o e nei te nofu tau tasi le whale. Ia statu tau tua tau watia. A mata tua 5 tala, 10 tala. O ai lunga le fe tala. O le o te leo la so soani statu ngā luenga o lo. Tau fai. Fai na malo loto ia tu mai atiti. Vai. E pe o le sia oli na le te vat ne tala. Le malo loto i Wellington. Pe lima se lau mo tu puafia. Lima se lau. O le whamtalanga o melo. O le ua lewa tele fai me whatau sanga o tuli ale. To lua le ui. To lua le ui. Fai ngano whatas. Tuli io, fai ngano whatas. Tuli ala la fai numela ni. E fai atu. E fai mai la tolu vai aso talua. I le na sui e loa ua le la vava ave numela. E le sui e tu lo numela. So le sau loa patata mai la ua. Le la vele ticket le lisi i le vai lua ino le milion. O laki na le manue. E maua le ui e milion. Ia no pela e tasina o lau. Ia paua e laki le swing o la numela. Ia whapea pota, whapea i lena o lisi afa. O piki o numela na piki lisi. O lisi afa o numela na piki lisi. Melo whatulanga lo. Ia ma. Maua i lola e leo le nama. Tai lua se lau lima sfuru. Tai lua se lau lima sfuru. Pe ave tex al malo. Ia langa o te loa laua. Bo i tex al malo. Ia ave tex al malo e le whapea. E te lea fu tex al malo e ave ia. Ona mai lole o latu. Pole mo le laki mena. Ele mate tate o fato a me o fato loto. Ia tate o fato. E o tu la vole o tala le men newspaper. Me vola ta fai taule. Ntata lo to ele fale le lena. Lua fes fulu iva, lua fe maliva. Lua maliva. E o malo o le laki fo le loto nan fata o ale o vesine fam sino ngata loile. Le tu langa le tu so. Ke fa va fo la, ngale o vesile. Le ngate. O me le ngale. Tu langa lenga o le pisa ise no fotane e pisa vai ava ele se ainga Samoa poi ainga Samoa ele se ainga Samoa ma tota to le tio foni les foni le vaso lea ya falo no mai to tele la va malo le tatu juno ya lo fa mai tatu fa moi e se ma sanga le na o ma sanga le e lo loiti maru. E faila mala mio foi le ta milo New Zealand ato. E ta milo la mama si te le no po e va aise meta fanga i te mi foi masani na ta ma fana e aru to meta fana. E te va ai ala to io mai mama sini foi e. Le io me viva sa. Te le to se. E mai la mama sini foi e mai su e mo mio o loa foi e li loa. Pai solo meta fanga
Ia a whapela e tope le i le. Ia na whatoa wāturo le wa eli me. Mo lewa na whai al masanga le. Mo lewa tele na whai al ma. Au le la uanga luenga le whai e maua ia la ua. A le la o se tole le tala whapela na mla maua i se pine auro. Pine auro. I naiti marun matawhanga. A le fua tu le pine auro mana wha maumonga lai ei. E se lau ma le valu tau sanga talu. Ia le matua le pine auro le. Ia foi le owner tangata inoa ia William Joseph. Se New Zealand. O le New Zealand. A le neitama. O le pine auro na le na maua mai na ua ave o io se. Tangata vai sa le ami. Sa iei le taua mua ma le taua laulangi no me la lua. Ia pe fōringa mai la ua tu atu ronga grandson le ni olo. Le pine. Mo fa mo tu langa o e tolo ai fa pera o le vana leilo ia le o te ile ai nga mo atu le ia o se tu langa se la mo le valto sanga le tu le pino ia ai o mo ai le tasini o no fa pe mo le e ta o fo nga luanga nei tangata e su fo le o sa ili ia atono le mo ini tupe mani telefoni mani me va pena ia ai pe o le o mo mai le fo i o lo ta o le ia maua fia foi le grandson le wana tau au ina le toi ma to na pine ia o na pine le te le pe opine ia so ne o la po atoi au a pine au le pe la tala la le sa me america le tamatiti fo no na ia le na le su o lo le mtafanga pe i vai tau sa mo tamatiti pe su mo to e na ia mo le ni fo le mali oi ia sa fo le tala ia mo tau tia fo ia sa fa tu sanga le mali le pe lua e pas fonga falu o tele o mali pe tasi pas fonga falu o tele o mali tele ale la langi ato ai mi wa fai fo sile fa o to fa tole ni fo poti on lipo e se foi le tau e o tele lo pe alo fo ia ave se fa matanga ia fai tu so mo wa foi tu pel nata miti te lo ta fa sa mo fa tan mo ni o lo fai ka ta tele mo ni o lo ta tum ta fa sa mo langa e malolo singalo sa ja le pa vi piano ta ja Just for 20 minute ia o tale o se fulu tas fulu te fa sala o tu tato lisi au tato iai lai le ia i masanga le e le masanga mai sa mole i le lisi le sua fa ia Mary Ann ma ele no o pene la fai longa le mau o le Bachelor of Building Science e tu sa le la fai longa loto masanga to lua le scolsit po sa mo e alena mauana na fila e la solua la fa longa i o vai ngai le na interview o tu nei sa fata no tat program ia to puranga onga ia mana ia lewa ia atonu tasila le vai nga o le a fa pio i la fa moi e to fo ia tu samo ia la tele a fo se a nga mo le to atina i no tatu fa nga malo mo tu langa tau scientist ia maro ta pat ia fa ve jangal ta ma ya wili ta vita ia lo fatu mo to uma lava lo sa mo nei taimi ma futu mai ai Australia America so se vai ngoni usile nei Just like how the world have seen Samoa represent by the team. Stand up and stand tall. We're the best team of them all. We didn't win the cup. We won the hearts of the people of the world. Samoa have played for the World Cup, but in the hearts of the
tangata tai tuatasi. Awane ngalo ya ita ua, lo tafa maile tua ia momua. Le man Samoa ia manul fai fai, le man Samoa ia manul fai fai, le man Samoa le mosa. Oi sei si manui atu lau, osa le male mea atu. Pesena le vi man Samoa ma le sunga ya Willy Tavita. Ale fi fai no atu o le po ata ao o le ato e tamo mo e fo le tato au taito fitu tono le malai i le tamo sanga le fai e tolus i falani. A mata le po ata ao i le tato no le se fulu. Ia makane lau ka lena o le fai ngol vayaso. Ia o le po ata ao le se fulu le po. Ia mata le tamo sanga i tolus. E tolu aso nei fa moi moi. La so lua sifulu lufu tasi ma lufu lua lo ingo na nei o la stona i ma le sa. Ta longa la ya o le polas freile, polas stona i ma le sa. Tu se tolu aso. Le ala a mata taiao. Ia i le po. O le taimi o le ta longa sa moa o le lua sifulu 2 minute te a se fulu le po taiao. Ta aloa ila ma le au se pania. Lua 2 minute te a se fulu le polas freile le po taiao lea. O lona ta alonga lona lua e ta aloa i maayelani i le toi se fulu minute i le 5 i le vaveao le stonai. Na laua ulia le stonai. Toi se fulu minute i le 5 i le vaveao le stonai. Ia ma le ta alonga fai o le pulu le tau vai Samoa. O le lua se fulu 2 minute te a ile se fulu le po le stonai. No inga tasi le ta alonga le po le sfroile. Lua ta alonga le stonai. O le vaveao le stonai toi se fulu le 5 i le vaveao. Ma le te o se fulu le po le stona. Ta alo ila ta alo ngana to. A manu ia la tato au. Ia na ofia tu foi le ile valu pito lunga le ta alo ile. Ile quarter final. Ma nei o wai pe te vai atu le vason te nei pe to lua foi tama na o to. Ja. Foi le o to e no atu e su ye ila to manu. Mon. Ja, ma nei tele le ia te au ia o te le se suinga o le tato o te tu fito Samoa ma le tulanga na iai. O le fau watu ia le whaiaonga fau watu fo i matama ia. Ia le o tula i mai le tulanga fo le o le kore whain. Manai? Sa o le le ia. Ma lo ia taru si alfa mo mo si tato au. Le va tele no ese nei tamiti ma Samoa. Ia o la o fio i Samoa le tamiti ale no foi tu paio no tato au. Ia taru si Emmanuel la to fa mo mo. Umi tele le o ese mai ia ele le lava ia la to o lai o foi le 5 ia o la to le te to ruma fanau ia o le paule tu langa le ia o le mau e se leni foi le so soan ia tau singo ai so la tang ia ma fo to meti ale ia la tang ila fi de matua la va mo me ia o te talo al tato tu no e manuela fai vo alo tam fanau la to le ave fu al tato tu no mo fia la mal mo ta si le vai na mo fia to tel ya me nuia le ka pia za mo te vai fia ai ava no eu tato va no me da tu pu sanga o vai ia o tato e foi ni so tato e foi le fia malo ia ai le fia ina ia wa tato
tu vole le ia o tele fo ina le fia isi te o tape TV o le mata isi ya vai tu lo fale tonu la fa tape TV mai mal pa ala mata tanga va pe ai o me afa tu oita le fia alu lo le mo pe feito tu I want to pay for TV o la i la tu o la fia mata wai la lisi ali na matal no le so tona ia to ai nga por tonu ne i matoai fa mai ta longa la a tatou ma al chiefs le au chiefs oh ia Melbourne mai na va ai tu wa kiki salal na Melbourne lusu fitu ai o i tol se fu ai lu fu fa foi mai alu lo ta pe ma TV er mo ala mata lai ala mata o atu e malan fa na wole me te pe o mo o te ti ko malama tayo ai solo news malo chiefs la so le tupu so o yo ben na o na ya ai mai sole a vai la lo te fia o to ya lo to ki tu le talong o to mata fatu o au ni usila ina o mal vasu minuti e to lo le feina a o ni usila le na boa vai la e sa mai minute na tasi na to pe to sko na titi ova va ta la titi lo fa tu sa so ta lo fa la i si so ta lo fa o to fa lo mena ya fa ina o si lo fa na o fesole ya tele ta lo ne va ne voi ya le fo a matana o vai tu au super rugby ya le wai lunga mo fo ia a wai lima ni usil le wai lunga top 8 ya stu langa leitel na mata vai at no pi fesi fa fiu me o stadia ya le vai atu ale le wai lunga ya a lima ya ai se tom fa ya tu tato mo no pacifica bo feme o ya ya o fa in so tele tato ma pe ya le awal tato mo pacifica se sela zona mata no mata sin fa ali no mata fa mata ia pe ia le mafai tonga msa monta alo fata si saustas ma sa nia tonga ta alo mela to ta alo ta to fa sang tauli si dis ai au fata si lo ia al mele le mo al tu ai sa va ai vai la ya fiti au ala to na fiti ia vai la lo fiti na tua ma na ia fiti no winga pe ma le ia o lista usanga fa sa mo au mon pacific o lista usanga fa tonga ya fe telen tamana ka pia tonga msa mo la tu faia al mele lo ta al fatas ya paula le me mo au te le po la me wa le na po le se vai o se vai ngata o le na fa na host e au fiti e ta longa o fiti ya tu le ta to i sa mo matonga o le ta to malai so la ve le fo na fa tu la ngam fa na o tu fu ta longa o plexi na o to fitu a fe mon tu tanga te na mata lena e matamata le mala to ngam mo fa ta longa te mine ya ai on sai per ta matamata ta to tu la ngolo ye ta longa nei te ya fa tai foi nei fa la pacifica lo ta to au ya ta sia to sang fo ya a le fole ya we for swinga ai o ta longa le liki il pona nei o le Broncos mo le Knights il pona nei le to sfuduriva ya o le Tigers mo le Bulldogs o le Valu Police Freely o le sfulu Police Freely le Eagles mo le Eagles Dragons mo le Warriors e lima le fefele stona Cowboys mo le Storm a for fitu le fefele stona i le to ai longa maftia pa o Storm o matamata malo fano no se au le verso lente nei o pa o ele mai el pensa se lo sente o le le Panthers il termine o moli mai e mafaina o mal to samo au o mal to valu le to samo o matua le to samo la to mal la to sui fa ya o ngale yai yo el man ya na Panthers ya le Roosters mo le Panthers o le to useful 5 minutos full ball stona la PT mo le Raiders ya o le Fire le sa Titans mo le Sharks ya o le ono le sa ya piona i talonga na fa go va yaso malo ya te lo pa na talonga na la vai foi sta to pes ya na to el watu lor por la mele la wele lisio la fa ya o le au fa fia le ta to le Yandel Sisters
Ia o latou pesi tuai ia la latou e tātu mo le whawhonganga le turo. Ia usmel whawhonga. Gonna take a sentimental journey. Gonna set my heart at ease. Gonna make a sentimental journey to renew old memories. Got my bag, got my reservation. Spend each time I could afford. Like a child in wild anticipation, I long to hear that all aboard. 7, that's the time I leave at 7. I'll be waiting up for heaven, counting every mile of railroad track that takes me back. Never thought my heart could be so yearning. Why did I decide to roam? I gotta take a sentimental journey home. Tell le ato wayaile no fuanga. Oh mali e tupe tufutanga. Beota meiti fatali mamio. Mala au maya tato wo. Fitu, ta maile taini ole fitu. Fitu, fa atali tali mole aso. Faita witula, awala uma, emana tua. Never thought my heart could be so yearning. Why did I decide to roam? I gotta take a sentimental journey home. Sentimental journey home. Sentimental journey home. Sekia, Samoa, get what's up? Video! Samoa ea, tautino mai, la upele moni, po feo yai, ola uma atai mane, le fatu olo wanganga, o ola upele sili, le lupe o Samoana. Mai maupe ana e loa, dia e lo fa maoni. Se manua i tau tala mai, ole a ave oi e fai motofi ai le a faina. Te o anelo manatu. O isi se aso Vatasi o e So i mai le Victoria University. E mato sapsapai fo empat patia i lato wa manuia lato tau mwhainga o onga i lunga le University. O isi tai tau sanga, o isi tai wha, o isi tai lima. Ia le ua tau nuu wha moe e pe ona yeltai o neo mato whaatasi po whaatsau ma le sunga ia whaalinga le ota. Te le taimi fo o tau whaawhianga i ma whaalinga taltanoa to inisio ngā ruenga o lo whainga uta. Ia ma le taimi mua le o whaatasi ma e le sunga ia pe lesa semu o ia o le whaufotua si nia ia lomanu wao Winnie Leipen. Ia manea fo o whaatasi ma le tatou fo wha lauta lofa lava ia lo sunga
Whalinga I whapea e o e pelesa ni tai au. Ia, whātalo whāt, malo lawa te soifua. O whionga whamasanga, e ami se fuile. Pa i o tātou tunu. Malo. Ia vea le ne ava noa e whātalo whātu ai I lo a whionga whamasanga. Ia po lo a whionga fo ele polesili le tio, whapele au whaingalwenga o le sifunga lau mua. Whātalo whātu fo ele pa I o Samoa, lo whafunga mai so si tafa le ne atunu. Po whea lava o lo o atu iai le ne whaasalaunga. O pa I o Samoa mai maunga te tele se I o e tupulanga lalubawa o le ao o iai so o leo o nā o se au auna vai vai. E le ai fo I se anga tonu a wale mamalo Samoa lo whaafunga mai. E vea fo I le leo vai vai whai mafunga tau moli moli a le timai tai pule langulango po le Associate Professor le awhionga I a Lua Manuao Daimoni Laban. E whaktai atu ai ona le ne ava no tāua o maua ele officer le Assistant Vice Chancellor Pacifica le University of Victoria Wellington. E talatala noa ai lunga le ne por kalame ma le litio whaasalalau. E whaelo ai nisi o alo mawhanau si o tato atunuu po alo le Pacifica o whamanu e aina le University le ne tausanga. Malo whaftai. O te tonu o lo nofu. A tāpua I e fo I tato po kalame tai au ni. A misia I lato a ingalo I alon whanau o whai uman manui a onga lunga le University ni tausanga. Ia, a tonu mo, o tau olo mo, mai tato whaasalongo isi vaengo le atunu nei ma whafo ato o New Zealand. Ia wha malulu ato ele o mau e mātou le lisi o tau universite o loa o mai o tau alum whanau. Ia pe, ia ale tato nofo lalata lea ma le Universite Victoria. Ia pe o ngā ruenga le whai pea e o le mitanga fo ina ia mātou o lo ngā rue whaatasi ma le universite. Pea o tein wha penei, o leo wa vai atu wa hata wa maua whai unga o tamu whainga tasa tautini o I alum whanau tele o tein. Ia o le whainga o tātou po kalame masani e momoa whaatolo watu I le tātou au whaafonga. E teimi e se se ele mātou whaaleonga o ingoa, masuafo o nisi o alum whanau po whai ufoi. Ia e se teimi a whaapi sasi atu mātou ia o na whaasa o mele vidi mai se se o lau whainga ruenga. Ia o na toi whaasa o atu le se teimi. O si o ingoa nei ia e se le ngole to te wala awai ainga. E se le ngole le stala le aunga. Te o whaapea, ele sau le ngole tamale ia le lo, e se le ngole lua tu I mātou lesi. A mo mela le whai una I lola ia ole na, ole alo na o wala lewo tala noa mai. E se le ngole le stala, e se le ngole wala aula ia e pe whaapea na. A tonu mo lumana I le sa matana noa. A whai le lisi le, mana e whai pe a wae o tau le I alum whanau le ngoa tawala au. I ainga, ia watu lai maua le mai fo e ainga le ngoa le tamapo le teini I le matou lisi. O le tolu matou tai au, ia o le la alau e whaalinga le whailonga. O a ole o la amta ta isi furu mai ngoa e lau ina atu ma pelesa. Ia ai ta whea whapena. Ia ai lau atu e whaalinga le po le lisi. E pea ma le fast food valu ia swafo ila to whamanui ina I tatou tausanga ia. Ai e fo ma le lisi lea o le au postgraduate. La tau le isi whai longa whaapopo, muli ane. Ian te ole whai a leo honors, ma isi lava e o ale PhD. Ia umona lau atu le e luas fulu lua ingoa swafo ila tolo ina. E loa mai e I whaatupula ia lea whai o alum whanau o lo e whainga isi a onga I sili atu mo le whai longa mumua. Ia pei o le mitimitanga fo ina e wawa ai pea o lo whaatupula ia le numero tato tangata Samoa. O lo a whaamunu ina I au tau sinofo I au onga le universite. Ia usi mai whaafonga se tau whai atu le mato panel nei tato le lato. Ia tato pati whaatasi umale muri. O le swafa mo le la watu la mo atu le ingoa le whai. Ia ona tau atu e lola ia ma le ingoa le tama po le teine. O whangaloa le whai ia atu tama taima. Nea fo I le ingoa mua. Oi. Whamaroro se se le disi le o amata tuati. La to e sui whai unga. La watu e le ingoa mua ona wha la to e lole ma le whai. O le ingoa mua. O alofa Aberdeen Tapua I po Tapuai. Bachelor of Arts, major in Cultural Anthropology and Sociology. Nora Akui. Bachelor of Arts, major in Education and Mataupu Tau Samoa or Samoan Studies.
Sungalu o pea mai vasa. Bachelor of Arts, major in Criminology and Cultural Anthropology. Hana alo ese. Bachelor of Commerce, major in Information Systems and Education with a minor in Education as well. Latu amani. Bachelor of Arts, majoring in Education, Pacific Studies and Mataupu Tau Samoa or Samoan Studies. O Yvonne Atonio. Bachelor of Building Science, majoring in Project Management. Melisala Barton. Diploma in University Studies, or known as Pacifica Pathways. Alani Faetete. Bachelor of Arts, majoring in Education and Pacific Studies. Faith Faletutulu. Bachelor of Arts, majoring in Asian Studies with a minor in Media Studies and Japanese Studies. Nofoao e fia Fata Meafo Brown. Diploma in University Studies, or known as Pacifica Pathways. Ia o la whaua o pe lesa tato lisi o lisi fulu o ingoa. O Isaac Foai. Bachelor of Commerce, majoring in Marketing with a minor in International Business. O Patrina Foaese. Bachelor of Arts, major in Criminology and Education. O Yasmin Kayem. Bachelor of Arts, major in Sociology with a double minor in Social Policy and Art History. O Eme La'ai. Ia o le alo le pe whaasino ia au tō i nei poli lua. Ia le alo le o Eme La'ai. Ia o le Bachelor of Arts, major in Criminology and Samoan Studies, mata upu tau Samoa, with a minor in Education. O Azalia Lakisoe. Bachelor of Education Teaching and Early Childhood. O Anastasia Lemsam. Bachelor of Commerce, major in Economics, with a minor in Finance and Commercial Law. Naomi Leota. Diploma in University Studies, or as known as Pacifica Pathway. Henrietta Leopolu. Bachelor of Arts, with a major in Cultural Anthropology and Education. Lakeshia Livapulu. Bachelor of Commerce, majoring in Accounting and Commercial Law, with a minor in Taxation. Maror Loibel. Bachelor of Commerce, with a major in Economics and Management. O le whaongo tato risi, o ne e mia malele. Bachelor of Commerce, majoring in Accounting. Lawa fionga le afamasanga o nei alo ia o le au scholarship. Ma nei e te. Ia pe o le ngole sa wha lawa tumomo o Miro. Miro ia ma ne e mia. Ia o nei alo ia sa scholarship mai sa mo. Ia o la tolo whafonga mai. Hawhai o maua mai sa mo ia. Ia le tatou pulkalame ia maro la. Ma nei e te. O Leni Lia Monanu. Bachelor of Arts, majoring in Education and Pacific Studies. Stefania Neru. Bachelor of Science, majoring in Marine Biology with a minor in Ecology and Biodiversity. Hayden Nicol. Bachelor of Arts, majoring in Education Psychology. With also a Bachelor of Music. O Elisabetta Nuu. Diploma in University Studies or Pacifica Pathways. O Grace Paye or Paye. Bachelor of Arts, majoring in Political Science. Marianne Penn. Bachelor of Building Science, major in Project Management and Sustainable Engineering Systems. Eleanor Penn. Bachelor of Building Science, majoring in Project Management and Sustainable Engineering Systems. O le masanga le auto. I o tau fasilia. O le matua I lava. Tu sa le lei anu me sa la. Ia o nei skola fo. Ia o mai sa mo. Ia Marianne. Ia ma Eleanor.
Ia, mana ia whaftai, ia, peresa oile wo otu ia. Oile ai tō tasili ngole Aristophane Potongi. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology and Education. Malo. Ia, o sialo le, o le whawhengainga le i me tutisi ha taitai. Oh, malo lava, malo le tamwhai. Peresa? Yeah, or Nadine Pritchard. Bachelor of Commerce, majoring in Information Systems with a minor in Statistics. Or Ainsleyana Puleata. Bachelor of Health, major in Health Promotion, Population Health Policy and Service Delivery. Or Asia Poasia Robetti. Bachelor of Science, major in Data Science and a minor in Biology. Brooklyn Saina. Bachelor of Arts, major in Cultural Anthropology and a minor in Education. Hope Savali. Bachelor of Arts, major in Education with a minor in Pacific Studies. Tehani Kalei Scanlon. Bachelor of Science, major in Cell and Molecular Bioscience with a minor in Marine Biology. Ole alo el na ole hai kumsino Samoa. Yeah, ole lava. Or Ezra Seyuli. Bachelor of Arts, major in English Literature and Theatre. Or Azalia Solomona. Bachelor of Arts, major in Economics, Sociology with a minor in Public Policy. Or Olive Sua. Bachelor of Arts, major in Education, Pacific Studies and Mataupu Tau Samoa, Samoan Studies. Natasha Sua Ilua. Bachelor of Arts, major in Criminology and Sociology. Ia Machali Ta'anoa. Bachelor of Building Science, major in Project Management. O le sivaenga le whaumatuai o Grace Tafili. Bachelor of Commerce, major in Human Resource Management and Employment Relations. Victoria Talalei Amani. Diploma in University Studies or Pacifica Pathways. Alistine Tavila. Bachelor of Arts, major in Criminology and Cultural Anthropology. Ye Fata Tuyavi'i Cosgrove. Bachelor of Arts, major in Education and Pacific Studies. Dante Tuila Epa. Bachelor of Arts, major in Criminology and Psychology. Silauava Vaimoli. Bachelor of Arts, major in Cultural Anthropology and Pacific Studies with a minor in Mataupu Tau Samoa or Samoan Studies. Antonio Vaca. Bachelor of Commerce, major in Economics and Finance. Malo, tato pati mo le vai. Si I tato tala noa e la to imo mo tato leo tato lisi o la matutua. O leo te vai tu il tanga te fai longa le population health. Ma tau leo le si vai nga lolo tom fai le malo to fa tulanga le nga luenga so fu malo loina. O tato no a vidi tanga te le officer e fia mo la to so so ni o le tau sit up le Pacific team o le al CCTHP. Ma ne fai longa ye mai va ia to foi fai longa i la to I tūlanga tau I le commerce ma lo si tele ia a mi se la scholarship I lo mai sa mo le commerce e lo pele umia no tu sa mo tu mai ni ai ma ne va ia ma fai longa ia mo le building science va nga tonu le lo mo mia tele te mi nei o lo to tele nga luenga le tau fau fale New Zealand ia o te tonu fai ngofia na mo nga luenga I la to I le tūlanga le health le foi bachelor of health o lo Nena fai nele ai fai tato po kalamelea. Sa fai nele interview ma le allied health. E sa fo mai ese nurses. Ai fa se fulu isi to inga nga luenga mtata ese e langa langa o sua I nga luenga fo mai. Ia o tel tonu e tele ai nga luenga e maumia e fo i. Hol to hoi Australia wa le fa longa ku e fai mo Australia fa mai litong isi tau tua mo mos New Zealand tato o sisi mea. Ai manel fa ia mai la to ia na wala mai le PPR. Yeah.
E ei tanu noanga o whaito nai. E maa sani na fasiri. O a pafa pere sa o fia mai tama titi wa uma mai nel kolisi. Ia alela i ele tau Pacific Pathway lea. Nela ia o ngā lea. Uwa e tule ene uima i le ua whai manmanuia ia. I tau whainga le university. Sa o le, o le vaenga le, ta o le pre-degree. Ia, o i lātou pe ele i maua ia lātou university entrance to tono a o. Ia, po o lātou fo i o alu ia soifuanga o lo whainga luenga, po o iei se vaenga o le soifuanga o lātou ia le teiminde. Ia, o toi whimana o e toi. Au se lātou matau. E le o confident, e le o confident fo na le e alu sa o le bachelor's level. Ia o le mena na ua whai e poka la mele o le Pacifica Pathways. Ia mo i lātou e le mawaina ia le university entrance. Au isi fo i o alu soifuanga toi whimana o e alu se lātou matau. Ia e le i o teimi fo ina le e awe se lātou bachelor's. Ia e peo le awala le mawhaiona lātou ui atu ai. Ia ina ia whamasani i matau poli university. Ia kona o lea i le waanga lea ta o le bachelor's. Ma nei a whaftai wā lea i le lewa tele na wha i loa i le tunu ia i tau fufuanga ia a leo e tu leo e i la tō wha i la tō leo manuia mai nei na ui mai i le wala. Ia tō lima. O ia sa tō lima. Ia ma lo lava le lea fo i le tau mwhai o leo whai manuia ia i le wha moi fo i a onga. Ia tō anga le i suan ngā ruenga ma tongi le lo. Ma tausi a inga tau tua a inga. Ia. O le lisi lea, o i la tō ia o le postgraduate honours for i unalisi mele o le diplomas, masters ma le PhDs. Ia, e siri le amata e au le tato lisi o na whapopo mai la ia pelesa ia ai mai foi o le whailonga whalinga whamulmole. Tu taima whangaloa. Doctor of Philosophy with a major in education. Miliana Koloto. Doctor of Philosophy in Education. Brian Tunui. Doctor of Philosophy, known as PhD. Georgia Akui. Master of Fine Arts, Creative Practice. Stariana Freiman. Master of Education. O sa olo whaleonga o whai ule whamulmole. Jordan Naama. Master of Public Policy. Jessica Poasa. Master of Educational Psychology. Joanna Pulepule. Master of Teaching and Learning Primary. Ta'ase Pusa. Master of Education. Ainga na Pule Sola. Master of Intercultural Communication and Applied Translation. Monica Tangoai. Master of Intercultural Communication and Applied Translation. Tamara Tulitua. Master of Arts. Eseta Apineru. Graduate Diploma Teaching, Secondary. Tina Whangaloa. Postgraduate Certificate in Education. Christina Ferretti. Postgraduate Diploma in Nursing Science. Ia pe o le alo whawhenga lea o La au le pona. Le pona. Neia. Uputaua Yoapo Peniata. Postgraduate Diploma in Nursing Science. Whawhetai Leofo. Postgraduate Certificate in Public Management. Lotoasa Lote. Graduate Diploma Teaching Primary. Brito Lemani Manaya. Postgraduate Diploma in Science. Hayden Nicol. Bachelor of Music with Honours. O le Hayden le lefu ina le lisi mo. Ia a tau ia le with Honours ia o la vea toi fo i le postgraduate ia o tele na fa ilonga a le sunga ia Hayden. Ma ne fo le tau on matu musika tonu so ni mai matu faingol musika. O Penny Beneweta. Bachelor of Engineering Honours. Ma Elma Seumanu. Postgraduate Certificate in Public Management. Alo la
ma le tele mita lava le nganga pe ava ia tu ia lum fa na ile ngata le tau fai le tau sanga mua po le fa le 5 tau sanga ai le voto mai tu fai si fa longa le fo iwa anga iluma le mala ma si fia e nga so swani le ngata ia o emolo a inga ia o tato society tanga tala tele i fa longa fa pini ia mai ave ai lunga le ngo Samoa ia lum fa na o lo tau fai sinio in ta fa pini me le molia tole mato fa malo le tang fai fo i auto i tau sanga o tele ia na to mana the world is your oyster now o le passport le fai na fe wa iso se me la langi ne ia o le wo ye le me te rota pe o fai no fai nga venga ne e molia tole fa tai tele mani foi se ro tala le lo va le disi le fa ding Tatonu o te atu ia le saunga fo ia le tamaita ia pelesa ia ole o fai masui o le fionga ia lua manvau ia tei muni leipen ia moli atu se anga whaftai ia ai tatonu le tatou o le anganga ana o le aso ia o le fia ma le oli ia ono na ialo mana whanau Samoa ia ai mese fo le Pasifika lau tele o le lisi le sa tatou laulawina atu le pai o tatou atu ia o le lisi leo o na ialo whanau Samoa ia ai e lua se lau sfuru lima ia alum whanau o le Pasifika atoa ia whaau ia o le whaunga le whaatau nuu nei o e amata lea i le afo le sfuru lua i le savalinga po le parade ia le amata i le whapsanga i ma le parliament i le old government building o le matou law school ia ona savavali lea i tonu o Lambton Key a nga ia tu i Willis Street ia ona taunu o ile whai o i Civic Square o le savali lea o lo tau au ai fo ima nei whanau na whaau ia te sema le tausango mawai ia e pei o le mafu angana o te le e le tatou lisi ia i le nei waitau ia ono o lo au mai e fo ima nei alo sa whaai ule nātau sang ia ai te tau wā ona tātou patipati a fo ia la tūta mawhainga ia ai o se anganga whaftai o se anganga fia fo ia ona ua mawhai ona tātou au lia mai le nei asu ia e whapitoa fo ina ialo ia ua tātou tatala noi ia wale nātou tau mawhainga e leo se mea whainga o fia ia ua oi fo ia lo nei whatau wa ia e whai asinga whainga tāo le te le mea e le na o vasenga e te tauna awai ia a o me tau whaitaunga po o readings o assignments ia o le o tustusinga o essays ia ma nisi fo i o me te le te tauna wa ai ina ia lo manai whanau ia e pe tu loa pe mo moe ai le o moe mafo whau ia o halu al mafo fo po o ani upu te tau ona tu ui lea vai o le essay po o lea vai o le lipoti po le report ia e pe o le vai nga whainga tāna ia ai wha maa loa ina i alo mana i whanau ia o e fo i ua tau aveina o latou a ingo ia ta tonu au o tātou loa uma ia e le na o nei alo le ua o whau nei asu o whau uma ia mana i mātua ia o nei uncles ma aunties ia nei uncles ma aunties pe ua lewa e le toe fisotai ia o te ia o toi tutuma ia o le ua tātou fia i whaatase pe o se anganga nara nei asu ia ai pe o le mana ia na tātou pokalam ina ia whailoa i le marumat pa i o tātou atunu ia nisi fo i ua whaeina ia Samoa le nei nei vaenga o le soifuanga alo sauni tai o wa isi matua malato alo fe wa malato kaun ia ese lanu lanu orange le ese lanu moli le ese lanu papai te vai ia to le lau mata fia matua mata miti pe wa o si vo lu soifuanga le ainga la to vai o malo fana o fai fa un le so ia tono la ngonda fo ile i matua o vale na batune le lisi le so ia malato fo fia le si mi vi fa lo tal o si o to te lo alo nei sa fa ita mo fa inga ala to covid ta to ma lo afilu sfulu o mai ta termine a o si a mi se la ne to mai te school si pi mai sa mo ele mi fa ina to o sa mo fa mo ta sa lo no winga no fo nei ma ta mo fa ia te le mental stress o me umana sa o ela to ia fa ta ile to le o fa man ia
e le mwhaina whiwa, no mai ana no fua ini poloka ini. Ia len tau mwhaida o whai manuia la tō tau mwhainga. E mali tō telefo i alum whanau, le nā onga i lungo o Zoom, classes o mea, ia o te ia o sui whainga o aonga nei tanu. Ia le ana tau mwhai, ia leo whai manuia. Ia mele va tō wha malo tele au tō e le whainga o fia le, i tausanga i e lua lea e o mai lua, amata mai lua sfu o mai nei. Ia leo maua tuha lea net mwhaina tau tau mwhaima ma fo i whai manuia tau whainga au tō i nā fo suinga o aonga pe o na tūlai mai. O nisi fo i o nei alo manai whanau scholarship. Ia whatoa o atu nei ia, ele i o le wana mai au lātou tau mawhainga. Ia ai whatoa mawhai ona mauso lātou awa noa ia i wa alele fo i. Ia o pewa tolu, lua le tolu mai aso talu. Ia whatoa o atu e nisi o na i whanau scholarship. Ia whai asina umi o si te mio whatatali se lātou awa noa. Ia ai pe ona mau fo i lau sau noa. Ia whaftai ai le li o mawhai ona lātou e fo i nei o lātou ai. Ia au tatonu e ele lātou bond e mana o miona lātou o e serve. Ia mai alole nā bond. Ia ona mawhai loa ona toi o mai pe a whina ngalo ai. Ia i lātou ai. Ia ai pe o nei alama nei whanau Samoa whatoa o tu nei e li lewa tele. Ia e se anganga fia fo i nei o lātou ai ngolo whaamuli mai Samoa. Ia wā fo i le tau mawhainga nei whanau. Mo le tu whaftai e le tō lau sunga mau tō uma le lango ia i lātou ia. Wā e tō tele o lātou ia le lau tengi. Sa mau le soswane mai a tapu o lau sunga mau tō o lo e mawhai o na sulwhai e pe a fia mo soswane le tengi le tengi. E pe anu whai roi tato po kalame. O mātua ia la amata nā ngai fōtou walang whanau o le ngalo lo iai au nanga ia fisoswane ia long whanau le university. E laki tātou sa Momal Pacifico lo ia le potu whale, ua tō whale uwa pito e oma taltan lo mwhai mea onga. Ia o lo mwhai o na ngā lua whata se mai lātou nei, ia mamau o esi fisoswane. E whai asina whainga tai a misi ala tama mali tēne o tō asau mali kulisi. E se alo langa whal kulisi, e se lo langa university. Ia te oro nape o e matua o e individual ia whaula ale lola whai leo langa ina ia e wawe a ona to e sol mūta ai a ona sai ia ma lava fo i whautauta ia e o a fo ina watu lengo le tatou lisi le whai mo le tōtau sa ia tatonu e sa le sa noanga o le tele o nei alo manai whanau lo o na vea tu i le tatou lisi le ia o nei whanau sa matu tala noa pe tolu le whatau sanga talua Ia o nisi fo i o lātou i le teimi mua sa mātou tala noa. E le i fia o, e le fia au ai le university. Ia e pe o se anganga fia toi e pi tau maali e fo ina i le toi wa aia. Ia o le ua whaau. E ia e sa o atala e le mai lopo o hame tutupu lumana. E le loa le si 5 minute o luma. Ia sa mātou tala noa le nāwai teimi le tolu whātau sanga talua. Ia e le fia au ai le university. Ia a le wa tātou wa ai e fo tātou lisi. Ia o nisi o lātou sa le fia au. Ia a le wa wha. Ia tātou no se alanga fia fo ina i o lātou aing. Ia mana i o lātou e kāle si o lo tāpua. Ia i o lātou whaiva. Ia wafo ia unga maua lunga nei atunu. Malo, ia, whaftai tele lava ia rua mo tai au nere tātou por kalame. O le wholo whaanga ia roma nuwau o le lava mai le tai au pele sa me sina o vea o le whai masui o le hafo o le associate professor ngau tai le university. Ia manu ia tele fwoi whanga o toa mo ainga ia alo ne loe whai pāti e sami e wawai le ia long whanau e whai fo iana whawhotua ia i ngā la sanga o lewa e atu tele o whai longa ina mau nei o lo tele awa noi ngā duenga. Ana fo e mau lalo le unemployment New Zealand lo no ia o lo mana mia ni stanga te o fa ni singa renga pe ona ia rum fa nau ai manu te le lava o to o man to la lo tu ngo le so ia fa ta si le to ma ta ia la o to i fu fanga mo la ngai luma ia ai fa pel ta to nga renga o ta to fa ma lo si ai ai ma tu ma no fa na mo la ngai luma ta to fe ro fo system ia va tu ia ni ama no si lo tala vai ia fa ta lava o fionga fa masanga ia Te tonu ia pe ona mawai atu fo ia le saunoanga le tamata ia pelesa ia o naua whai masui o le fionga ia luman wau ia ai moli atu pele anganga whaftai ia ilpa i o tātou atunu o e o lo whaafonga mai fo i nei tula
ia manisi foʻi o loo mauaina mai le tatou polokalame i luga o le YouTube ia mai se foʻi le Facebook ia manisi foʻi o auala faafetai tapuaʻi faafetai tatalo malo lava le o le ua iʻu manumanuia ia o lea ua faaiaina ia Samoa atoa ia auā foʻi ia nai alo ma nai fanau ia o e sa avea o latou taimi ia totonu o le universite ia auā foʻi le faataunuuina o le faamoemoe ia ina ia maua le poto ma le atamai ia i lenei lalolagi o loo tatou i ai ae malo lava faafetai le tapuaʻia o faiva o nai alo ma nai fanau ia ae mese foʻi matou o loo faigaluega i totonu o le universite o loo avea ma fesoasoani nai alo ma nai fanau ia ae mese foʻi tagata pasifiko ina ia mafai ona faaauau lo latou taumafai ia i totonu o aʻoaʻoga maualuga mo le atu foʻi le agaga faafetai nai susuga i faafegaiga mo outou faletua ia ae mese foʻi ekalesia ia e lē faagaloina atu outou ia ona o le outou tatalo ia ae mese foʻi le tapuaʻiga ia o loo faima tapuaʻiga o feʻepo ia o le pati ama taoto ia o le ua iʻu e manuia ia e lē sili lava taʻi ia nai lo le tapua ia mo le atu le agaga faafetai ia te outou uma lava le tatou atunuu o loo faafofoga mai ia e mese foʻi le gofioga afamasaga ia me se foi le tatou aufaigaluega i nei ia o loo tautua i le aso ma le aso ia faafetai tele ia auā le fesoasoani mai ma tapuaʻia foʻi o matou faiva ia alofa le atua ma faamanuia atu tatou atunuu fuafuaga lenei aso ae mese foi lenei vai aso ia auā foʻi fiafiaga nai alo ma nai fanau ia alofa le atua ma faamanuia ia tatou talosia ia i le numanaʻi maua ni galuega lelei ia auā le tautuaina o aiga ia e mese foʻi e kalesia ia ae tatonu e tuu atu foʻi ia afai o loo iai sesi e fimanaʻo ia auā foʻi ia le vaega lea pei o le lisi mulimuli lea sa tatou talanoa i le postgraduate level ia afai e te fimanaʻo e talatalanoa po o iai saualo o loo fimanaʻo e alu i sesi stepu i luga atu ia o loo avanoa pea i matou ia matou tatalanoa tatou tatalanoa faatasi ia ma faamalamana matu foʻi ia uiga o lenā foʻi ma taupu ia po lenā foʻi laasaga ia o le olaga ae tatonu ia faamanuia mai le atua lenei aso ma no fuafuaga ia soifua ma ia manuia malo ia tatou polokalame na le tatou atunuu e pea ona iai lenei aso ia atonu nala lua o te lo savali le parita ae lo talafona atu e mo se se amano tano lumana e taimine ia matafatofa faasoifua So
Samoa ea Tautino mai La upele moni Po feo yai Ola umaatai mane Le fatu olo wanganga O oyo la upele sili Le lupe o Samoana Mai maupe ana e loa Dia e lo fa maoni Se manu ai tau tala mai Ole a ave oi e fai motofi ai le a faina Te o anelo manatu O isi se aso Vatasi o e Vali vali, uani malu le tau afia, ina ua tua na ia tua le lai, tau ane sousi e te tiua, ta whao ane ia pe liu liu ai, ile solo ta maitai, sa vali vali ane ile launga tasi, sa sala e manongyo na tou la langa ani, mana ia le penga solo.
Same, hey, no,
o whapenga le ale lei, o Samoa e peso sei, o kiu ai whapengei, ka kuanga, o ngai ngai whapomua, au nesi ngai whakaua, alo porua e whanonga rua, manau whangawhao e pika kua, pasui sili ro le kua, ro whawai le saka wasa me kua a mai anga mua. Smile every day.
Hello? Mom. Masinga o ka alo i lo mangapa Maki o le valukasi ai whangau mai o le kama Olai oi whakau fo ai whaai umai i apia Mam o ke leo fo se ua o valo fia fia e mai mali fai oi avele Wai ai swinga ke kele O makua alau kama oh my gosh e uru fele I kele a ufisi lo ufia makua ngai ai Ai a uro alau salu tongi solo wha vai vai Le mawhaia onga o kua oi lau pele se kau su e aku se kupe mamakakalo mai i a kele E loka reta i e he la vai yo Mama yo, lava yo, lava yo, no está vuelta tu mama yo, mama yo, alote tu que, bota tu mama yo, bata veta, Ma lo lava le mafuta mai tau tua si fonga le mua e ana minuti ona fa fonga lo le tatu poklame o le tula fono atu tei le sunga e le malo su a petelo sangato po le fitelenga fa mulalo petelo sangato le watar fumaltas si fonga le mua Se ilunga e te mo ilo whala Pe malulu te mo e mawhana whana Pe o whea o le nei lalolangi E te au mawai E te mana tua lo tunu umoni
Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai ele tu e whai mo tofi Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I whea ai maau lava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I whea ai maau lava I le vai E una au maui tunu e se va vama mau I vasa e tele Samoa ele ngalo tu oe o la upeni na tau tele o le tomai na tu umutu mai o le ponga yo lo uata mai o te wha awhetai o au tu manai au anga wha alo alo so o se tangata le lo umita mita Peni na oil le Pacifica Lo whaavai ia tūmau Lauanga nuu ia uumau Ia whaavavau Samoa Maupopo mai Ia e pei o le tuloa Pelele I whea ai maau lava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le tuloa Pelele I whea ai maau lava I le vai Ia e pei o le tuloa Pelele I whea ai maau lava I le vai Ia e pei o le tuloa Pelele I whea ai maau lava I le vai Suni se tanga I lene
Ya, malo le on sa i tatou tunu. Malo fo le tau ata i fia mga luenga. Aftai fo nei matua ya inga lo tapo i mai. Te minei u fie fai no atu tatou por kalame le tu la fono. Le o mai tono le potu fasal lau ia le malu le malo le sunga sua por fetalenga fa monalo pe telo sangato. Ya, so i fo manuia. Telenga fa monalo fa pela sunga sua. Malo so i fua. Malo so i fua i lau sunga tu foi. Fa pe foi le malu le ofisa whatsalau le sifongo lau mua i Wellington nei, te roa, ia. Pe foi le nei tula whatalo whatua i lau whawhongwhongta a te apuais Samoa, ia, i tupu matamari i whai launga i whale tua matausi. Ia, pe foi le fio i su i au na pa ia le tua ma o la tu whale tua. Ia, i le, se foi le fionga li plepitelo ma, fionga te mai te sao si mato i kalisia. Ia, mai si fo ile tapo inga na tātou tamama tina mātutua. Mā lo lava le soifua manuia. Tā lofa lava. O lewa fo i tātou te leo. Toi whailoa. Ioi. Ia, mā lo le soifua maua sua. Tai fo i lau taimi whawhanoa te leo taimi e PCI a le lava maura whanoa te sumi fo i lono puli. Ila tunu o tātou pokalame. Mā lo soifua. Oa menga lunga lewa i tau. Ia o le tūlanga lava ia mana tō fo i le mele o te whainga luenga i o le malaiwa alele. Ia lava ua mata ona toe talatala maalie atu ia whainga malanga. Lea ua o le ua iei malanga ia ta itasi mai i Australia. Peta i ua le aso. Ia o le vai aso fau le aso ngafua le a mata ai ona toe whain malanga mai le ia company le ale Qantas. Nei Wellington. O lea la tele atoi maisi i whainga malanga. O lea toi lata lava ina toi o le tumu sa matsani ai ele i maua tātou le whaama. Mi o le lei ato tele i. Io, o le vaenga le iei, le eise si le o ami o le leita luai o le fia, le o toe mawhai ona toe fia wa. Malanga inga o iei, o mawhai fo ona toe asi a inga. Ia, mai se lava le vale o tātou ma Australia. Tal tonu o le wha, tal tani umolo tātou o tunu i le tūlanga le vale o tātou ma si o tātou o tunu i Samoa. Po le ale tūlanga o iei. O lewa na i to tele tātou o le fia tau sanga le o whailoa. Ue whawhitai a ona o iei masini whapitoa le o iei le neiwai teimi o whai ona whai atu i. Po le pe a whai mai live i whalawe o ainga po a fo ini me o tumu ai sa mua i o tātou ainga. A le o mwhai ona i lo atu mata atu iei. Ia o a iei mea nei. Ia. Nā le whamtalanga lava o na tusi lava o i loma fau le ata le whamtala mai. Te le i loa po le a. E sa o le leia. Al wha o le pe o te whaingo fia ina le nā o le tūlanga le o iei o no o mea o masini fau nei ma le tūlanga o e la langi o whainta to mata atu. Mon. Mā loa ngā rui te loa le o le mā loa i e whatūlanga i a tūla whono pe o le tau mtanga luenga e wha marusia. Te lo foi le ya so le la le paketi ia pe fi foi stupele la mo le tom tanga luenga e so ni si va nga fa le ia ma fa mautuina o le ta tau vai tu ale ta foi fa tu tele no melo to tanga ia o le tulanga le ia wa pe la ba le fa pe mai le o lava la fanga lu masalo o silsila fo ia ma fa fonga le mamalu le tunu i le tele o fa fitau le tu la mai o tupu pe i lunga le numela o solinga tu la fono pe ta o mai ele o lava ia le au fanga luenga la tau te va ia ma pui le saunga le mo o le mamalu le tunu o le tulanga la le va ai me te le msalo o fo se situ tanga i lunga le wala o se asa e to fa longo foi se poloka o se asa o le ini se fai o lo masa ele o lapa pa o le tulanga na le wa fa manatu mai le to tele o le mamalo le tunu fa o se asa to fa longo se poloka le o so fo ia fa ele umia o le poloka le i masa ro vaenga na o le tanga ia sa le tulanga la le lava o ina le o le o mona au mai le malo fa silsila mai
ia tātou malama i tūlafono e tau ona tātou uia. O lea la a whape e tātou te le whaatalitari la se i tātou waai atu leo ona au sta i le tūla. O le tūlanga wai ai. O leo o tātou malama o tātou no fauta fo i tūlafono. Mono o tātou lava saunga le mo. Ma le puipuia. Ona tātou muli tai ai le tūlafono i e tātou te le whaatalitari se i. Sau le leo ona tātou whewhi ai le au sta. O leo tu mai lava i la waai ai. O leo tu mai lava le malo le apanoa. Fai e pule oi malo fai talia e te sila fia le me te tau na fai le me sa e le tau fa marosia o le si vai na tava vai to i te lo tu sabe ta te le pa ye yo na vai na matcha no e foi o vai tu le fai lo ina tum tanga luenga fu fuanga al tanga luenga ina ia so ni foi le tu no i tu la mo kengi fo la fa sa ina o va pe o vai ngai sa fa lilo ya so ia le fa dia me termine por kala me ya tanga ia vai e mo yo le fa to a fa dia mai fa pe a o alu pe ngal ben ele tu o ai ngal wenga na fo e fa fonga ia pe a i te mi fa pe sa alu le fa ngale o le e 4 miliona le fa o a fo yo me to tino na maua i a wala mai i tsoringa tu la fono fia tupe e fia le fa yo fala au fasaina o pauta o maua e tau mai na e leo malo lo ia le ngale o lo fata amilo pea ai e tatou e leo longo mai ta o mai ta sa le ia o le si va e mai tau le pe yo le fatu tele no foi numero tanto foi galbo pe yo le tatou va ia i le solo te ele na i mo le parlamento na matua malanga mai leo mai ima o le tu o nei le mfai leo Wellington no foi to sianga no o tu langa na o ia man tu o le baenga le na o lo fa au pel su enga leo tangatai leo fa fonga fo le malo le tu i taimi le o fa pe o le wa mau le o lo kamai le on sai o fia machina o lava la vai fa au le su enga leo o lai e ia le baenga fa pitoa o la tau va ia ata ma video me na maua i o ma ai po ai tangata nei ia po le atso tu la fono ia ave maua loka i lo malo lo tu la fono a fa pele sa e fa peo na e sol tu la fono ai o a le wa e sao ia ai longa ia ole vai gana sa i te lo le au mai leo ia ata fa mo malat ale si tu na mato me tawina na ia la po ata leo fa to ala na feo na na tu hamo solo mai me po ata o fa mo ele ngala le wa ili uma ma mala to yeso pesa ia ole tu langa na ia sa ele ono fa tamala fo i tu la fono ia i tu langa fa pe wa ele fa pe so tu la fono le mo o ele so le ona e sa wa ile mo muli ia o le si va nga sa mato mai tawina o ila to win te ia le solo te na la to o le ngia nei tangata e no fu la wala le ngia e o mai e fa to te le numero solo te e fa te lia mato ma fanga o to fa uma me do te manao ina o ta apela solo te ia le la o mo e mara wali ia ma te ia na no fu wala ia wa tai mile sa e solo te wa ele to e vai se silvainga le lunga wa ho ile o mo ile fa o tanga tu langa le o le ai ma tu lo pa o le tau mafa o le mo le me mafan fana e a le si vai na mato lapta ia fo ile tu no ile taimi ana so te e wana to pisi umaya o le au le fo ta inga le walu o ta inga le tangata la e ilo na langona te e ia le la umal fa mo ia le la ula ve to ma no o le sona mo le anga i lu mai so te fa wala lu fo ta inga o le vaenga le sa fai ama le loto ia le auri ia na ta ia sa la to i loa la vai o e vai nai nisi o le vaenga le e fa o so fi pe se fa punga na tu ia o le la pana o e su e mai vaenga na ma fa pele i tupe po me ai po a me sa fa pele ai o mai e fa to te le so
Ai le o ia wa fa ia tu tangata fo le la lava malama la sa onga malama le tulanga ia ah ia fa pe mai ah ise se o to Ia mo. e ia au wala fa le tula fono e ma fa ia ona mo moli le to manatu le na ia a le tulanga le nei wa sori um tula fono Ia na. Ia vai la ia le tele o mau manatu ese na ria e na taimi ia fe la ia ile la to fo la langi lo langa masa ele ia mani mau na mo moli na taimi o sa o la tova ia le o mai ia le na sai tia me le la ia ma ave na to me to ti no tai e tele la to na vita vale mo si me to ti ia ia msalo le tulanga la vale o atu nu nei e fenga ta tele me o le lo wai at tau ia mo lo wai at tau lava ia wangalo ai le tangata le fa tino lo na ia at tau wa soli atu ai mai at tau is tau lava i lo wai at tau at fa pele fo i mai alo fa i yo au tafa ia o nei o vatu lo wai at tau e fa ale tonuele la ia tau le stanga sa o le ia mo ia le so ia le yo na tu ia tu foi la songa foi nei mata upu foi al tatu tunu o tatu le no le tonu vanu lima no o fatasi o ala vani mata upu te fina ngalo te fia fasili le songa so apet fa so mai mo lo va no le tau nei o nei le au le ia foi e fa so mai ia le budget da le sa le ase tu lang o ia paule tala fia le na o fa longo ele amatanga o le masinda le na ta umai e fa pe e te lele a le vaenga tu pe le malo le ala au mai e fiso so ane ile to tele ia mawala to la sine sa o te tulanga le leile ia umule la fa longo te wa o le wa ali ani mai e to tele lava ila to ele nga fatia ia le le tau le la sine be la le tu la mai malo fa pe o le la tu la va no wa e va ai anga e pe le onos fulu mono onos fulu fa fe tangata le fa pe te tauna maula to le sene le so swani le al malo wa fa ta usanga le ta mai se me po se va fulu ono miliona ta la le fa pe fa nga le malo o le la so swani ai a wa onisi o le ngana onisi o le ai oni fa ya onga e ma fa ona la to o ina le ia tu la fono ia o nisi o ila tau e alala i nuu i tua. Whainga tau na o mai i mea lo whaisu enga. Ia te tali tonu po le vaenga lea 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 wha au popo ai mai ila tau e whaisu enga o laisene. Whainga o fia o te mana tua sa ma wha soa tu e fwoi le sport kala me le kolisi lea taita. Nau e le por kala me lea onga naua wha tau wha toa lea onga le paketi, lato paketi le ta vale. Ia ma le tangata e fisosoni e follow le road code ma o ave tamiti ia lana wi tamiti wai umala sene no winga la le la fa sa fu ma le paketi le pena sauno sa fa no le le mo la to la learner restricted ia pe le fu se la se le sini mo le sifa nga le ia le sifa nga le mana o el malo o le tele o ngal winga masalo pe la tala tu le fitus fu pasene fa pe o tele o ngal winga na e mana o miele la sine e sa o le o ye o tal tonu ia o ngal wenga le pe la fa te ingo ngal wenga le o le avino le pas ia ngal wenga te msalo e to tele la to e anga va ngal wenga le pe ana fa pe o ye la sine ia sa ia kasi o le vala au mai lava ile lava ia ila to ngal lue le mtanga wenga le ia sa o le ai na fu ma e to tongi o la to ia nga le wa le si vai nga le te ba i o le fa pe mai le fai fa to anga o tangata ia fa pitoa e o mai a vela to masini fo ile fa nga fa to anga ona o fa pe le o le me au mai mama o tangata mai fa fo le to tele ila to e o ina le aveino masini fa pitoa nei ona le mana o miele o tangata mai fa ko le ni ata to tangata nei ia wa e mo ia e mfai uma tatou no fai nga luenga ia pe a ia le o nga a le e fai mai ala to o ma tu tangata ia mai atu no ia le o le mfai no mai ave ma to masini e fai ia ma to fa to anga ia ia le i tai sa ai o tu la fono fo io o le sene ma nei fo il to e pa i fa menatu e lo po i se o mo so na le sene mo le tai mi o lo an fa so ato tawa o le fa manatu atu
tūlanga leo laisene a le ta ua tātou le luna. Wa telen tātou talanoa ina le laisene lea. Ona olo o iai lava nisi olo whaasese ina le laisene lea. O le laisene lea, o le laisene tau mai ai. O le nā wa pasi lausu enga wa malamalama I tūla fono le awala. E sāna apta avale ai. E sāna apta avale ai. Se I vānga nā umalumua o ma se tangata I eisona laisene atoa. A ua atoa le lua tau sanga pe siri atu o ia umia le laisene atoa lea. Ona mawhai lea, ona aveina le ta avale lunga. Tusa o le laisene lea, sa o malamala mai tūla fono. A le watu malea vanoa. A oi lau aveta avale lunga le awala. E le tangata whaapitoa e. E le tangata lea wa ielo na laisene atoa, ma ua lua tau sanga pe siri atu talu ona ielo laisene lea. Pau laval na al malusu le laisene lea. O le lena. E leo se laisene whaape wa ta o tau wa e iloa aveta avale. I le vaai le tūla fono. O le laisene wa e iloa ai tūla fono. O le awala. A leo se laisene whaape wa e iloa ai aveta avale. O le laisene oi lau aveta avale. Ia. Sa, ia. O le papolenga ia la tau ia lo wha o ngā saseina laisene. O le manu atu le ta avale le te whelo ia. Awa a wha pe tupo se wha lawe. To ia pe maua o leo tongi lau sala o le angal ta avale. O e ala pa uia. Ai a wha pe te ua o tupo se wha lawe le ta avale. Pe la vea lau ta avale. A wha pe sa iele inisua. O wha le au ngā ina le inisua o na o le ta avale le sol tu la fono. Ele ngata la ele na tu atu. Fa pela o ta vale le na la veo se ta vale ta ngata fo ile. Ia o no winga to e tongi o e mal ta vale le o le ta luai ona o ele ta vale e te soli tu la fo. Ta fa ingo fie te le ale o a fa ino le tu langa le ta tongi fo ia wa inisio tato ua fa se ina le vaenga le. Ma ua oila le tūlanga lea, ua fia afe o tongi. E toi tau whaasa oile se lea. Ana o le whaatamala le titi, al whaatamala lea na ia. E iei tātou a inga e malanga. Malanga tātou urunga, malanga marunga i nei. Ea, e ilan me fualele le tau le tangata whaonga ta avale, le tangata o le ai. E pe mana e le sila o le tangata ana le ta avale. Siaki pe i se la i sene. Pe lena. Le avo le toi ngā laisene le. Ia o masalo o tātou i le tūlanga le whape e tātou te matamuli fo le whesilingia. Ia ele se mea se le mea le lai whai. O le pui ngā oe, ia malau tā vale, ma le pui ngā fo e le tangata le la alu tā vale. Mai e le isi tangata e mo e le laisene, a le lola o se i le laisene. Lau se i le laisene. O nā lo e le tā vale mau e leo. Ave lo maltavale. Ia o te lea tu alfa le tu. Se toi pa ia tangata leu se ia lai sene ale wherua i tavale. O a vaenga ia fia i tangata lea man me to tino. O le tavale, o tangata leu se ia lai sene. Ala wherua ia tavale. O le taimi e maua, le taimi na e toi whai ala na sala le wherua i tavale, le soli o le tula fono. A o le mea papole ai, o le tavale lea na ia, na maua ia, o ia aveina. E toso ele oleo ta vale le. Na avele elfi. Fa vaias. O ta ofi. Ia ai to tongi fo le tupe mai tu. Ia tele al to se la wanga lunga ta la fo fo po fele la ta ofi lo ta vale. Ia vai nga umana e fa te te nga ia. Le vena ta ua ava per ta vale la inga la insua. Ele o ile ngo le tangata le le lisi o ta vale. Ala vela. Ia ngau atoa li tuone na tu. Ia, ta sina vaenga popolale o isi insiua fa peso si ai lunga atu. Los lima tau sanga a wala i lai sene le a whainga. A o isi fa pe na tangata ia le i sua whai le insua e whai ona latu a veina ta vale. Sa. Na i wha manatu, ia, se e mai lea i le o mo la no e tala no ile se ni ya tato mai sa mo le la to yo tato sa mo me mai se ni ma to tene le malanga me mai se ni mai sa mo me to le sin sa mo o sa mo o atu no ule ele o irai la lo malienga le e lu se fulfa atu no o no ye le malienga mani sila
a whapea e o mai mā lātou laisene, la e le leia mai le tunu ule taunu mai. A o mai nei sila na o le liu lava le laisene, ngā tusi lava le ofisa e le liu le laisene ma tatongi le tupe ona le liu sa o ale o le laisene, le laisene ni sila. Ele o iela sa mo le sila. Ele o iei sa mo le sila. Ele o iei whaitonga, ele o to tele atu, ele o iei. Le no fai ate na le rusu fai tele o atu no mai Europa o atu no te tele fo ia te teltonu le wa teltonu ina e tula fono ni sila ia o atu no ia tu sala to ia tula fono mai tele fo ia ta vale ia i tumu lungo o wala o masania la to ia ila sene mai atu no ia a le se ngala na o tato e tasi le tau sanga e mawhai ai ona wha o ngā lo laisene ato lo laisene le mai Samoa e tasi le tau sanga taluna e tau nu mai e mawhai ona e wha o ngaina le laisene le e te whelua i e tonu ni sila ai ia umatu le tau sanga lea wa unwa maua sau laisene ni sila la laisene anga pa altaka tele tonu le tau sanga lea la laisene alu amata laisene ale sa mai e mai Samoa a petsa mo lo full license le o ia a le liunga la le laisene Samoa anga le laisene New Zealand. O ina la le ele se senga. A vela tu star sanga fa tumu pepa tu tongi lau tupe. Ai to e alu la e fai lau su enga le i tu la fono. Le lena. Fai lau su enga i tu la fono. Una umaloa le to e fai lau su enga atoa. E tele ui atu le vaenga le fa pe o laisene fa tapula. Le restricted ele na le su enga la botu la fono to su emle avino la ta vale mawolo mo la sene ato New Zealand le singa la na apa pe o tanga fa ta inga fo le fa pe tanga te Samoa stadia o stadia si sa wa ngai ya na le ave al tu start sanga fa tu mu pepa tongi tu pe ya li mo la sene le singa yo inga to fa a ta tola i elinga yo inga le e ui mo atu ia pasi le lena ia to ia to e pasi male aveino ta va ia to a maua le sen ia nga sa te la tatu ia malo ia de la tatu ta dia pakete al malo po a familia nga e ui mai a fa pe o le se le ni ma foi no le fe le sen male suia le sen ia fatata le familia nga le ia le ia ai fa sa wale tupe mal sala ole anu le tupe a nga felice e mana to po e tasi ale sala o ele le temite mo ele so laisene o le sala na e tasi mo uma tu e ma fa no tongi uma ia lo a lo laisene a mata mai ele laisene a mata so ale lo na lo ma lo tu a fa popa uma tupe alu laisene ia ele ma o le tupe le fa sala o ele le se laisene a fa sala so ola ia man tu sala mo le se laisene le ave e mal la pata inga awoni e to e ave ina sta vale se vanga na wa e lo failo laisene ma le a to e maua o le ta vale ai maua o le ta vale na e to sufo e leo e o la o tele tua ia e mana tu fo ile o wala me faio na e sao mai ile tupele wa tupele tongi le so laisene fa se la tala a ile a wala na au mai e mawhai ona e sao mai le sotu la fono tongi ino le fase lau tala olo au mai le avano ia o e te alo ai e whailo la sene la se piliota e luas fulwalu waso le au mai whawai asa e au mai e tutongi e lau sala ia umatu luas fulwalu waso na ua iei sau ngā yo inga ile fainga o lo sine peila o le tele la valunga yo inga mua o lo walu so lena ma wala lo lena na e alu le fa ali anga yo le me o tongi salam fa ile office o inala e o moila fa no e fa manga lo ile fa se la tala le wa fo ila o le nau o le tula fo ele una e fa sala o ai nau ia failo la sene awa a failo la sene wa ilo tu la fono ele fanta o filo aftava e aftava le wa ele o sile lo yo o ta fai tem mo la o la ilo tu la fono ia e aftava le wa e ilo le aftava le wa e mala mai tu la fono ona le ile oni fa la bela ve ona tupu mai ona malia le tu la fono
O le o tangata i lungo la wala o pasia ala tu suenga. O la wanga va ile aveino le tavale. Wa Paul tulanga le pole ele tula fono la tau ele o yeni la sene. Pele o ato to fo ile sene. Ona la ile masa salonga ele o ato to fo lo la tu sile fio tula fono. O le tau whaingala na ale malole ina ia pei fu le lo se maunu mai e mawhai e ona una i o e whailu la sine aptavale. Ia e pei ona tatala nofo. O le au ngāle la sine aptavale ona o to tele o la tau le e mana o mi ngalu. Le wei tawa lau sua. Te tonu e ma le fu tafa talo fatu i stato wala ule wuri tato leina. Ia, ma lo se fu maua malangi ma pa whai o maua mai talo falava. Mai talo falava. Ya no fa foi. Ya. Tano maya. No moa no kuna. Tava foi. Tava foi. Suele marol maro. Ya. Marol maro. O tau leo tele lau rei teo mena leo tau tuai ia e sau na maya. Ki da lore. Ia, ola o siri asu a hoa mole o la isage fo ia. O ia e kauke o Samoa, ka koa kule ko whaide si la isage yo. Ia. O la me o mafua i o whaide Samoa le mea ele whaongao ka koa la isage siri a kuru te leo le kuhu ngei ne. Ia Samoa, ka se ala uala kau kuai. La mako. E moni sa. Se fai ngale alo suga e. So un ka fia ile me sa bo fai sape. Ia ole faf time ole faf sili la sunga. Ole tu langa le ile ia ta tole malanga tu Samoa ona to e fai le ole la sene. Fo ile to tongi tu pe fai la sene sa e fe alua i Samoa. Ole fa la belave. Ole tu la fono le ole tu la fono la va Samoa ia. Ele ese a isi atu no I Samoa maona tu la fono. O le mea fuilale na e te tau lava non tātou wha mamaluina tu la fono le atu no o tātou tau no ia. E peila o le tūlanga. Ia e o le sifo I whamtalanga na o whalongo ia I le vai teimi lea na whisiringi ai fo. E nisi fo I o I la tau sail malo sa whapea ia. O si o tātou atu no e vai e awalapa si a se leni e whesoso ane fo I se isimbea. O le sua ngā tupe. Ia. E pei ole tau ole vaengal na e pule a Samoa ia I le la tau tulafono e le me fai na o se malosi o se sia tu la fono Samoa. E pei ia hao mai la ia le ai whao gao la kola I se ke ia fo ia kai koka la ia moi palako le o kuka ko wale se kauira le whaingon mea ia ole tūlanga fo na sa tala no aina mua fo I pe se awala me fai ai ona sui le vaenga ia ole tūlanga le na ia e tu atu lava I le malo Samoa pe a fa pe mana o sui ala tu la fo no ia ia kala sia ia e fai ga malo ia fai ma se lo fai e ka wor kupe ka wole a manga ia o ka ko ia e o ko mo le se ke ko ngui fa fo le fa go fien sui ia fa mo ko lo sunga ko malanga el par mio kala ngo e uia ga de ka wor kupe fa ya mo por kalabe ia fa tai fo mala mai ko ka ko ngu ke do le sky eu le cheguei o cavalo mas le cheguei que dele eu foi o ele inject ia mo gina so chua ia pa tai fa pena foi ai la foi da foi ia le tūlanga le tātou talo no ina fo I te lo tau sanga o tuana. Ia ba ngala vale e muni fo il fase ale malo le tunu. Ia mai e ile le sine o isi sa papea sa sirilona e a pete malanga so sa mai asi tu Samoa. Sa sirilona e on sai e failo le sine Samoa. Ia failo le sine tu o ile va ngale o le papea lo watu tongi le luas futa la
a mai lau pepa fo le tolu sfulu wasa mwhaina e wha o ngaina. Ai Michelle tangata le whare wai so. Ia. Tai whawhana lu tau sanga tai whanim. Whai alo lai sen Samoa whare wai. Ia, tūlanga la, whaingofia. Ia, ole swai vanga sa tele ina tala noa mai e nisi mwhaatea mai e. Ole tūlanga le, ole whaingatau na e alua su le ofisa e. E whaile. E whaile sene lea. Awa vanga nā o ele te alua tu o na totongi leo lau taa vale o ile te whalua e. Po o lau rental te whalua e. O nā la il vanga, nā whaingofia wa e whai mai la tolu le sene. Ma totongi sao. Ai o ele te alua tu e o pe o wha moe e taa vale lo a inga lai Samoa. Ia, e masalo o i Fili saule ana i Vaitele. Vaitele, anu ko Vaitele na. Ina e te alu su ele ofisa. Sa. A sa ele o manatu whapea. A whapea o nau la wale tatou malo ile seleni le e mau atu i le vanga le. Ai sea o le whaatua i lo le ofisa i o le malavale. Sa ese la to ofisa i malavale. Ia mabai nā lampa matau. Ai fia apta vale o i te mua tau. Ia an whaingo fia i lo le. Ia sa. Sabe ya. Wa apa pene o leo o te motu Samoa. A ola ye fa pe o se ta vale matu ainga le tu ile mlava ale o te motu o wa. Ya. O le la so tu la fono wa le se mem fa ina suila o le se. A le fa ile ta vale la o lo ya. Ai afa pe ye ile mlava ale. Ya ele es a mo fo la a le ye ile official mlava ale. Ele me se mem fa yo no o solo muri ai ma mo aloi wa le o le tula mo mai va nga ia ile mfaila na e fa pe atu a me o la ile ofisa na e ui mai e taf ia sa bon na to tala tu tato le nei sili fia mal mai tolu valu lima lu o fatasi ia por o fa tolu valu lima lu o fatasi para mo ia ia le va nga le o to e Vaenga lea o tatou whaasolo atu le tau malulu. Tā ua fo i toi wha manatu pea. Tā ua pea le toi sila i le tūlanga o ieli tā vale. I lau sā. Ia mese lava pea o le sā le wha o ngā mo le ainga. Ma lo sa fua. Tā lo whalawa. Toi alu tatou marau lea. Ia, tatou lai nea sa au nungon ea vini mai mo se fisili o le o fa tolu valu lima lua o fa tasi. Tatou talatu. Ia, tā ua polo ele tanga i tūlanga lea ia o le pepa le pasia le tā vale. O le warrant of fitness. Tau na leili pepa lea. Ia, mai se lava taimi lea o lea o tau malulu. Ia le lei ato toa o ina e tau mai e le nā o le lei ato toa ta vale wha o ngā. Ia, ma loso i fua tā lofa. Alofa. Ia, le ua lungo le ea lau sunga. Oi. Ki lalo lau le tio e whaingo fi tatu tala noa. Tā lofa lava. Ia, ma role soi fua lau sunga. Le o au wa apele sunga malu le malo. Ia, sao no mea, mea lau fusiri. Ia, amore mole lava sua ua o fusisi ya kua hapo e pe eise nga mawala ula senge inge le varu kolu. Karu o nge le ka pe o se ia ula senge ole le senge ale expire fai. Awo o nge ngo uri kaya nge. O kere kai lo o langa whainga luenga. O le laka security awo o fia alu ala nga luenga lo le pasi. Ia. Ngo walu e lo le ave pasi. O whaila usu enga o kere pasi kuskusi. Ai ke o sauri kengi Samoa sava ai a o full officer. Sa wa koe ave ko inga Samoa la le mawalunga foi. Ai fa mer kala ko inga e ko su ese se o le senge e pola le sa o le o. O mi ko e isi le senge lunga ko le full le senge. Amo le mole na ko fia ma ma ia. Le ai afa peo le nailo le sene atoa e le sisi le sene e siri atu lo le sene atoa.
Pau lava le senga ina nei whapea ua umale malosi o le laisene na le toi whawhawina. Le hewa o so se kai mea wasa amaka ma de lima kausanga ngā aso. Yeah. Ale uka isfuru kausanga ia ka ke whio. Yeah. Le esa au uka isfuru kausanga. Masui le ia ma toi whawhau. Ia, ma whawhau. Ia. E nei ma se mea parapara ilo le senge. Ale kala la ko inga mai e ngai le leilo le senge. E koe sa iri lesi. Rongo ngā whapea lo ke aru su. Se lai se kampangi hoi ave lori ave pasi. Yeah. Well, let's say for a little endorsement. Yeah, well, let's say la basis. La basis, no, let's say na le tau na su e PFF pasi let's say lunga tu let's say ne masani. Le ngā kongu ala asa kaunga wha mala wa lama le mai le fingi nengo whela ua oga. O ke koe alu e wa aise ave se rai sege. O ke ave livi, ave tractor, o ave livi whalwhangarunga whalau papa kele anga ei. Whapea ua ia karia umangi mea mamafa, wa sa ave mea mamafa, wa lele livi maa. Livi ke le, wa ia ia. Ia alele karia ia ole wa ngofo ngai la mo security part time ai wa wokiro via me pasi sore ele si laisen e te tanga ia ai me se fa pe ole laisen ave la passes ele laisen le va le a onga ta o le defensive driving course te ta ona na e faia foto a mo e aro ile fa ile laisen la passes ia le la mo aku so le laisen ret longa le onga na ta una fai defensive driving course mo la to va mo na so se le so songi o foi fale la vol spiri a foi a mo lo e me fai no so ni atu e a foi e fa sino atu e ba le office o le e ma wo le va ele le vaenga la o le defensive driving course la le ngo o le onga na te faia mo la to ia la a faia le sine la basis salo la fa silfia sunga atu foi wa ole e ma de la fa pe uma no le tato por kala me yan to vidi mele no mela si avia su pero mo nga la un mela le video e mo wala le vedo si le matpis ai to vidi mai oi fa fe mo festa to Fai sa ua luanga le lo fone mo vera piu hiso se me mo o le si vaenga vai le company pasi le tato Wellington ia se alu ia le office tato tala no na le el termino vai na so soni lo vanga na fai ngola se ne la no mi ni ade pasi fa mali e sa nga o Wellington me go ia ia e so for ko nga sa bore a fa me ke ia asa ka un fa ma la vai me fa le la bore cambia le CV e alwa nga ka isi nga uma ko amaka ale loko yo le makua fia ve pasi asa le vetale o le vang o le tanga tonu la ye mana mi nga luenga le o le na watu wa ale mo la so no pasi ni usila si le sa mo ta pasi ai e ke no e a fora ve pasi ko lo solo ere ngagu yo o le kaua kwa ya ka ngagu ye ia pa kai mo karame sale ia malo so vini mai so wa yo ia yo le so vini mai ia va se po salo le ole balena uia po le wala le ia ole wala le no uia ele faia sa utili ya lu ile onga no walu sawa apela le walua tau sanga lo fu le sene ia le wanga fa u te pala i wanga le tau le endorsement e mo miela le poti mai le Samoa mo le poti al fo ma ile nei fa le ai ni usila ta u le poti mai Samoa tu sape whatever nei usila mai ai Samoa le poti na ave fa ta si lo le mal tau sanga ia pe tolu fa ma si no fa tani ti alu ei ia mai le form fa tumo ia na fo mai no sa unga la le endorsement na e te vai anga i le lima e tau sanga pe se furu tau sanga e le anga la sene ale ta lima tau sanga ma ta lima tau sanga ma toi fa fo
Ia, nala. Ia, toi fo I lunga o le a fo o le pepa fo ma I le e watu o le te a fo ele. Maloro ina lo so fo ele. Ele o ieni whawhitau. Ia, sa o le ia. A pole alfia pasi a pona tia loa I tol tu la fono mai pepa leo pona tia I fo ma I wo ise ma I mo. E whainga tahala na mo le zene. Ia. Malo. Pa wa pasi e fitau ino pasi le za mo. Pasi ne ele ia. So stoi ngā pasi ape I pasi whapto fo za mo nanga. Pasi e ui te vai tele mo. Pasi al pa. Ja. Ele weli sta te wala ulo sau so sorry for tap was wa. Ja. So if om nu talo fa. Ja. Oh, sorry. Sorry, famul mole lava. C'est la mka o polo tsieri ya kuikuat. O ia vili mai la nga lim fetata no le lu por kala mea. Ai lava. Ja, vili mai por te os furu lua. Ja, fa. Ja, le uto e le usau di sta te wala. Talo fa malo so fua. Ja. Malo soy foro fioma. Ja, sa no mai. Ja, malo mo pokalame o le FIFA no longo kwal pokalame. Ja, ai me nga vide ko ki do si le ko le fioma ya su. Ja, zau no. Se fa mo o fioma su. O kali. O le vanga fed wa I le lena, le lai sengero le lena. Ja, o le foi la ngo kuri e faile restricted. Ole mere ku. Kusawa o over male fase la ule kupe o kari ile wa lu I kausu enga restricted. Ole foi nga lu kasi lu asu ka wai nei ya nga ko ya lu foi restricted. Ai feia mai le e kasi le menga nga feia mai lo kari o fa mai o a ku project ka ngo ku ai de fa akari de ko I kilo whaakari kongu re ngako. So mai a kura peche ka kilo whaakanga re ngako. Kusanga paunga re me renga re pasi mai fure le koe runga re a msaro ma koe ki o le rima se lau le kupero o kari waru I le mere kai kasi a mistake e se mai ai mo ma le maua ya le mistake o le nga o fia mo la mistake. Pero me ngo vile ko yo o le ra o le lima se la le kupero o kari ile wa o msar pu fa lima le nga lo su le spite la ko mo le bon talo fa o le paula o ala le te ma fa ye le tulanga le o le toe alutasi lava ile va nga le o ia la sine aptabale e fa yesana le sona pe tasi pelua afta to ya lo le to su wa na la ta o mai le va ngal na po ai fa le to nu la iti o ya ile o mana ia ia on afta to ya lo le so e lo fo le va ngal e su ya la sine o le lo tu tanga tele o mana o ile le awala tu I company fa ya o to no fo ya ila to no fa pe o ile o tanga tele o le e sa company le mala atonu yo se pauna se so nei ta ilu e pe si fo yo la to no si wala to savalie fa ingo fielum tau o ye o la va ya ta una to e faisa na onga pe tasi pe lua I compania ya o ia le aveino o tavale fai lai si ia atono naim fai la to una fa mtala e pe ini fa fita au di laiti o ia me fai na la to au diele te mire ai to e alo e to so Ora se foi nga suenga mo nga o le me foi nga le pasi ka me o le onga I lunga le motorway ia usala le yo lunga motorway o le wa ko se mo na pa foli po wa ya lunga I de lunga yo kilang ia usala la wa makalonga ka lo ye ka fa sa ki ku yo lunga motorway o se la ia ai ko nga foi nga le pasi fe me wo ta ka nga lu pe va se fu se yo lunga motorway me le fa ko ya nga motorway se la ya la nga va pe ya yo lunga le motorway wo ka se la le sa yo nga foi nga le pasi ia bela na awa o te talitonu a fa pe o le ui atu I compania ya o le avitavale ai ese fa le tonu fa pela ono to o mai leo to e saule ia to e ta compania le ia ona le va lo le compania mal tangata le aveina tavale
le fai so enga so o le alme o le wo mana o tamale o le matou te iloa ia fa pele si e suluanga ia vaenga le ia o la atalia la val o ai le la ta fa longo ele o tala fenga pe o le la atalia la no ele si ave isi fa si fenga mai la to ia so ina ia la sene ia o le nei pa fe kai kere lava su ia o le le ia ai lo singa o se songa ku le uso le kwa o mange ko ankala ngo I nei o la sene ka o ave pas ia dan o la pas de la no se fu ko sang ka o pas ia ia o le pas ala ko ia o le menga kompani e fai o le su ngo la sene o pas ia e mga umiaro la kumala class 2 yang suere la ko yo la presentar license o mea nga ia far pasi fa ia o kere rola po fes far pasi nga i le usore ia a mea la ko ia la ko o ko ke la ka ia ko far pasi o ko le ni presentar license foi nga suere el far pasi la ko ia la nga presentar license fer wa ia pas ia nga sa se songa ko le songa ko ia pe ia pe pe nga mo pia pas e malo fa mana ia fa fo mai ia stamale ia talia fo ile fautuanga ia to ia sia sipe o le office msalo pe so fo inicio ia ni tem ia so ne ia msalo ia ba kai e lu fo pasi o pe ese nga fo pasi nga la kai wering ko e so fo pasi de fo pasi kai wering ko ko bunga se si por hacer a ko ka ia lana ia e o le ia fa kai kera mo pokala me manguia pokala me ro so va tai so fo ala fa ia va so fo ia so fo ta tele I tau fo ia I o tātou tangata su au la fau fo. O le tau whai ein tātou tangata I tono o nanga se su ele I sene. E mise la le tūlanga le o le... O e whainga ruenga. Io e po, e mise la le baanga le su ele I sene pēr wha pēr le titilo atu nei le pati de le malo le. E tātou wana au le usau tālo whalava. Malo so I fua, ia sau no mea. Ia. O ke si so fonga tu le so le rumore le sio natali ia alo o le mes te un fai pa fa nga ko ki di masa la le tu pe alu la ngol na alu na al tama fa la na la sin longa e fa na ka test longa driving test o le mes te un fai el tama o le so e mai tono ta valele o male fai a onga ia o ngau hakasela ia le ia fa mauni aila ia le ia le mela fa mai ilo natali awala ngai mafai ai le atali ia o nalu saule o ia ese tala fa toi ia ese foi le tala la fa mai le de mafu anga ia ia ona le pasia le ave ngolo ngalai seni ia ai mafai o nalu ai malta mai le tavale ia ena no fo ile tua ia ma fa longo po la me la fa me le instructor le fo ia le tamalo le ia ele malesi me ole tele ole na tu pe walu ia anai le fa ia se fo ia al mena to no fa ole fo ia ole fo so ngi ile kari ole o ia fa kasi il tavale ia onga ba fa ile le atali ono atu wo ile o mama la mona tali ile mena e fa pakala mai il kamalo ia por me voy ole ese se me ola ri ku per como que kia por me po ise se ale ole ta mai se te le ta mai ia monia e ole foi me le mena ole tau mo fai se lau kilometers inga ia fa inga ia lo tu lunga le motorway lenga ia le le on ramp play lunga ia auto porwa le oso mai le nga i se foi ile mele ile ia palmoana ia e lo ngai lunga ele oso kulo nga lima se lau o nga ile sainga nga pe ale lima se fulu e po le varu se fulu o le mela o le sainga nga ke uska ia se longa ke o ile mela fa mai se lau io fatto a se lau le ai lo se lau tu ile mele ile varu se fulu ia a tongo le kasina me nga le nga feio le sengo stam ia nga kawanga nga lu tu la fono la fa mai lunga la wala
Oh. Si so nia tu na ele. Le familiare tu ele por kala milia. Tai lava so san mai fo mai tu fa mai la song. Ja, men mi läsa så på la. Ja, le wo mo tatu te mi. Ja, to 2 minutos. Ja, sa lo le fa mo foi toi mo tatu va va no el va so asau. Tato polo kalame tato toi tala no ai ole fa maulunga lava le ai ole vaanga maulunga ole saunga le mula va i lunga o ai mese o lunga la wala tato no fouta lava tu la fono la wala ia oni mai mo tato se leni ona ole au tato mala mai tu la fono ia o tato sao fo i mai le fa vitau sa ia te mole tu fa tai fo i la sunga tu foi fa pe fo le malo le ofisa fa sal lau o si fo la mo ia me se fo ia tato pa anga ia sa para au mai fo i tu fo mai fo i tato por caramele so tai so ia mole fo fa tai le tudo malo lava na te ngulu e pisi lava fa no taimi so ni fo tato tuno ia malo lava fa le to yo fo mtute ia va tai so fo le mo fo fa ngulu va yas tai va pena fo fa to fa so fo ja so fo mo ni taimi por caramena le tu la fono pe tano to sunga sua ia termine ia tato telefo i mai Samoa le la tapena mai ia o le la tale se fulu mo le lua ia o termine ia usmel fa fo i tato telefo fa tai Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou me le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Sa talawhenga I lava whai unga mga ioi ngal pulenga whaafalema I ale Hutt Valley e whaatitau le tūlanga o le whalemai ona o mafui e pe ona sauno elemin style soifua maloloina Antro Little. E se 5% le malosi o lo o iai le Heritonga Block pe afui whaatulanga ngā fau o le malo. I le malosi te tau na iai whale ina ia tatalia ni mafui e lulu I te tono le atunuu. Ini whaamomonga sa mau ele leite o New Zealand na whaalia ai, sa whaonga ina le pulenga whaafalmai al Hutt Valley, se iloilonga mō mafui e se fulutau sanga le matua, e whaasufia I le pulenga anu o le Hutt, ina ia tuu awano atu I le masina o mea lua whelua tasi. E uisa ia se lapata inga I le reportia insini al pulenga whaafalmai, I le ono ia univaenga e ngau I lalo o le fale pe alulu se mafui e malosi. Sa wala uina le minsta I lato umolo o au fia I le whaingo whai unga, I se fono le palemene I le poana po. Na ia sauno ai, sa whaamalieina o ia le tūlanga sa whailo atu, whaapea I mawhautuanga, le sa taua na whaia I se tūlanga le lei, ni whai unga le pulenga whaafale malalatou komiti whaatonu. I lea mata upu, masaya wa aia fo I nisi o vaenga na tutupu mua e ese talitonunga o inisinia I loilonga o fale e le tatalia ni mafui e. Ua molia leo I Marlborough, se taulia le e whaapea na ia toi tu uina I lunga upenga ta whailangi mo tangata mātutua. Po upenga of sota inga o atamata ngā, ni ata o ni teine talavou. Na ta ue leo, na kopia lea taulia lea, ni ata o tamaita I talavou mai ni upenga o fisota inga. Ma tuu ia ini ana whaapoponga o ni atamata ngā, ma toi tuu le ilunga o ia upenga ta whailangi. Na ta ue sa tini sinia Sharon Sloan. O itu aingo solitu la fono whaapea, e matua whaina I lava langona mamanato tangata e ana I ata, ma o le fiafianga leo la lato au nanga, ua mawhai o na maua, matao fia le tangata na whaia ia ngai o inga. Mai le toe whai o nisi fo ia mio ngai whaapopo ina ia a fianga mo tamaitai, e 5 tau sanga le matua le tau lele e nele soni. Ua molia le tu la fono, ona o ia mio le tau pulea, mai tu la ile songa fua le whaamasinonga. Wa whaalia leo, ai loa lava ni tu ai ngā wā mionga whaapea, ia lipo tiatu I le telefoni o le tasi o 5. E silia mal to whaasela uni tangata ni usila ua le mawhaina maua se vaenga o lātou penisiona, talo nā mataina ni tapu e whaasanga I whaalapotopotonga tau tupe, a le malo o Lucia. Ua le mawhai o na ngāio I le matanga luengo le atina e ngawanga whasotai po le MSD, se I vāanga na ua toi ave sea I tapu, ma o se ngā yoinga o le ato e ilo ina le lua whelua 5 peita I wata ue whaapea e ono le tupu lava le tūlanga.
Mai le o ye se fetu na inga malusia mo le pui o tangata taito tasi, ma whaala potopotonga ina ia mauti noa, e awa noa i vaenga i te taunanga wa ai, pe le suia fo i le tola fono. O le asong fuana whailo ele matanga luenga le vai fafo ma whatawa inga, ni ta iala fo i whale tupe ni usila e taua tu iai, e le o le nganga le o le afia i o ia tangata penisiona, o lo ta ua ia ta iala, e mawhai whale tupe o Natalia ni tupe whaau i mai whaala potopotonga tau tupe a Lucia. Ina ia mawhai ona tutongi atu ia tupe o ai tala fuai i tangata penisiona, o lo ono nofo i New Zealand. Na whaafsota ia nisi, mai le to a whase lau lua se fulu leo lo o a awhia ai, le matanga luenga o anga whasotai, masafa iei fo ini whaasea nisi o i lātou, o na ole le mawhai ona maua pe tala lātou tupe o penisiona, le tau fia i tutono teo ngā tupe, i whale tupe a Lucia. Ua toe momoli le komisi mo mtauptau i pisinisi le Commerce Commission le Vodafone New Zealand i le whaamsinonga i toe talo sangaina le sii ilunga o le whaasalanga o le company. Ina ua whaaseseina tangata whaatau i lātou whaatau sina whaapisinisi o interneti tele vavave. Na whaatanuina le Vodafone. E te tongi se salatu pe lua te sima le 5 miliona tala i le masino aperila e le whaamsinonga whaitu malo. Ona o le solingo le dola fono whaatau inga tala whengai. Taluai la lātou whaasalalonga whaapisinisi o le Fiber X mai le luafis fuluono e o atu i le luafis fuluvalo. Sa whaamaunia mo liang o le Vodafone ina ua taita ina se sema faufau o tangata sa whaapea o le no whaatula company se au nanga ato atoa o le fiber optic broadband peitai e le ai masasi se fo iona whailoi tangata whaatau o le Fiber X sena o le paule o le au nanga o le oa wanoa i le vaenga o le atunu na taua le taita i fono o le komisi Anna Rawlings watu ina atu se talo sanga toi apili le whaamsinonga maawalunga o nei le oatangia mai le whaasalanga le onga o le solitula fono ale kamupani. Watu ina atu se tangi fau tu whaatasi le whaamsinonga maawalunga i au kilani e whaasanga i le A2 milk ma o le tangi lo na tolu le uawhai le company. O lo talo sanga ina i la tolu o awhia whaatasi le tangi. Ni tawi mo le au whaisia i le suso le A2 le whaapea lo whiangai ma maftianga ona o ni tupe o le maua po tupe ngau. I le taimina pa uai tau o sia le company le vau au kusalua whelua sifulu ma me i le tau sanga taluai. O lo whiangai fo i le A2 milk mani tangi tu whaatasi se lua i tutono Australia na whaila ina atu le masina o ketopa ma Novema i le tau sanga taluai. O le tangi fōlea na whaieni usila le asona nafi o lo taita ia e Phillips Carlton ma le Thorn Law ai whaatupe ina i le Courthouse Capital. Ua talo sanga ina mauna ina le whainga malo ni usila ina ia whaatino ni whai unga e umio nao ngai fwoi whaafitauli o le ola mativa o lo oa awhiei maaftanga o tangata Pasifika i le atunu. O ieni wala au le malo ina ia mana tuane le si iti o le taunu soifuanga pe ato lau la lātou tala whaatatau au tu o le tupe i le so. Ma ia whaieni whai unga e tali ei whaafitau li o le soifua malolo ina mō tangata Pasifika le sa tili whaatatele ina le whaale tonu i le taimi o le whaama i pipisi e to o tele whana wā onga Pasifika i le itoe fo ia onga. Tano mai le taimi na amata le whaamai o na sao e whai ngā luenga i sosoani e tutongi pili au lātou a inga. E silia ma le 25% o tamaiti Pasifika i tutono New Zealand. E ola ini o langa mātitiva e tu sai masa i li linga na whaalauloina le tausanga taluai. Mai le whaala putupatonga o le Child Poverty Monitor na whaalia Dr. Seriane Naipi o le University o Kilani. E te tauna whaatuatua na ile malo i fofo mani whai unga e mō na o sina taimi pu'u i le tausanga i lua whelua sifulu. A whai o le pālangi e iei le whailunga tikiri e tolu sifulu ono tala lua i vasene le tutongi le tō la. Ai a whai o le tangata Pasifika e tolu tasi tala lua sifulu whasene. E tau mai ai e se fulu afe 5 se lau tala e la ititi whai le tutongi o le tamaititi Pasifika i ele tikiri i tausanga te tasi. Nai lo isi, a e tutu sao lātou whaailonga, pe ona tāua Dr. Seriane, mai mo mio na si itia tutongi, e mo mio na whaisa fufuanga le si itia o le tāu le soifuanga, e mo mio na whaafela tai, pe whaatutu sa tutongi. O le whaamoemoenga le maaftanga o pisinisi Pasifika i tutono New Zealand, ia a whea i se whinangalo le malo ila na pāketi o le neitau sanga, nisi o lātou mana onga, a o whaafeanga iei ma le COVID-19.
O le paketi po le talafa atitau au tu o le tupe le tausanga taluai, na tu ina atua i le malo se vai ngā tupe se lau ma le 8 miliona tala mo Pasifika. E langolango i le ola lau le leo na tangata a o toe tau whaatulanga maati na e mai a fiangana iai le whaamai. Na ta wal teifono le Waikato Pacifica Business Network o Rachel Afea ki tau moe pe au, o lona whaanaunga ia yeise talia le malo e ala ilana paketi. Ia afianga le mafau o au fai pisinisi Pasifika ona o le whaamai. O lo whiangai pia pisinisi Pasifika a e maise ia aila aiti, mawhainga tai le taimine pe ona sauno le teifono. Na ta wai si tangata Pasifika fai pisinisi e mo mia le malo na whaamanino le leitu langa ngawaa ma le vai ngā o tupe mai le paketi o le nei tausanga. Na ta wai sa tasio fai pisinisi Julius Mata Upo e le imanino le leile wa aingo ia tulanga i taimi o tuanai. Ma ta alosia ia mawhai e la taulo puleina ia vaenga o na whaamanino le leini whai unga pe whaapewheo na whaaluina ia paketi mo pisinisi Pasifika. O le itu lai lua le awa ulio le soe tō lau waile tala whaatitau au tu o le tupe lua whelua lua. I ta alonga, wa amataina le whaalapo tupotonga o le lakapia le lanlangi, se vai ngā tupe whesosoni a mataiona tue whaatulanga, maati na e ngā luenga titele mo le lakapia tonga. Ia sa afia ona o le maunga mō ma le tsunami, o le a whaatupe na ipolo ke titele au tu e pei o le whaungo o fisa o le iuni lakapia tonga. Ma le whale tole ni e si itia isa tūlanga mawalunga le taa aloa i lātou i lea ta alonga, whaapea fo i male toi whaale leia o malai lakapia tonga, e se lau wivas fululi mawhe tāla le vai ngā tupe. Lea ua wholofola e amatai le ngā luenga, o le a whaatuina le lakapia le lanlangi, se ta iala e mata i tū mapule ina le lei ei foa i mai uni, o i tū ngā lo ma whaalapa tupotonga o le lakapi, whaapea matangata ta i to otasi. E una ina i le lanlangi na ia langolango, ina ia toi whaafo i le lakapi i tonga. O le masino i ulai e toi fo i ele awale i kale tahi i ta alonga whaavao malo le ta amrusanga le lakapi a lalangi. I le ipua malo le Pasifika lua whelua lua, au le i wava a isa ili so na vanua i le ipo lalangi lua whelua tolu, i ta amrusanga Asia ma Pasifika. O le taimo mole o le amatai Dane Coles, i le Hurricanes, i le nei ta amrusanga le lakapi super, i le ta alonga lea i whai le astona i male Ripples i Wellingtone. Ai ole a wha leo iai a safo au mua. E lua ta alonga le lakapi super lua whelulua na ta aloai Coles, ma sa wha leo. Talo mai le taimi na wha ato a atoe ta aloai o na a fianga ini manuanga. Tu maupea Jody Barrett i le numera se fululua. O le a kapiteni nei TJ Perenada le Hurricanes mo le ta alonga. O nei le avanoa Adi Savea mo le whainga filifilinga. O le ta alonga lona limas fululea le ali o Duplessis Kirifi mo le Hurricanes. Tala fau ia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Au te toi whātalo whātul tātua tanu unefo i asa fau, ai o le tautua māsani a se ufonga le lau moea le an tala fau mai Samoa, o se mai al whaafonga. O le reporti le ta mai o whaamaumau le soifo maloloin o le whaama i Samoa, mai le aso valu o mea le aso sa le o na tuatu. Se i o mai le aso sa le whaai unga le vaiaso le aso se fulma le 5 o mea. O a whaamawina i le afe ma le ono tangata Samoa fau, wa a fia le siamo al whaama i al COVID-19 for wiva. O le to telo i lanto lo maue whaama mongo wa a fia, o i lanto i olo alala i upolo, le awa se fulu afe tolu se lau se fulu male valu, so o iei masala whai e afe ono se lau tolu se fulu male iwa. To a se fulu male ono ma le moto manono tai, ai ua wha popo le isi to aluaya i lanto wa a fia, mai tangata o lo malanga mai atuna o i whafo, ma wasi tia i le fitu se fulu ma le valu. E 5 ngasa o lo whamawina o lo tau fil fale mai tele mto tua, e le potu tinga ina. O le report le vaiaso lea o lo whamawina i le tina 5 se fulu ma le iwa tau sang o le matua soi fua. Wa maliu o noa fiang o le whaama e o COVID-19 se fulu iwa, mai e le i whaia so na tui pui pui pe o na whamawina le reporti. Mo o tua i lanto o maali liu i Samoa le whaama e o COVID-19.
i le lua se fulu ma le wha. E whamaumunga lava le soifua maloloina, o le aso lua se fulu ma le tasi o Aperila o loo mawalunga i whamaumunga le soifua maloloina, tangata na a fie le wha mai, lea na se lia ma le ono se lau. Peitai o mai le aso se fulu ma le lima o le masina le neo me, wa palasi lalo i fo ma le lua se lau i lantou ua a fia. E lea kalafi wa whaelo ai le sau i lalo foi numero tangata a fia i aso taitasi il wha mai. O leitu pao ta maitai o lo mawalunga i lava i lantou o lo a fia maua i wha maumaunga le 5.5% mai le whaita wa o whae o tangata Samoa ai 5.12% mo leitu pao le e. E ese lava sini tausanga te itasi e whamana tuai le tāua tele o le ngā luenga whaatausi soifua le larolangi e pe foi o na whamana tuina e le larolangi i le vaiaso le nei le ua whaau tuina le tausi e ino le soifua malolo ino le larolangi. Na whae lo le presidente o le asosio tausi soifua i Samoa so li alofi papalii. E wina ese i au tui tausanga uma ai tasi lavalo na whaau ingaina o le tui natu lo le soifuanga a toa o le tausi soifua o lona mafau ma lona malosi ma le wha maoni ai wha langolango tasi lava i le tua e manui aila na au nanga i le atunu. O Samoa lava ia e silia ma le ono se lau ana tausi soifua i li i matama i tai. Pe i tai e silia ma le toa lua se lau i lantou na a fia le wha mai ma wha nofo e sea mo le lima anga e le fitu aso au fina wai e wha atino tiu te mga ruenga au whenga i eile atuna o ma le wha mai. Sau noa so lia lofi o le teimi nei e leo tai o na lava li matamai tai tausi soifua e lantou te ngafa tau li maina le una i o le ngā ruenga le teimi le nei. O le ala fo ile a toe malorosi mai tausi soifua na a fia ma toe fo i e toe wha a wau le ngā ruenga. O lo i ele whanau naungol te mai tai peresteno le sosi e na ia si tia le au whae o tausi soifua nga i antu le lumanai e tau tua ma au nei le atunu. E te tau ona tāle tu lai whae le a fiafio le aso lua le vai aso fau, le aso lua se fun ma le whao me. Wa tau li mai ne le fong fitalai le tali tusia, mai se tasio sui fai pulo le pāne mene, wa whaasanga iei se isi foi fai tionga, a se isi foi sui fai pulo le maota. E le whaelo ina le fionga le fong fitalai le swafa o le ana le fai tionga, ma le swafa o le olo whaasanga iei peitai. Wa ia tau li mai na le fai tionga, ma wa mai e foi na tu inatu le kopi o le fai tionga e le sui fai pulo le maota o lo whaasanga iei. O le fai tionga o le leu sta ia le sui fai pulo le maota, o ai e ingol tu la fono tu mau le maota, tasi fitu valu pui tasi. O le ailo ina le fionga le fonfatalai le fai tionga mai le sui fai pule, pe uaha a fie tu langa aloa ia whapale mene, pe ono tu inatu se komiti lantou te ilo ina, a mionga tāwaloa, e tu sai matu la fono tu mau le maota. O le aso fono le pale mene le aso totu se formalitasio le masina le neio me, o le atu ina mai ei se tali a le fionga le fonfatalai le maota, e wha te tau ile nei mata upo. O le aso le nafi na toi amata fo i tuai whana wa onga i tūlanga masani o awa onga, mai na wa ai e male awa nanga wha le soi fo maloloina, e nisi o whai te to au nisi o kolisi mawalulunga o a onga, wa wha tino ai siaki mo le wha mai mo whana wa onga, wha pena fo i li i matama i tai whai a onga. A mai ta wina i nisi o a onga le aso na nafi, o lo wha solo lava o na e atu vasenga mawalulunga, ma ua whaatu langa fo iaso te itasi o le vai iaso. Ai o nisi a onga, ua toi wha au popo isi potua onga e tala i aiva senga te itasi. E na ia tau sia si tasi o vaenga o le polo inga, o le nofo ma le te tu vā, mo le ta ilua mita. O lo whaatawa pea i lo toa te itasi le whai o tali fofonga, ma whaali le pepatui, a o le iulu fale le lo toa. O mai tawina fo inisi o kompania na nafi o lo lanto whaile ngā luenga, o le toe whaala i titi leo le pepatui mai le tūlanga sa iei mua mua, e whaafai ngō fia e mō le ae o whāna wā onga o na whia ave ai. Pei tae na amata mai le tae au o 5 tā lanto se fulsene, ai o ane lea wauli o toe si i le isi tā la wha au popo. E wha solo tu lava le vai aso fau,
Ona e whanawa o ngā mai a o ngā tūlanga lua, se ia o lava ia o ngā a mata. O tātou talafou ia mo le nei aso, man wielu tātou tino. Whāsoi fōia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Ia, malo whawhitai mai a tātou telefou, ia, wane ngalo le tā o le tasi le a mata mai whasa longa mai Samoa, le sunga tase Salem Sam, se pa ia le tolu i le fiafi. O le teminei le ua sifuru vanu minute ua te ene le sifuru male lua, o le tautua le le si ufonga le laumua Wellingtone, na i whawhifianga o VPC, ia wafoi le au ngā lua ma le totele le tunu ulo mafuta mai le taimisi ufonga.